Шуна юкъахь цхьа къамел дан гӀерташ, дӀаладоьгӀча, уггар цхьа кӀур кегийна цхьа, ша мила ву а ца хууш, я нахана хӀара ву а ца хууш, мила ву а ца хууш цхьа кӀур кегийнарг бен дукхахьолахь хуьлуш вац цхьа ала гӀерташ. Цундела вара со, хӀара тевзанча шуна юкъа муха Ӏехавелла, хьанна Ӏехавелла кхерча те? Цунах, цундела хаьттина дара аса хьуьнга, дац? Муха далахь, ну, шу биографи хьаэцча, шу муьлхха а дац, хӀинца хьо хӀун лелийна ву, хьо мича юкъахь ву, хууш ду-кх вайна, хьайха а дийцина, вуьшта политический агӀо, хӀинца хьо Собарне, тевзанна маьрша волуш юй ахь, тевзан маьрша вуй хьуна гергахь? Ну, тевзано сан динан боьха хӀумаш явна, цхьаччал хӀума санна ца дийцина, эцу хьокъехь. Суна боьха хӀумаш ца ди, я со оскорблять, я сан дина явна оскорблять ца дина цо. Ну, эцу и хӀума яц, и цхьа хӀума. Цкъа шуна цхьа чома набийр йолуш вац. Ма-дарра дийцича, дац? Мила ву те, иштта, Султан, Султан, то есть мел лур ду аш? 2,5 единицы, единица. ХӀун дийр ду бара? Хьажа, Султан, например, цхьа боьха хӀума ю-кх иштта. Цхьа боьха хӀума нохчийн йоӀ хьийза а йина, иштта изнасиловать йина, йийна цхьа боьха хӀума ю. Важа боьха хӀума иштта дин тӀе боьха хӀумаш дийцина, важа боьха хӀума ю. Цу шиннах кервеача, мысленно муьлха верг товийр вара? Ну, мысленно. Ца кхета. Мысленно боху ду. Ну, иштта иман чу муьлха верг валор вара цу шиннах? Цу шиннах и? Дийр ду бохуш дерг дац иштта, наб ца кхета суна туда-сюда. Соьх хаьттича, немедленно шинне, Да, да. Наказание яц ийр. Немедленно. Кхета суна, цу шиннах хӀинца муьлха верг наказать во ахь, хӀинца цхьа бен вай йиш яц хӀара или хӀара аьлча. Ас со реза вац, аса кхечуьнга и выбор ас ца йо шуна, хӀунда аьлча, соь, цаьршиннах цхьаъ Ӏад витар санна суна позорный хӀума хир а дац, дара. Ас и ца оьшу шуна, со вижалур вац шуна, дара. Шайн луъург де, дара. Кхечуьнга байташ хьажа. Ас ца бо шуна, дара. Короче, шиъ Ӏадуьйтур вара-кх, вари? Харжам ас ца бо кхечуьнга байта, да, хӀунда. Цаьршиннах цхьаъ кхин хӀума дацахь, цхьаъ цаьршиннах Ӏадда а витина, юха кхидӀа ваха ца везара сан. Ас алар бахьана долуш, сан багара далар бахьана долуш, и цхьаъ Ӏадда витина, и цхьаьна таӀзар дина аьлла. Цул тӀаьхьа ваха ца веза сан. Не, не, со шу дацахь. Султан. Хезирий ас аьлларг? Шаманов муха кӀант хета хьуна, Султан? Шаманов и хӀун динарг вара? Собар де, хӀинца дизенаш яллаг. Депутат, хӀин депутат верг вуй? Да, да. Суна мила, суна хӀун кӀант хетар, ничего себе. Суна мила, суна цхьа а вац. И подчинённый шун хир вуй, суна-м цхьа а вац. Вай цхьа олуш хӀума ду-кх, шен мостагӀа ца войш верг вац, цунах лаьцна. Хьуна нохчашна хӀумаш далахь, хӀумаш довзахьара дац, ахь хӀун эр дара хьуна? Муха дара, берзо хӀара а до, кхин а до, кхин а до, но, олуш цхьа хӀума ду. КхидӀа дийца а ца оьшу, хьуна девзачух тера дац. Хороший ты мальчик с одной стороны, но хӀунда аьлла с другой стороны боху, ду-кх, дуй? Дац, дац, ца девза хьуна. БерзагӀ лаьцна, хӀун ду, дийцарш хӀумаш хьайн, ша деш перечислить де, царна юкъахь карор ду хьуна. Аса-м хӀун боху, шу просто шу доттагӀа салаф вин дайн. Просто нах забалтовать беш Ӏа дагахь ду, я нах ларт бало дагахь ду шу, я цхьа некъа тӀе баха дагахь ду шу. Хьуна ала шу хӀун ю бац? И дара ас тевзина хӀоьттуш дерг. Нах иман чу база. Цхьа некъ, цхьа стратеги, цхьа хӀума хила ца деза шу? Егги йолуш ю-кх. Ша ма-дарра дерриге дӀадийца, ша ма-дарра дерриге лелае баха. Ма-дарра, и яз ма-дарра, ни лево, ни право, всё как есть. Яъни результат муха хир йолуш цигахь, итоговый результат, аша толам баккхахь, результат муха хир ю цигахь? Ох, толам баккха боху ду. Тхо дац хьан туьлам. О, даккхийш дац тхо, вай къам ду, тхан къам ду. Тхан къомо аьлла, решить дина кара ду тхан. Тхо-м дац хьан дарж. Дарж деш ма дац. 100 таг, 100, ах бӀе таг къам суна-м ца, хӀун къам ду? Хуьлийла ма дац. А почёт дина, хьуна хаьа. Дела, максимум 150. Хотя, конечно, къам 90 гур ду хьуна, сан тӀе кхаччалц. И ду суна просто кечам, сайн меттиг хаа лаар суна, и чӀогӀа хьалха а даьлла, хӀунда лаьа, сан меттиг мичахь? Хьалхе олар дац. Къоман къайлана ю. Маршал ду шуьга массаьрга, бехк ма билла, хаттар дац, Делла долу чӀогӀа дика хаттар хета суна иза. То есть, окху чохь беш болу болх, хьабахьаш болу некъ хӀун Ӏалашо ю, тӀаьхье кхуьун хӀун ю, результат хӀун ю аьлла хеттар ахь. ТӀаккха сайна гуш дерг дуьйцур дара ас, дац оцу хьокъехь. Окху чохь суна хьагарехь, иштта ду бохуш лелаш волу де, со кху чохь оха беш бу болх информативный, дуьххьара да информативный болх бу, аналитик бу, то есть кхеча лелош долу хьал, ца лелош дерг вай къоман хӀун пайда бахьаш бу, хӀун зе дахьаш ду. И первый, самый главный смысл, и ду цуьнан информатика и аналитика. Так, следующий, придерживание Конституции 92-го года, которую избрал чеченский народ. Строго, цу тӀехь латтаре. Какое будущее, к какому будущему вы стремитесь, элара? Будущее, ца будущее, Дала шен дика хуур ду, муха хир ю, но придерживаться этой Конституции, установление демократического строя соответственно с этой Конституцией, возвращение к статусу кво до вторжения агрессии российской оккупации, потом уже и возвращение Махина уже оттуда уже идти дальше. Иштта, короче говоря, Ӏалашо ю. ХӀинца ахь элар са меттиг муха бу цигахь, кхидӀа муха бу цигахь, иза важа хеттарахь. В соответствии с Конституцией Чеченской Республики Ичкерия религия отделена от государства. Каждый имеет исповедовать любую религию, какую он хочет, или не исповедовать никакой. Придерживаться всех своих религиозных правил, ритуалов, не противодействующие закону. Иштта, короче, хьайн дин долуш волу, хьайн дин лелор ду ахь, хьайн маьждиге лелор вац, цхьа а проблема хир яц хьуна. Вот. А дальше там уже наксан там хӀорачун тӀехь хьаьжжина там, допустим, цхьа компромат елахь, преступление елахь, иза ши суде дӀа а делла, хьажа-хьаьжа, тилла-тиллан преступление ю, я со велахь, кхин велахь, хьо велахь, башхо вац, ша вик цхьа ву, перед законом все одинаковы. То есть, хӀу оцунах, установление, то есть того статуса, который был до оккупации российскими войсками нашей территории. Иштта со гоккха суна и сурт. ТӀаккха и бусулбанаш цхьа тысячи бен ца висахь, 2 миллион нохчий ша верг бусулба дине араваьлла хилахь. И тысячи нохчий бахьанехь, и маьждиг, бохуш долу хӀума дуьтур дуй? ХӀинца хьажал, кхетаро со, хӀинца хьажал, Ӏедал дӀахӀуттий, демократический строй дӀахӀуттий, чужой мостагӀа ара волий, международный наблюдательш балийна, хӀо комиссиш ховшина, ОБСЕ хуьлийла, там, хӀоцунах, ООНовский комиссия хуьлийла, кхин хуьлийла, кхин кегнаш кхуллур йолуш хила тарло. Хьа балийна, референдум шайш ю вай, выбораш шайш ю вай, цхьа лидерш хьалха а бой, цара дӀакхайкхош йолу декларацеш, кхидерг, кхидерг, там уже будет решать сам народ. Самое главное и основное — вернуться к тому статусу, в котором мы были до вторжения российских войск. КхидӀа, цига, кхидӀа хӀун хир ду, са ала йиш яц, кху чохь цхьанна а хуур ду аьлла ца хета суна. Цигахь уже ша къомо решать дийр ду. Во главе цхьа везар вуй цигахь, во главе цхьа хьалхаваьлла президент, иштта. Избираться будет, бохуш, дӀадийцича ю. Народ будет. Цхьа комиссия хир ю, допустим, первоначально цхьа временная комиссия кхуллур ю. Оцу комиссия, ну, структураш организовывать йийр ю до выборов, до и, там, назначений и так далее. Временный периодный период, ну, комиссия хир ю, правительство хир ю, тӀаккха уже хӀоцунаха агитацеш хир ю, кандидаташ хир бу, выбораш хир ю. Хьалха исламский порядок аьлла ара вала, хьалха демократический строй аьлла, кандидатура ара, короче говоря, любой кандидатура ара татта йиш йолуш ю, но выборы, самое главное, честные выборы под наблюдением международных организаций. То есть признание, как, то ли, суна цхьа, то ли в НАТО, юкъ цхьана, а признать дина цхьа отдельный вариант хила езаш ю цигахь, ю, как отдельный государство. Признание, соответственно, законами этого международного права, цигахь юристаш тилла-тиллан, актуальная ситуация в мире муха ю хьаьжна, Россина сан цигахь цхьа измененеш ца хилахь, Ӏедал ца хийцалахь, цара хӀума дуьтур дац, нагахь санна измененеш хила, уьш цхьа хьекъале баьхкина, ша демократия дӀахӀоттош, Россия хилахь, вай и демократия дӀахӀотто бакъо хир ю. ТӀаккха уже цигахь признание, ца признание хӀун хир ду, цигахь бен, тӀаккха бен хӀун а дац. И признание муха хир ю, если вай хоржучу политический курс ю, государственный курс, соответствующий хуьлу нагахь санна, которые заинтересованы с нами иметь взаимоотношения другие государства, такие страны, как, ну, Европейского Союза, там, дальше западных стран, Северной Америки, Китая, вай хӀоттош йолу политический курсиг хьаьжна хир ю вай признание. Нагахь санна вай шариат алахь, вай цхьана хуьлу, в пещерном веке йохуш йолу Афганистану бан признать ца ян мега, или же там Парагваю, или там Судану бан признать ца ян мега. Вай хаьржина политический стройиг хьаьжна хир ю вай признание международное. И вай сотрудничество сосед уггар хьалха выгодно дац соседний странаш. А самый йоккха соседний страна хӀун хуьлу вай тӀаккха? Вай и динчул тӀаьхьа. Самый, вай самый выгодный хӀума муьлха организацию. Допустим, исторически вай царна политические отношения иметь дан лууш хилла Англию. Англина хӀунда лууш хилла? Вай нефтеперерабатывающий завод, вай полезные ископаемые, уьш переобрабатывать интерес Англии хилла, инвестировать. Вай интерес церан технологиш хилла. Суна гарехь, персонально, сан первый интерес, сан первый желание, вайна выгодно хир йолу взаимоотношения Англию. ХӀунда аьлча ша йолу пачхьалкхе, развиться хир йолу пачхьалкхашна Англис поддержка еш подняться дина ю, Англис я Америкас. Нагахь санна Европейский Союз вай царна, вайна выгодно йолуш, царна выгодно йолуш условиш предложить ца яхь, вай дальше гӀур ду, вай Англис царна взаимоотношениш наладить ян хьовсур ду, я Америка царна взаимоотношениш наладить ян хьовсур ду. Но первый вайна уггар юххехь берш, это Европейский Союз. Вай соседаш бах. В первую очередь соседашца выгодно дац и союз хилар. Ша вот, ас дӀа олу. Вай соседаш шаьш бу к союзам стремиться деш. Такие соседи, как Грузия, стремится к Европейский Союз, такие страны, как Турция, в составе НАТО и других европейских организаций, прямой Европейский Союз юкъахь Турция яцахь, кхидӀа йолу организацеш юкъахь Турция ю, военный ю, политический ю, кхидӀа ю. Чем налаживать отношения с какими-то посредниками, нам нужно, необходимо налаживать отношения с центром ихними, главной стране, центр стране, отдельно стране я ищу и отношения налаживать, союз стране я ищу отношения налаживать. Турция ша ю цхьана союз юкъа йоьдуш. Отдельно Турция дечул вай полный Европейский Союз цани яра гӀуля ду вайн. Но вай цхьана социальная система наладить гӀерташ далахь, именно вай нохчий къомана, вай характеристика, менталитетана мегаш йолу структура, хӀинца разный ю, хьажал, демократия чӀогӀа-чӀогӀа разный ю, разновидный ю. Демократия Финляндия цхьаъ ю, Швеция цхьаъ ю, Норвегия кхин ю, Германия кхин ю. Германия федеративное государство ю. ХӀунда ю? Потому что цигахь разный латташах, мини-странашах, мини-республикашах цхьа страна Германия хилла. А Финляндия и, ну, цхьа къам долуш демократия ю цернаг. И вот церга массаьрга хьожа, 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 вайн мегаш ку ю. Но вай хьалха хиллачара хьекъал доцуш наха, и массо а хӀума тилла а тиллина, вайн чӀогӀа массо а агӀор мегар йолуш бух уже биллина бу, и вай конституция ю. Оцу конституцига хьаьжжина, вай политический строй, политический курс налаживать, настраивать йиш йолуш ду вай уже ваьш къоме хьаьжжина. Дуй, нагахь, допустим, цхьана Швеция я Франция слишком либеральный яла демократия, вайна регулировать йиш ю, хӀа, иштта чӀогӀа либеральный некъ вайна мегаш бац, хӀунда аьлча вай доккха къам дац, вай хӀо тӀемаш кӀалхара хьалдойла дуккха а яц, тхо цхьа более порядок хир йолуш, цхьа более цхьа кхин структура езар ю, ала йиш йолуш ду вай. Сун, со уггар реза ву, ас массо а системаш тиллина, вай цхьа чӀогӀа цхьа муха ду, иза цхьа единоличникаш ду вай къам, вайна федеративное устройство мегар яц, вайна уггар сун, со реза волу система, финляндский система, шведский система ю. Цигахь ша век перед, хӀу оцунах равный ву, хьо хьайн профессига хьаьжжина бен хьан статус лекха хуьлуш яц. То есть ахь деш дерриге, хьан опыт работы хьаьжжина бен хьалаволуш вац хьо. Хьан цхьа род яра аьлли, я цхьа кхин регалиш яра аьлли, хьалавала йиш йолуш вац, я цхьана динах вара, я цхьана жамаӀатах вара аьлла, хьалавала йиш йолуш вац хьо. То есть строго хьан, хӀу оцунах, хьан образовательный фундаменты, хьан опытный фундаменты, ахь болх бина, иштта ю, иштта. Иштта ю Швеция, Финляндия. Цундела церан самый развитый ю церан социальная структура ю, и иштта, короче, разный ю демократия. И цу тӀедаккха бар ментал, эсхьол тӀекхачам, цу масийтта этап а ю. И безболезненно хир ю аьлла хета хьуна. Не то, что, мягко говоря, безболезненно я думаю. Цхьа а чов йоцуш, если даже успех хилчи, баъас, бохучунна. Безболезненно, как по маслу, дӀа маца гӀур ю, нагахь санна вмешательство со стороны ца хилахь, провокацеш ца хилахь, хӀинца вай безболезненно хӀунда ца хилла иза, Россия чӀогӀа интерес хилла дера, вай стабилизация ца еш, тӀехь миллиарды, миллиарды хи санна ахчанаш Ӏенош, и цӀахь вай стабилизация ца хилийта, пачхьалкхе ца хилийта, кхин дан хӀума ца хилла, и оццул цара или и зулам лелош а, ямартло вай пачхьалкхехь лелош а, хӀетте кхечаьрга хьаьжча гуттар хьалдойла а долуш, экономически гӀолехь а долуш хьадаьхкина вай кхаа-деа шарахь или вай независимость йолчу хенахь. Иза цу и боху ду, вайн вмешательство, внешний враг или там вмешание ца хилча, вай цхьа а проблема хир яц, тем более со стороны международного сообщества вайн поддержка хилахь. То есть хьо хьайн тӀедогӀуш ахча долуш хьо хилахь, хьайн болх меттиг хьа а хилахь, хьо кхечаьрга хьуьжур вац, хьо хьайн болх меттиг дика хьожур ву, тоьлла хьожур ву, ай, тоьлла мел йо, дика мел йо, хьан гӀуллакхаш хьалдойр ду. Иштта бен кхуьуш яц иза социальная система. И тӀаккха хьадогӀуш долу и общий государственный ахча, и бюджет шайга нис настраивать, цу тӀехь вай специалисташ бац, иза внешний накъостал дезар ду вайн. Цунах цхьа древний дош ду, и протекторат, хӀинца модехь дац, и сейчас протектораты в таком виде, в котором они раньше подразумевались, таких протекторатов не существует, но существуют взаимоотношения, такие как, допустим, между Южной Кореей и Соединёнными Штатами. Там протектората нету, но Соединённые Штаты полностью поддерживают ихний политический курс, экономический курс и военный курс, то есть военно-политический курс. Соединённые Штаты, Южная Корея, тхов латтош бу. Южная Корея от этого только выгоду имеет, но, соответственно, Соединённые Штаты тоже. Оцу кепехь вай нагахь санна хьекъалехь хилахь, вай там, муха ду, иза на грабли тӀехуьттуш вайн хьекъал тоахь, цхьа проблема йолуш суна ца го иза. Вай главное хӀун ду, вайн специалисташ бен, специалисташ хьабахкийтина, не просто даржашка охьаховшийна цаьрга белхаш дайта, уггар хьал образовательный учрежденеш еш, оцу специалисташ вай кегий нах Ӏамабан безаш бу, не церан пачхьалкхаш дӀа а оьхуш, а уьш преподавательш цернаш вай нанимать беш, вай цӀахь уьш Ӏамабойтур болуш. ХӀунда тӀаккха церан и патриотизм хир ю, цӀахь тӀаккха церан интерес хир ю, конкурентный иза хир ю, конкурентоспособность хир ю. После всего этого шабаша эр ду-кх вай, иза Ӏамабо хӀума организовать дан, цхьа слаженный хӀума хир ду аьлла хета хьуна, хетий? Стопроцентно уверенно ву-кх со. Шабаш хӀинца йолаелла яц. ХӀора йола а елла хӀокхунах цхьа бакъал цхьа хилахь баа аса, суна соьга хаьттича гена гӀур долуш яц. Масане численность хьалаелла там тысячи, десятки тысяч боху. ДӀайода тӀаккха цхьа шабаш хила тарло. Через шабаш бен всё равно некъ бац цигахь. А после этого оьшург дуй те эцу къоман ахь дуьйцуш долу хӀума? После всего этого в состоянии хир дуй те эцу хӀуманна ойла йочехь и къам? Эцу хӀуманна ойла йина яхь вай. ХӀинца ахь юьйцуш шабаш боху ду ца хаьа суна, хӀун оьшур ду, хӀун оьшур дац боху ду ца хаьа суна. Хьуна ма-гарра, хӀара Европа еш шайн са хьалдала доцуш, уггар хьалха оцу Нохчийчуьра Ӏедалехь берш бу-кх цигара бовдар болуш, шайн бовда йиш йоцуш. И къам а шайн защита лохуш, кху Европехь бен царна защита ца го. Цундела шайн маьршо хилча, шайн таро, аьтто хилча, окху Европехь йолу система шайн махкахь хуьлуьйтур яра нохчийн къомано. И оцу махкахь хилийта къахьоьгур долуш, дакъалоцур долуш дуккха-дуккха адамаш ду аьлла хета суна оцу нохчийн махкахь. Царна новкъарло ца йичахьана, зуламаш ца лелийчахьана, Лабазанов вар, Бараев вар бохуш, и торпеда юкъа ца кхийсичахьана. И нах санна и торпеда юкъа кхуьйсуш хилахь, тӀаккха вай ца долу цхьа военно-политический союз кхечу пачхьалкхашца ца йича, хьан яьллина гӀарчӀ аьлла дуй, американский кхо-йиъ база вай пачхьалкхан гонахьа гӀарчӀ аьлла охьахаийчахьана, цхьа пхьагал яхьар яц, нах и дуй, нахана зуламаш лелой. Оцу и военный базаш гонахьа охьаховшийна, цара временное правительство йийр ю, цара выбораш йойтур ю, цара система, государственная структураш наладить йойтур ю, вай хьовсал, тхуна кӀордийна, короче, цхьа-шиъ база, шайн, короче, лахе аьллачу хенахь, уьш цара шайн базанаш дӀа а йохур ю, дӀаяха меттигаш бу. Вайга хаьттина хир ду, къоме хаьттина шадерг. Дера, ахь мел боху, сложиться дан дац, ахь ма боху, и пазлаш догӀу чӀогӀа хӀумаш хила деза цигахь. Нереально ма ду. Тахана Польша шу бах, польца новости шу селхана цхьа кӀира долуш, шаьш полностью обеспечение йийр ю, база налаживать йийр ю американский войскашна. Шайн Польшехь больше американский войскаш деза, шайн больше американский базанаш, военный организацеш еза шайн бах Польшано. И цхьа доцуш ма ца боху и цара. То есть царна шайн не просто там гӀазкхи тӀелатар бар аьлла, я там кхин кхаьмнаш тӀелатар дар аьлла, просто ради экономической стабильности. То есть инвесторш в первую очередь пачхьалкхана ахча инвестировать дан далли, хьан цигахь безопасность, стабильность муха ю хьовса. Хьан цига пачхьалкхан безопасность стабильный яц, цхьа инвестор вор вац, я цхьа, короче, цхьа организация йогӀур яц. Уггар хьалха вай махкахь хила езаш ерг безопасность, стабильность ю. А и наладить я, тӀаккха вмешательствош езар ю международный организацеш, эшахь военный, военно-политический и так далее. Короче, гӀийла пачхьалкх ца еза, хьадийца вайн крышана, это вайн максимально могущественный пачхьалкх крыша беза вайн. Беза? Обязательно, цу тӀехь ник дис элира. А даже если, допустим, тахана в военном плане уггар чӀогӀа Европехь лоруш ерг уже Украина пачхьалкх лоруш, уже признавать деш ю, что Украина в военном плане одна из мощнейших государств на территории Евросоюза аьлла. ХӀунда аьлча уже современные военные иза уже хьалаяьлла церан, и так далее, и так далее. Даже соьга хаьттича, Допустим, Украину, там, Украине цигахь дош хир ма дуй, оцу Россия политический курс хуьйцуш, цигахь демократия налаживать еш, возможно, Украину шен цхьа хьалхалера территори шайн дӀаерзор, естественно, ДНР, ЛНР, Крым дӀаерзор ю цара, может, кхин а цхьацца территориш шайн хила еза аьлла хеташ хила мега царна. ТӀаккха ю Украине царна отношенеш налаживать еш хилчи, ас соьга хаьттича, всё равно напрямую Украине царна отношенеш лело мегар дара, но в союз входить дийр дацара, ас хӀунда аьлча Украина ещё много-много лет будет сама восстанавливаться и будет сама нуждаться в какой-то поддержке и финансовой и так далее. Ас сайга хаьттича, Украинин хьанца лаьа союз, цаьрца вайна луур ду союз. Вай йоккха пачхьалкх яц, вайн йоккха хӀума ца оьшу, дукха хӀума ца оьшу. Эццахь жимма гӀортол вайн йичахьана, вай ваьш гӀуллакх дан хуур долуш ду. Цундела иштта ахьа ма-аллара, уггар чӀогӀа пачхьалкх царна напрямую союз хилча выгодно ду вайн. Сам, и пачхьалкх, цхьа чӀогӀа пачхьалкх ахь вайша хаьржина. Цунна хьоьгара оьшуш дерг дац? И хьуна хьо реза хир вуй те и дӀадала? Царна хьоьгара оьшуш дерг дуй? ХӀа, ас дӀа олу, Советский Союз дӀахӀоьттинчу хенахь, хӀа, Советский Союз дӀахӀоьттинчу хенахь заводаш наладить йина вай цӀера даьхна а долуш, вай Казахстане а долуш, шайла металлургический, нефтяной цхьа заводаш дӀахӀиттинчу хенахь уже нефтепереработка дӀа а йолийна, цунах разный хьаяло продукция йохка а болабеллачу хенахь, приблизительно, по моим меркам, баккхийчарна дика хуур ду, чохь болу царна ас шуна чул а дика хуур ду. Вай республикера оцу нефтепродукцех кхин йолу полезный ископаемых хьайоккхуш йолу процента меньше 10% вай республикехь юьйцуш яра, 90 с лишним процентов Москва дӀайоьдуш яра. И меньше 10% юьйцуш йолу оцу хӀумано вай республиках, оцу регионехь самый экономическом плане самая республика, развитая республика яра. Окей? Это зафиксировали. Допустим, цхьана пачхьалкхана вай цӀахь и разрабатывать йи лиъча полезные ископаемые заводаш дӀахӀиттина, шай-шай специалисташ бахкийтина. Цара вай царна и даже на 50 на 50 и разработкаш нагахь цаьрца барт хилла, а может даже и не на 50-50, может даже на 70-30, царна 30 дӀаелча тоьар ду, хӀунда аьлча хазнех санна гӀуллакх далур ду цу, ша дуьхьа цу латтах хьайолучу хӀуманах дац. Даже на 50 на 50 деш хилча, тӀаккха представить дан йиш ю, при Советском Союзе развитых, уггар развитый йолчу хенахь вай республика, плюс добавь туда ещё процентов 40-50. ТӀаккха дац и дош. Аюш, 70-30 в их пользу бахьа я наоборот бахьа? Наоборот бахьа, в нашу пользу бахьа, и да ещё уж ду-кх вай церан. 50 на 50 реза хир ма вац, а? Даже 50 на 50. ХӀунда ца ву, хьабо реза хир вац. Хьабо. Реально, хӀун дуьйцу, а? 50, 70-30 в их пользу даже реза хир вац. Вай тӀаккха хӀун дийр ду, а? Вай вот, аккуратно, северный, ну, южный корейцы, кхидӀа йолу пачхьалкхций, цаьрга хьовса-хьовса, шу цаьрца на каких условиях ду, хӀоттар ду-кх вай, соьга хаьттича бу уьш 50 на 50. Даже 60 на 40 и 70 на 30. Не понимает, Северный Корея шен арми йолуш, иза йолуш, Южный Корея уьш. Царна в нашем случае сравнить хӀума дац. Хьажал, ас дӀа олу тӀаккха, хьажал, хӀара Дубай, Мумбай, шайл и развитые арабские страны, шу просто гӀум яра хьуна цигахь, гӀум. ГӀумми, кхо-йиъ дечки бедуины, кхо-йиъ дечки тӀетесна шаршуи, кхо-диъ МКЛ. Всё, это был весь Дубай, весь арабский мир был. Это гӀум, две палочки и шатёр, и два верблюда, костёр. Но царна цхьа заключение шин, цаьрга цхьа кредиташ, цхьа нефтевой, цхьа барт бан ма бина цара, царна мегаш болу. Кхетий хьо, цара бинчул иттуза выгодный барт бан йиш йолуш ду вай, вай бедуинаш ма дац, вай цхьа, хӀо цунах, образовательный фундамент я ма ю. Технологи сер ю, оборудование сер ю, чу яхьаш йолу. ДӀабоху, не понимают. Ю де шайга церан ю, специалист церан хир бу, вайца вайгара цара хьаоьцург и материал бен яц, чистый материал, самородок, и латта бухара хьайоккхуш, ай переработать, обработать я специалист, оборудование дуккха ма деза цигахь. Цара вайца 50 на 50 цара вайца дича, сон примерно нормально хир дара аьлла хета иза а даже. Вай кога хетталц дуй? Да, навечно деш ма дац. Допустим, вот в течение, вот инвестор, да, британский инвестор, я не знаю, еще какой-нибудь там, французский и так далее, китайский пускай даже будет. Все, инвестор входит, договариваемся на сколько лет определенно. Вот давай на 20 лет договариваемся, 50 на 50, так, хан ма ю цига определенно. Через 20 лет хьай уже хьо метта веана, хьай специалист волуш хилча, так, хӀара договор жимма, короче говоря, хийцалур ду тхуна аьлла йиш ма ву, хьо ма ву да хьайн махкахь. Маршалла ду шуьга массаьрга. Цхьа ши дош дара ас, и Саудехь долу нефть дац, и англичанаш царга национализировать дайтинарг, шайна хьа ца эцна цара полностью гӀазкхаша вайгара санна. Цара национализировать дина, цундела болхуш бу-кх уьш, и дан дезаш ца хилий вай бохуш. Алжирера цхьаъ яра-кх хабар дуьйцуш дуй. ГӀазкхаша санна бац уьш дуй, цара адаман хӀума дӀакхочуьйту дуй. Вай цхьа гӀазкхаша кхиадер и понятие ю вай. Ну, кхано хьаьжча хуур ду-кх цара барт муха бина, 40 на 50 иштта дуй. Ну, цара бахам боху, и тахана болх беш ду иштта. Саудиш, наоборот, американчаша шайн базанаш хӀиттехьара аьлла, шайн базанаш хӀиттийна, да, шайн условиш чохь шаьш кхобур ю и базанаш, шаьш дона обеспечивать бийр бу уьш бохуш дац, иштта. Иштта цхьа барт бо-кх наха шайн юкъахь дац, цхьа цу хӀуманна тӀехь дуй. Сан дагахь дийцам дийцира ас, хеш мона варийсу. Ворон, ворон, де, хеш ворон. ГӀуллакх хир дац боху, хабар ду, гӀуллакх хир ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, хир ду. Просто хало хуьлуш ду вайна. Хир-м ду, Дала мукъ лахь. Ӏалашо хӀун ю бохуш, цхьа Ӏовдал хеттарш ду, кхузахь Ӏедале ван гӀерташ цхьа а вац, боху цунах, должность дӀалаца сатуьйсуш гӀерташ цхьа а вац, кху чохь беш болу болх соьга хаьттича, суна хьагарехь, ас ма-аллара, информационно-аналитический хьал дуй, хьал де муха ду, белое, черное, красное, по полочкам разделить, вайн пайдехь дерг, зуламехь дерг хӀун ду, хӀун дац, дӀа а дуьйцуш, политический хьал вай цӀахь хийцалуш хилахь, цхьа кхиберш Ӏедале бахкахь, пожалуйста, каждый народ переживает определённые ступени. Может быть, там придётся ещё там какие-то ступени пережить, пройти, обучиться там, через какие-то там преграды, опять там стукнуться где-то, там лоб ушибить, ну и так далее. Но кху чохь беш болу болх, всё равно политический курс дӀакхоьхьур ду, предлагать дийр ду, шайн кандидатураш выдвигать дийр ду, Ӏедале гӀертар ду, но къомо выбор, я, выбор къом за народом ю, дац. Просто мы предлагаем вот то, что мы знаем, и то, что мы декларируем. ХӀара ду хьал де, хила дезаш долу хьал де иштта ду. А ша къомо хоржур ду, шайн лаахь Будулакаш, шайн лаахь Абдулакаш, Мабулакаш, переход правительства, шайн луъург де, цхьана стукнуться де, цхьана дальше дӀагӀугӀу хир ду вай, этап пройти йийр хир ю вай, но реально долу хьал, сурт да, вай иштта ду, вай статус-кво тӀе юхадерза дезаш ду, политический курс до оккупации Чеченской Республики Ичкерия, до которой мы по всем международным законам провели, объявили о своей независимости, установили свою государственность, приняли декларацию, приняли свою конституцию и так далее. И ю вай статус-кво, вай фундамент. Вай оцу фундаменте юхадуьйла, юхадаккха деза, оцу тӀехь хила еза вай пачхьалкх. КхидӀа маьрша ма девллинехь, вай аьтту ма баьллинехь, выборш яр вай, референдумш яр вай, кхидӀа къоман луучу агӀор политический курс хир ю. Кхузахь вац цхьа Ӏедале хаа гӀерташ, Ӏедале гӀерташ, я цхьа хир ду бохуш, хӀума бохуш. Просто чу вовшахкхетча шайн видение дӀа а юьйцуш, хила дезарг, дерг муха ду, зене хӀун ду, пайде хӀун ду бохуш, дӀадуьйцуш бу кху чохь нах. Шу хьан чу лелхи дона, шу хӀу Ӏалашо ю, шу хӀу Ӏедал хир ду, иза важа ма олуш. Кхуза Ӏедал къуьйсуш цхьа а вац, Ӏедале сатуьйсуш вац цхьа а. Кху чохь дуьйцург хила дезаш дерг муха ду, зуламне хӀу дара, зуламне хӀу дацара. Джовхарин ден, бунний бен мичахь бу, муха бац, цхьа бунний мичахь ю, дӀа а хоуьйтуш дуй нахана. Уггар боьхачийн бун мичахь ю, церан бен мичахь бу, дӀа а хоуьйтуш. И бу кху чохь беш бу болх. Бехк ма белла со, вахвала. ХӀинца тахана дуккха Европе арадевлла дуккха адамашна гуш ю-кх. Цхьа европейский стандарт закон дац, и суна чӀогӀа дика хета, шен цхьа выбораш хуьлу, шен цхьа хан хуьлу, эцу хенахь болх бо, эцу стаг болх бой, дӀаволу дуй. Постоянно вуьш верг эцу коррупци юкъа а воьдий, даже и рядовой народ дац, иза а цхьаьна эцу коррупци тӀе а ховш дуй, эцу юкъахь цхьа кхин посредникаш бо, цхьа вообще бардак йо эцу пачхьалкхехь дуй. И адам хӀаллакдеш изнутри психологически дац, и хала ма дай цхьа, кехат ду хьоьгахь, иза кехат тӀе куьг дӀадорг ахча доккхуш хилча, иза кехат тӀе печать вуг ахча доккхуш хилча, и кехат вукхуьнга дӀа а делла, цо кара хьаэцча, цуьнга ахча до, вообще ма адам хӀаллакдеш ма ду, хьайн къоман долу хала хӀаллакдеш ду-кх психологически дуй. Цундела иштта и стресс тӀехь гучуйолуш ма ю, болеющий адамашна дац. Европейский стандарт яц, дика хета суна дуй. Хьо тӀевеана валахь, уьш хьалха очередехь балахь, лахь а ца лахь а ца хууш, хьалха даьлла адам, бохуш, юха тхуна тӀехьа дӀахӀотта гӀерта-кх. А некъахь министро дон чехка машен гӀехкина, цуьнан а дӀа штраф туху дуй. Вай шен хан тӀе ма кхаьччина, цхьа а пича ца юьтча, наха голосовать дой, всё, хӀоккхул дика болх би хӀинца, хӀо, хӀо да хьостагӀа, хӀара хоржур ву, олий, наха шайн цхьаъ выдвигать во, депутат хилари, президент хилари цхьа а. Иштта дезар-кх суна дуй, кхин хӀумма оьшуш дац аьлла хета суна, иштта хилча дуй. ПаргӀат ца доккху дара-кх. Хьай тӀаккха посольствош да, хьай консулш болуш ма со меа дӀавахчина дац. Вай цхьа бесхозный санна ду-кх вай дуй. Иштта Ӏедал деза-кх вайна хӀокху дуьнен юкъахь долу, вайн тахана арадевлла гина дуй, цундела бахьа сан. И ю-кх дуй. Талант ца хаьара вай чохь дӀадоьхкина дара дуй. Арадовлуьйтуш доцуш дац, хьайдинчу дӀадихкина санна дац. Ара ца вайтара иза гӀазкхаша тахана. Делан къинхетам гуш ду-кх вайн массарна. Адам нормально дехаш хилла, вайн тӀехь лелийна къизалла ю. Аца Саудиш шайн национализировать дина хилча, вай хӀунда ца деш ду, вай хӀума национализировать дан деза дера. Иза а дона дика масал ду. Положение ю-кх дона, Дала мукъ лахь, хир ду. Цхьа хӀума ду бакъ, хӀокху чохь вай мел чӀогӀа дийцарх, мел чӀогӀа дӀаделхадарх, хӀун оцу наха, сахьташкахь инзаре чӀогӀа дӀадийцарх бакъдерг ду бохуш, иштта ду бохуш, вуьштта ду бохуш, хуучара, хӀун оцу наха, дӀаяханчу хенахь дакъа леттачара, тӀемаш бинчара дӀадийцарх тоьуш дац, хӀора нохчо вуй, хӀора нохчочун шен интерес яцахь, хӀора нохчочо дакъа ца лацахь, хӀора нохчо сема ца хилахь, шен пачхьалкхан бала болуш ца хилахь, сатуьйсуш ца хилахь, шен махкан, шен къоман сагатдеш ца хилахь, оха кху чохь дуьйцург шадерг эрна ду. Нагахь санна шу цхьа 72 гурин сатуьйсуш дуй, шен ялсамани пущи рая, вино и реки мёд бохуш сатуьйсуш дӀалели, тӀаккха шуна хир дац хӀума, шу тӀаьхьенна гур дац цхьа хӀума, шу тӀаьхьено аша хьаьгна бала хьоьгур бу, шу дайша хьаьгна бала хьоьгур бу, аша пущи рая сатуьйсуш шу лелахь, воображать деш, хьо анаша уьш берш бац, хьо коьрта чохь хаза нехан санна хьекъал долуш, развитый интуиция, мышление, фантазия, книгаш, романаш, писатель йолуш коьрта чохь чӀогӀа воображение хуьлу церан, на деле цхьанна хӀуманна шик пеккан пайденна бан ца хуьлу уьш. Шабик коьрта чохь болу дела. Дечу хӀуманна пайденна ца хуьлу уьш. Цундела и коьрта чуьра и хлам дӀа а яьккхина, действиями доказывать дан деза, хьуна хьайн пачхьалкх, хьайн маьршо езий. Иначе цхьа неӀармачи цхьаммо ма аллара догӀу дац, обратно на те же грабли вернёмся. Венте суьйре дика хуьлда шу. ХӀун деш ду шу? Набби ницкъ ма ву шу. ХӀун дуьйцуш бу, Барменсан, хӀун хьаьнга хӀун дуьйцуш ву те? ЛадугӀу йолу кхара. Гуриш шам хьагӀира. Ма дуй могуш ду вай. Ма шола, доӀа деш вайна Ӏийса, цу. Далла тӀе, Аллахьан тӀе болх биллина веана йо. А, Муцураева эшар дагайогӀу, я так мечтаю видеть райских дев бохуш. А, и даг ца йогӀу суна. Быть может, станет весь народ шахидом, бохуш, и дагайогӀу суна, о, да. А, и да дагайогӀу. Мы рождены, чтоб пасть в сражении, бохуш, и дагайогӀу. А, дагайогӀу, и дагайогӀу. Хьекъал долуш кӀант хетар йогӀу Тимур Муцураев. Цо аьлларг-м ца дина хьуна, хьекъал долуш хьуна хетта. Цо ша ма ца дина, ша аьлла. Цо ша ца Цо быть может ма бара, Лукас, Ӏад ден хьо. Хьо дукха дац тхуна, цо ша дан деза тхуна. Ша ойла. Быть может, беш кӀелхьа ца вахаш, пропаганда эшарш ца йоькъуш. Хьалха цо санна догӀу ма, жима дац цо Ӏийса. Ша аьлла, дилаш уже хаа ма хаьа вайн. Ша пропаганда цара йилийна йолу. Хьо мичахь Ӏаш вара, дӀавахале, Лукас? Нохчийчохь Ӏаш вара-кх со, дӀавахале. И со лаьа ведар-кх. Мы избавим Иерусалим бохуш, тхан эшарш лоькхуш. Лелла бу-кх иза гӀиллакхе цӀине. Юха цул тӀаьхьа гитара дӀа а баьккхина, йо, цхьа ваххабист хилар, йо, кӀур бира цара. Не, цу эшар гӀо ма ца локхура, Лукас. ХӀун дина цо, хӀун дина цо дан локхуш догӀу? Пропаганда дара-кх цо, шайга эшар дан. Пропаганда дара-кх цо. Вай да мохк догӀу, мохк баккха беза бохура цара, вай да беза бохура цо. Вай ирсе Ӏа еза бохура цо. Ша верг велла дӀавала веза бохура-кх цо. Жакха тӀехь бохуш, шайтӀанаш. Лука, хьуна и райский гури боху, хӀун ду ца хиъна Муцураев юкъаваллалц, цо аллалц? Суна вообще ца хаьара, хӀинца хӀокху хьан веанчу тӀехь бен ца хаьара суна, даже сайн хиъча а вообще цхьа ноль внимания яра-кх сан, цхьа хир ду-кх. Ӏийса, хӀун дийр ду тӀаккха? Ӏийса, эцу хенахь иштта пича боцчу нах бацара дуй, доцург шена ца гӀуг дуьйцу нах иштта кӀезиг бара цу хенахь, цундела ца лекхара и тайпа эшарш дуй. Но хьалха хилла долу хӀума шех дӀаса иштта чарах лакхара, но и пича ца боттара дуй. ХӀунда аьлча шена ца гӀуг, шена ца гинарг хӀумаш ма дай уьш дуьйцуш дерш. Уьш ца дийцора эцу хенахь кӀенташ дац, дош лардеш дара дуй. Делла дара, дош дац, и мел чӀогӀа дара, хьан деза дуй, дош делла. Де бехк ма била, цхьаъ вац первый тӀамехь, имам вара и цхьаъ. Цо лекха локхуш эшарш а хӀокхунна, вообще пропаганда. Локхуш эшарш. Цунна первый тӀамехь, цунна, наоборот, дукха хьалдаккха нохчий. Локхура эшарш. И Хасавюртахь Ӏийна ма вара. Миччахь Ӏийна вала боху аса, разница ца хета хьуна боху аса. Уже Муцараевс локхуш эшарш, ах, ваххабистский, вуй, ца хӀумаш. Оцу хан, о, мел чӀогӀа лакхо и бохуш. Хьан, ну, иза жима ма дац вай Ӏийса, бля. Не, Муцараев АтагӀар ма вуй, и мичара ву ца хаьа хьуна, АтагӀар вуй. АтагӀар, арахьаш гуш ю, цемзавод гуш ю. Алла, дика дукха дац, АтагӀар хилча, укъа хилча боху аса. А АтагӀар хилча догӀу иштта лакха мегаш дуй. Шен, цуьнан цхьа прикидываться, хӀунда а Ӏийса. Лукас, а ла ца ду, ладугӀа? Держали долго цемзавод, но слишком неравны силы, и нам приказ дан на отход, и горы-волки отступили. Боху цунна кора йолу арахьаш гуш ма ду, и сурт цемзавод ю, лаьмнаш ду дерриге. Алим Султановс муха локху иза? Хасавюрт базар бен цунна гуш яц. Кхетий? А дукха Алим Султановс локхуш эшарш, Муцараевс локхуш эшарш, йоккха разница яра боху аса. Разница юьйцуш ву-кх со, хӀунда хилла. ТӀаккха. Ӏаш волу меттиг ма дуй. Хасавюрта Ӏаш вала, Хасавюрт вара, Хосюрт ма вацара суна, Хасавюрт. Хасавюрт вара, шен улица бу цуьнан, цуьнан цӀарах улица бу Хасавюрт тахана. И чисто патриотический эшар яра цо локхушиг, нохчийн дух хьалдаккха. Хо Ӏийса, яцара аьлла бо. Ӏийса, Иерусалим аьлла цо лекхара эшар, миллион процент, сто кӀезиг йолу, гӀазкхийн лаамца зӀене лекха эшар яра хьуна цо, и дуй, юкъахецна дара. Шен дагадеана дац, курал арахьаьжча гур яц и, 2000 сов километр генахь ю, 2000 хьалха вахча ю дон. ГӀазкхаша лакхийтина эшар яра цуьнга. Муха лакхийтина, хьан аьлла, гӀазкхаша придумать дина дай, Иерусалим тен веш ю вайна. ГӀазкхаша суна ца, гӀазкхаша лакхийтина, гӀазкхаша яхка, иштта эшарш царна яха ма ца хаьа, гӀазкхаша шай ма яц и, давай за нас, давай за вас, выпьем спецназ бохуш иштта хуьлу цериг. Вайга лакхуьйту цара, хьалха хьо жима хила гӀар ву, хьалха тхо иштта арахула елчина, жуьгташна мел доккха хӀумаш тӀетийттар хаьа цара. Как будто шаьш жуьгташ олуш ду бохуш санна олуш кхетий хьо. Не косвенной, а прямой речью, хӀинца хӀокху гӀазкхичо ца боху, и жуьгтичо бохуш санна хьан олуш, прямой речь олуш хӀума ду-кх. Иштта олуш санна, на самом деле гӀазкхий бара дуьйцуш берш. Бовза ма бевза уьш. Некъол. Шара цара цу буьйса гӀоттача ма Ӏийний дон, и адамаш довза ма довза, церан баккхийнаш, церан сахийнаш, и жима баккхийнаш, адамаш довзара уьш. ХӀума хаара уьш муха хилла долуш, чӀогӀа ю церан. Ас церан уьш бо шаьш ца баккхийча. Дукха лелийна хӀума кара ма доьрзи, кара дирзина царна боху дац. Маршалла ду массаьрга, суна и дустум бохуш эшар хазахета, и ю хаза эшар. Муха хетта дустум боху эшар яц? ЧӀогӀа хаза ю, маршо ветеран. И цхьа клип ю цигахь. Юха-юха ладугӀу аса эшар. И церан и жимма ван гоц. Жимма ван и Кадыров там, пацан вуй церан. Уже цхьа медалаш хьалауьйхуш, уьш цунах лаьцна цхьа клип ю-кх иштта царна. Маршировать беш, шен дена хьала хьалавогӀуш цхьа дустум бо. Эшар, и клип го суна, и кӀант къонах ца хилча, цунна эццал медалаш хир яцара. Вот, и къонахана яьккхина дуй. ХӀинца Герой Чечни елла цунна. Дукха хан яц, бутт хан ю, аьлла. Эшар яьккхина. И эшар суна хазахета. Как раз и цунна йогӀуш ю кхин эшар. Ветеран, 2000 годах ду Рамзане позывной яра Дустам, дагадогӀу доцу аса. Иштта по наследству йисина ю адаман. Шен дагадогӀучу, дагадогӀу. ДӀакхоьхьуш ву иза, де, дӀакхоьхьуш ву, хьаьнга-хьаьнга кхин хьан ма ца ло. Вот, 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 вот. Хьаьнга-хьаьнга ца кхиало вай дайш, цӀе дӀа ца кхиалуш дукха нах бу-кх вай дайш яккхийтина, цӀе дӀа ца кхиалуш, хийцабелла, бохкабелла шен дас деллинарг дӀакхоьхьуш ву. Шен Далла чӀогӀа перепрыгнуть дина, цуьнан де эццал медаль шу моьттуш вац, кӀентан. Тем более 18 шо долчу Рамзане цхьа а медаль ла ца хилла. Спортсмен ву. Цо леташ гиний шуна ринг тӀехь? Хороший спортсмен, комсомол был. Кино гиний, ветеран. Иза леташ ву кхуьнан кӀант. Важа судья ло кхуьнан кӀантана етташ йо шо цхьаъ валийна волу. Важа кхин байш, кхайш, важа вообще техничный кӀант ву, когаш тӀехь чӀогӀа болх бовлуш кӀант ву, кхунца леташ верг. До Африкера валийна кӀант ву, и вообще техничный ву. Цо ма кхунна кӀентий къамел дойтур долуш вац. Ну, цигара хьавалийна ву, цхьа къе пачхьалкхера валийна, цунна ахча а лойра. ХӀокхунна вообще двигаться дан ма хууш ма вац. ТӀаккха юха цхьаьнца леташ волуш, хӀокхунна етташ йолуш вукху судьяно, и вевзаш ву-кх суна, и тренер вац. А цуьнан ваша директор хӀоттийна ву. ДЮСШ, тӀаккха хӀара тренер ву, тӀаккха хӀорш ду Ахмат клубе хьаэцаш, вуьшта хьаоьцуш, законно дика Ӏаш бохуш. Семейка юй, тренерш дӀахӀиттий. Мел йолу агӀор ахча, а директор спортзал юй, ДЮСШ, отдельно ДЮСШ ю церан. И зал эцча ДЮСШ йолуш, тӀаккха мел долу ахча поток церан карахула дуьйла. ХӀокхунна зарплата ду вуно даккха, сайчул 10 сов дара цуьнан зарплата. ТӀаккха царна оьшург он обслуживает и судить дан хӀотто. А соьга аьлча, хӀара-м дан дезаш ду хьуна аьлча, соьга и далур дацара, ас дийр дацара. ХӀунда аьлча и пятно суна даиман дуьсур ду тӀехь. ХӀокхунна кӀантана етташ йолуш дап болу, цо сацай вай, хӀунда аьлча важа етташ гуш ву уже галве. Сацай вай, важа вукхунна нагахь хӀума отсчитать вай, дӀаваккха, важа цецваьлла. ХӀара хӀокхунна кӀант цецваьлла вай аьлла, хӀара хӀун ду аьлла, хьоьжуш гуш ву цец. Иштта хӀумаш леладо-кх. Цхьа хӀума дагадогӀу суна, гӀалах цхьа соревновани еш яра. ТӀаккха цигахь цхьа даржехь волчун кӀант леташ ву, важа цхьа простой кӀант ву, важа ву чӀогӀа дика тасалуш кӀант ву, вообще техничный ву. Динамохь соревнованеш, чемпионат республики йоьдуш хан ю-кх. Леташ волуш. Юкъа ваьлла, но явно хӀара тоьллар вуй хууш ду важа. КӀант вевзаш ву, но хӀокхунна он вообще не тянет. Леташ волуш первый раунд дӀайолаелли. Кхо етташ ю цунна. Первый раунд дӀаяьлча, ну, кхано хьаьжча. Баллаш называть дича. ХӀара дика леташ верг вац, кхо етташ йолуш, иштта цхьа гӀахьчунна. Важа хьалха а волуш вукхунна дӀаелла ю-кх, вайн цецваьлла мел верг. ШолгӀа раунд етташ ю, тӀаккха кхечара бах, тохалахь ахь, тоха ахь, вожа ца вахь хьуна, дӀалур йолуш яц со. Ой, законно етташ буй тоха кхуьуьйтуш вац, ву важа буй тухалуш вац, вахь ца вожа гӀерташ. Вожа а ца вожа а дика кӀант ву аьлла хӀума дац, но справедливость хила ма езий. Юха второй раунд дӀаяьлча вукхунна, тот ведёт. Хьаькамийн кӀант вац. Лаккхара хьаькамийн кӀант ву иза. Третий раундехь массара а вожа ца вахь лур йолуш яц хьуна. Действительно. Третий раунд важа вожа ца вуьйжи-кх. Новкъа цхьа буй ца тухуьйтуш, тухуьйтина хӀума дац, тоьхна важа туьйли-кх. Массарна гуш, чохь дукха адам ма ду гуш. Представьте, буй тухуьйтуш бац вукхунга. И диза важа вожа ца вуьйжу-кх. И важа туьйли-кх. Иштта вай нохчийн юкъехь и хӀумаш чекхдуьйлуш хилча, и харцонаш гуш массарна а, эцу Кадыровера и харцонаш вай даиман по жизни еш ма иш вай беш. Представьте, цхьа массарна гуш етташ ю, вуьйш вац, вожа ца вуьйжу-кх важа. Тоьхна цунна дӀало-кх. Иштта даьхча вай хӀун хир ду? Иштта харц ле, мел долу марзвелла и харцо ган, и чекхвуьйлуш волу стаг, иштта цхьа Нохчийчуьра ара а ваьлча, дӀавахча, цунна лела дера хуур дай, тхузаваьлла ма ву шен Нохчийчу, нийса вехаш волуш. Лай амалшка а верзина. Представьте, тхузаваьлла ву, юха ара а ваьлла, ХӀаваэ ваьлча, цунна лела ца хаьа. Бунчуьра ара вале чохь и хьажа, и боьхалла, и юккъе Ӏийна марзвелла, и нормально ду моьттуш, юха цхьа рас аьлла, цхьа нана юккъе ваьлча, цунна лела ца хаьа цунна. ХӀунда аьлча свежий воздухе ваьлча, маьрша нана юккъе ваьлча ца хаьа. ХӀунда аьлча хьайн цӀахь вахтаӀийна, хьеста волу, мел долу мишта цхьа юкъа Ӏийна волу, цхьа нормально нана юккъе ваьлча, хьуна хуийла ма дац. ХӀунда аьлча ты где вырос, в какой атмосфере, среди людей, общество какое было. И адам вахьа а таӀийна, харцлуьйш, хьесталуш. ТӀаккха и араваьлча цунна и коьрта чуьра дӀа а ма ца долу цунна, ваха а ма ца хаьа. А мел берш Нохчийчохь санна Ӏаш ма бац, мел меттехь Кадыровер ма бац вахьа. А Кадыров дӀавер ву, а хӀун хуьлу, Кадыров дӀавели, или Кадыров санниг вогӀу-кх, хӀунда аьлча и гӀазкхи кардаш царна къам маьрша долу. Цунна хьестадала дезар ду-кх вай. Или ца ву, шайн ден мерах йоьдучу Россия Дала мукъ лахь гӀур ю, и Кадыров дӀавели, Путин дӀавели, и хӀун дан деза те аьлла, выбор хӀутту-кх нахана. Россина хӀуттур ю и система йохахь. Ну, Россия нахана баха хуур дац, лай амалшкахь йолуш. Тем более къам ма деа ду. Нормально болу нах байина чу боьхкина бу, я бойт бу. Байина-кх цара нормально болу нах. То Старовойтова йийна ю. Щекочихин, Юшенков. Лебедь, ма-дарра хӀума аьлла Лебедьца. Дукха ца вахийтира Путинца Лебедь. ТӀом сацо беза, хӀара дан деза. Или шайн бераш дан дийца, дукха хӀумаш дийцина Лебедьца. Вийкхи. Авторитет яра, цунна наха ладугӀур дара. Вийкхи. Нохчийчохь байина нах, иза Кадыров. Под Кадырова, Кадыров хьестош Ӏийр дуй вай даимана? Не, вай хӀара сурт хийцаделча даха дезаш ду, вайн хуур дац даха. ХӀунда аьлча вай образование яц, завод, фабрика вайн ца йиллина. Вайн маьждигаш дина, маьждигашкахь хӀун хьоьху хаьа? Маьждигехь волу, эгга и под наркозом ву. Маьждиге оьхуш волу стаг под наркозом ву, чохь волу молла цо туьйранаш а дуьйцуш, цхьа приятный. Под наркозом латтош ву. Ялсаманехь представлять до цо ша уже, дӀакхочуш, гуреш, хӀумаш кужа. Но раз аьлла цхьанхьа дӀасаваьлча, цунна лела ца хаьа цунна. Цунна образование яц, цхьа хьан болх бина а вац. Европе хьан веача, тем более гучуволу, хӀокхул еха маж йолуш цхьа акха. ХӀара мичара веана те? ХӀокхеран маж дӀаяьша, хий ца хилла те? Я понимаю, седьмом веке Ӏарби махкахь хий ца хилла, лезвеш, яша еза хууш ца хилла, тӀехьа хьакхи, хий ца хилла, тӀулгаш хьоькхуш делла ца, боьха бац. ХӀара мичара веана? Нохчийчуьра веана-кх. А цунна мотт ца хаьа, хӀунда аьлча нохчийн махкахь мотт Ӏамош бац. Хьуьжаршкахь арабский Ӏамош. Иза цхьа, муха вай, цхьа вообще, эца учительна ма ца хаьа и чӀогӀа. И кхуза хьан воху, кхуза лела ца хаьа цунна. И вот хӀокхара хьан веача кхобу-кх и. Видеть, быдло. Цунна адам дан дуккха хан еза кхана. Цхьа подготовленный хилча, мон иза год-два там раз, цхьа адам дӀахӀотта. Цунна менталитет хийца, цунна мотт Ӏамо, цунна менталитет хийца, вай сразу до маьждиг чу воду. Соьга ма-аллара, маьждигехь вовшах кхета хьуна аьлла, нохчий. А маьждигехь вовшах бетталуш болу, цунна хӀума хийцалур дац. ХӀунда аьлча маьждигехь долчаьрга ладугӀуш Ӏаш ву. Оккхал мажитан кхузахь лела. Цунна болх бан ца лаьа, цунна хаа а ца хаьа. Если он 20-30 лет хӀума дина а воцуш волу стаг, цунна хьан веача сразу хуийла ма дац. Цунна специальность ца хуьлу мац. Цо хӀун до? Вот таких же эца маьждигашкахь ша санниш болу дела дуй, иза маьждиге оьхку. А цу чохь хӀорш кафирш, мунафикаш йогӀун, хӀара йогӀун. ХӀокхаьргара хьаэца мегаш догӀун, хӀу-хӀу. ХӀорш вуьшта вайн декхар ма бу, кхара хьалуш я куй ю хаьа хьуна. Хьуна декхар ма бу хӀорш. Хьо кхогара йохуш йолу налог. ХӀорш бусулба нахана налог яла езаш ма бу. Хьуна налог яла езаш бу, хьайн догӀу хьадоккхуш ву кхокхаьргара. Бохуш, хьуна и хьехамаш бу, аккха цундела цхьа нохчий дебилло дуьйцу, хӀорш вайн вуьшта налог яла езаш ма бара. Керстанах. Представьте, иштта ду хӀокху. ХӀинца, хӀун цунах, билгало яц хӀинца демократический пачхьалкхе, демократический йоцу пачхьалкхе хӀун ю аьлча, оцу демократи дӀахӀоттинарш шайна дуьхьа, шайн берийн дуьхьа и демократи дӀахӀоттинарг ша къам ду. Демократи пачхьалкхашкахь хилла йолу монархи яц, кхидӀа йолу религиозный, там, католический, протестантский и организацеш яц демократи дӀахӀоттинарг. Къам ша арадаьлла, шаьш шайна демократи яьккхина цара. Шайна тӀехь Ӏаш йолу буржуйш дӀаяьхна, хӀун цунах, и инквизици дӀаяьккхинарг, монархи дӀаяьккхина, демократия шаьш шайна хӀоттийна ду цара. То есть демократия — это самодостоинство самого того народа, который у себя установил эту демократию. Даже полностью не исключая эту монархию, как Британия, допустим, они монархию не расстреляли где-нибудь в застенках, как это сделали в России коммунисты, не там всей семьей поставили к стенке, где-то там в подвале расстреляли. Не так сделали, но демократию, то есть монархию столкнули с власти, оттянули куда-нибудь в сторону, вот вы будете там каким-то символом, музейным экспонатом, там какое-то влияние у вас будет, но выборочная система, политическая система будет демократической, аьлла, шаьш шайн къомано хӀоттийна политический курс ю. Цхьа а царна яхьаш ца веана, Цхьа стигалара ца воьссина, вождь, лидер, Ататюрк, Мататюрк ца веана, Ататюркиг ца хӀоттаелла до конца демократии. ХӀунда аьлча, это такие народы. Народ считается развитым тем, когда он сам себе устанавливает свою политическую систему, когда он не зависит ни от лидера, ни от какого-то влияния внешнего или внутреннего, или какой-то там секты, или религиозных каких-то деятелей, а когда народ, своя власть народа у него в руках, и он добивается этой власти, власти народа, демос кратос. Так хуьлуш ю и демократия. ТӀаккха признаком, чем эта демократия выше, тем самосознание у этого человека, его единоличность, его свобода внутренняя, показатель хуьлу цунах тӀаккха. Это тӀаккха юха, тӀаккха гуш ду-кх шуна, насколько достоинство человека, насколько уровень достоинства человека выше в каких-то там арабских странах, где полностью нету демократии, какие-то там есть, короче говоря, там, я не знаю, там, как это назвать даже, какой-то там суп гороховый вместе с там ухой, короче говоря, да, якобы там, короче, показуха лелош бу уьш, но полноценная демократия яц цигахь, диктатураш, авторитаризм ду цигахь гу баьккхина. Цу восточноевропейский, арабский странашкахь ю, туда ю азиатский странашкахь ю. Но европейцы, как каждая личность отдельно сказала свой голос и высказался за свою личную свободу, то есть за равенство и за одинаковый закон для всех. Там нету, короче, иерархии нету и так далее. Ас ма-аллара, какие-то монархии, как там реликвию, символ сохранили, шайн культура высокий хилар бахьана долуш, шаьш гӀазкхи санна быдло ца хилар бахьана долуш, шайн дайша баьхна болу, вара дайша баьхна болу система, цу тӀе шекаш ца тухуш, урс ца хьокхуш цунна дац, просто как реликвию одну сторону. Монархия отделена от государственности, религия отделена от государственности, не уничтожена, как в российском государстве уничтожали там церкви, когда колокола, попов жгли, на кол сажали, царя расстреляли у стенки. Не дико, не как там пещерные люди, а культурно. Сий яхь йолуш, да? Хьайн дайшна сий долуш, яхь йолуш аккуратно в сторону. Но хӀора стаг высказал своё слово, и шен тӀехь хӀоттано закон равенства, одинаковый закон для всех, демос кратос, установить дина. Так и это определяется разницей между развитым человеком и не очень, как бы сказать, развитым человеком. То есть ты сам это показываешь, насколько ты достоин демократии сам. Иштта ю и система. ТӀаккха хӀара Курочкина гина шуна, короче говоря, вахойшина. Курочкина юккъе вайн, Закаева вайн юкъ ца кхуш базари тоби яц, и самосознание вайн сам ца ярина. Цара хаза эшар юкъ вайн, вукхара хаза эшар юкъ вайн, короче говоря, и так далее, и так далее. ХӀора тага, хӀора нохчо, ша сан цхьа нохчо, цхьа къастош ца бац, хӀора индивидуальность хила еза дац, ша шен пачхьалкхе хила еза хууш, ша шен дош дӀадоьдуш хила еза хууш. А иза цу тӀе хьо валур вац, хьо сом болчара хьо дӀа а кхетта, а иза демократия установить ца яхь. Хьан нохчийн къоман бохучу агӀор, хьайн гӀиллакх-гӀуллакхца, хьайн дайшна хьан деанчунца, культурица, хьайн мегачу агӀор отвёртки царна, морзах царна ахь подкорректировать муха йо, мотор, баланс, кхег, важег аккуратно, хьайн демократия, хьайн къоман мегачу агӀор нисса йой, все равны перед законом. Выборочная система, руководящие менеджеры дӀахӀиттамой белла, хьан со локхасар, хӀара порядок латтор ю аша, дуй. А цхьаъ, короче, коррупция гучуяьлла, самым жёстким образом наказывать еш, царна статьяш йолуш, жима коррупция гучуяьлла. Цхьа хьо вайзаги, везаги, базари, изи, важи бохуш. И хӀумаш на корню пресекать ца дой, вайх цкъа а демократия дац, я нахуй дагӀур дац. Вайх цхьа хьо отсталый, среднеазиатская республика хир ю вай, среднеазиатчина хир ю вай махка, тӀаккха вай ваьш самдолу, вай ваьш устанавливать ца йина. Грекаш хьуьлла 1000 лет назад кхетта цунах, хӀара европейцаш 300-400 лет назад кхетта цунах, хӀинца мукъана вай кхета деза, хӀорачун шен-шен дош хила дезий, ша-ша дахар везий шен махкахь. Бехк ма била, Суданский конституци подойти вай вай, нохчаш дац иза, вай менталитет, вай маьршо, суданский конституци подойти еш иштта вай къоме хьовса-хьовсана принимать еш шин цӀе йогӀий вай ци суданский конституци. И Судацкий конституция яхьаш веннаг вац ас, короче, цунна шена тӀехь хӀоттор яра и Судацкий конституция. Цкъа хьал цунна тӀехь а дина закон полностью, цунна тӀехь по каждой букве, цунна тӀехь и закон отработать дина, хӀинца муха хета хьуна? ХӀинца до яхьара нахана нохчийн къоман предлагать, тӀаккха хӀоттор дара ас цуьнга. ХӀинца хьажалаш, и Суданский конституция тӀелаца гӀертачу цигахь цхьа Аль-Башир бохуш цхьа боьхам яра Судан. Вообще боьхам хилла, нах къиза бой, диктатор хилла. 30 лет он там. ДӀаваккхалц ша. Дукха преступленеш йина цо международный, хӀара массара под трибунал, под суд аьлла. Курш бина цо. Вообще кӀур кегош хилла. ТӀаккха юха цигахь военный переворот йина, хӀинца и Бурхан бохуш цхьа, Аль-Фаттах Бурхан ю цхьа, цхьа боьхам ю цигахь. Ю Хамиди бохуш кхин цхьа генерал ю. И шиъ ву вовшийн тӀом беш, цара дӀаваьккхинера иза. Но хӀинца цхьа жима хан яьлча, хӀара порядок йина, оха Ӏедалера дӀадойр ду шаьш, маьрша Ӏедал дуй, наха выбораш йо, хӀума дийр ду аьлла, и аьлла, и нах эгӀа а бина, и ши накъост Ӏедалера дӀаволуш вац. Ши Ӏарбо ву уьш. Суданехь Ӏарбой бу дукха беш. Ӏедалехь беш уьш даиман. И вай вуьйцуш волу, и Башир Ӏарбо вара, хӀара шиъ Ӏарбо ву. А цигахь местное население, неграш. Уьш эца Ӏарбошна юкъехь къаьш бу тӀаьхьа, Ӏажий, боша уьш. Уьш цкъа Ӏедалехь хилла бац, эца Ӏарбоша. Ӏедалехь мел ю меттехь уьш бу, эца Ӏарбоша хьийзош даиман хилча тера ду. И местный африканский население, церан баба, они отличаются от друга. Уьш хьийзош даиман. Цхьаммо хӀокху чу йоккху, цхьа Палестине юьйцуш, цхьа Газа чу йоккху, Судан ца юьйцу цигахь. И Дарфур ца юьйцу цара, иза Дарфур ю эца областехь, Западный Суданехь, Дарфурехь. Цара эца местный население тӀехь дина долу хӀума ца дуьйцу цара. И Дарфур-м царна хӀун ю ца хаьа. Аль-Фашер йийцча, эца Аль-Фашерехь цара динарг цара дуьйцур дац. И местный неграш буй Ӏаш, царна тӀехь дерг ца дуьйцу. ХӀинца и подсчитать елур яц бах, уьш мел байина бу. Насиловать деш. И ши Ӏарбо ву, уьш Ӏедалехь йолу. Цара вовшийн тӀемаш беш. Царна гӀо деш берш муьлш бу бах? Арабские Эмираты, Саудовская Аравия, Ливияхь йолу Хафтар, Россия ю цигахь, иза Россия до, царна Хамидина гӀо деш бара бах, иза раз аьлла, они начали помогать, Бурхану помогать. Иран ю бах шен влияние. Представьте, и нах бац, и пачхьалкх яха ца юьтуш. Эца и бусулба бохуш болу Ӏарбош, и местный къам, царна геноцид деш. Цига иршехь там миллионы беженцев бу бах. До 13-15 миллион беженцев. Сотни тысячи эца Дарфурехь байина бах. Все говорят, бац, Палестинехь байинчул вуно дукха байина бах, и местный африканцаш бу уьш. Церан кара хӀума дац, уьш тӀе гӀийла Ӏаш бу бах, церан хӀумаш хьайохуш хьийза. Там они и цхьа, муха вай дон, и цхьа скопление байина тел со спутника гуш. Съёмкаш юкъе декъе дуй цара тӀе гулдина, со спутника их видно. Сарч дах спутник тӀера тӀекӀел доьттина декъе дац, спутник тӀера, хӀун дац спутник тӀера, метр хӀума го тахана. А хӀунда ца дуьйцу бах? Цигахь жуьгтий бац бах. Жуьгташ дина дац бах. И бусулба нах бу и деш берш. Вот и пачхьалкх ю и конституци нохчийн коча йоьлла гӀерташ бара уьш. ХӀунда бара? Эцу хенахь цигахь Усама бин Ладен вара, эцу Башир бохучо бин Ладен тӀелаьцна вара. И Башир боху вообще боьха хӀума, и нах хьийзош, бойуш лела дӀа ца волуш. Дуьнено международный суде привлечь йина вара иза. Хеташ ю, эцу и дуьнено и хьало аьлча бин Ладен цигара ведда Афганистане. Ну, юха шайн нохчий цунна тӀаьхьа и Афганистане дӀауьйтуш бара, цо сом лора. ХӀунда аьлча и ахча ду бара эцунна хьийзаш, эцу бин Ладен гонахьа. ТӀаккха иштта Афганистане а вахана, хьан вена хӀара, юха Пакистане а бахана. Вай Пакистане, Афганистане яха дезаш ду вай тӀом дӀабаьлча? Дац дера. ХӀара нах Афганистане, Пакистане а йоьхуш бара цигахь. Вай Европе даха дезаш ма дара. А Европе баха хӀокхеран уровень ма яц. Цу тӀом бар хӀун пайда бу, цуьнан уровень ма яц, цуьнан вообще хьекъал да ма дац. ХӀокху наха вайн суданский конституци коча юллур ю дера. Цкъа а вай дехир доцуш, цхьаммо вай признать дийр доцуш. Вай цхьа къам хила дӀа маца гӀур ду? Ну, хӀокхара вай къам хуьлуьйтур дац. Суданехь дерг ду, и хир ду-кх вайн. И хир дара, кхара хӀумаш яц, и первый тӀом дӀабаьлча, и жамаӀаташ, и жоьлгаш цара лелийна. Цхьаерш гӀазкхаша болх беш йохкуш яра уьш. Суданский конституци коча йоьлла гӀерташ. 30-й. Цига, ветеран, хьан дешо да лаца яц вал, хӀума дац. Цхьа хьалха бехк ма билла, хьо велла моьттуш ворс. Цкъа хьал дуьххьара да, суфизм, турецкий суфизм чу тетти болванить цара вай столетиями, хӀу олу цунах, суфийский диларш, короче, уже когда перестали работать, а арабский, короче говоря, ваххабизм, салафизм чу тетти цара, иштта тахана суданский цара чу тетчи, цецвала меттиг бац, кхана хьо Папуа Новая Гвинея яц, хьо цхьа листиш доьккхина, хӀинца лелаш ву-кх, церан деклараци вайн чу тетчи, цецвала хӀума дац, хӀунда аьлча Россия ю, хӀу олу цунах, вайн тӀехь шайн ма-хуьллу болх беш, царна бохкалуш, ду йохкалуш лелаш йолу хӀара нохчийн мотт буьйцуш болу хӀара ямартхой. ХӀара и подкладки вайний дуьненний юкъахь йолу подкладка хӀоттийна гӀазкхаша в лице чеченоговорящих вот этих торпед, которые под контролем полностью и продвигают ихнюю политику у нас на территории, чтобы мы в глазах мирового сообщества выглядели в соответствии с Суданом и так далее, и Папуа-Новой Гвинеей. Но вай цига дӀахьийжан дойр дац, вай дӀо Судане кхийчул, Макка-Медан кхийчул, Турци кхийчул, окху вайн мер кӀеллахь бу дуккха а гӀолехь адамаш, идеально дацахь, уьш а бац гӀазкхаша буьтуш, кога-хӀитта буьтуш, пачхьалкх хила буьтуш, и так далее. Вайн мер кӀеллахь Грузи ю, гуьржий шайн ма-хуьллу тасабелла бохкуш бу, шайн пачхьалкх ларъян гӀерташ, дӀа ца гӀийца гӀерташ, шайн къоман юкъахь цӀий ца Ӏанийта гӀерташ, хьекъалехь чекхбовла гӀерташ бу гуьржий. Вай уггар дуккха а вайла, вай ца дашахь, вайн всё это время питанаш вайн юкъахь даьржинехь, дуккха а вайла гӀолехь армянаш бу, шайн пачхьалкх йолуш, шайн лидер харжа йиш йолуш, кхечу пачхьалкхашца шайн отношенеш налаживать йиш йолуш. Кхин хӀума дацахь, цара хӀун леладо хьовса йиш йолуш ду вай, гуьржаша хӀун леладо хьовса йиш йолуш ду вай, кхин хӀума дацахь, Прибалтика ю вайн уллехь. Царна соответствие, короче, с ихними политическими действиями какие-то, хӀу олу цунах, можем проводить инсинуации, какие-то параллели. У нас есть пример, у нас под носом. Цхьана Папуа Новая Гвинея дӀа ца дахча, Судан, и меттигаш дӀа маца хуьйцур ю те вай? Вай уьш дӀахуьйцур яц, вай уьш навязывать еш ю. Нас видят на уровне развития вместе с Суданом, Меккой, Мадиной и Папуа Новой Гвинеей. Но мы должны доказать обратное. У нас много примеров, у нас под носом, где мы можем взять пример или как-то какой-то ориентир, как люди действуют или, как, по крайней мере, пытаются действовать политически правильно. У нас есть Грузия, хотя, конечно, нестабильная пока, но и тем не менее намного ситуация у них лучше, чем у нас в тысячу крат. Также и Армения, вай ца дашахь, в тысячу крат в политическом плане у них ситуация лучше, чем у нас, и так далее, и так далее. У нас под носом есть достаточно примеров, просто мы не видим, нам занавесили глаза. ХӀинца. Вай иштта, вистхилла. А Турция НАТО юкъа ийцар цара. Ца эцча болар, хӀунда аьлча, это что под носом Турция юй, базы разместить, они сразу ядерное оружие разместить дира. Инджирлик юй цигахь. База ю. Цигахь ядерное оружие. Америка. Цигахь НАТО юкъа ийцар цара. ХӀунда аьлча Болгария, Румыния имеют выход к Чёрному морю. Они в составе Варшавского договора. Украина, аьлча Советский Союз море бар. Цундела и Советский Союз Турци коча ца яхийта, цара и НАТО юкъа ийцар. Хотя дукха хӀумаш ца дохуш дац ша, бусул баьлла хӀумаш дош я ийцар цара. ХӀунда аьлча цигахь ира противовес советский уггар мер кӀелахь я кӀийра цара. Но Финляндис цара, уьш НАТО юкъа бацара, оружие хӀоттуьйтур яцара, хӀотта ца яйтинера. ХӀокхара шайн хӀотта а йоьцуш, Турци шаьш прикрыть дайта, но Евросоюз цара ца оьцу. Хотя Турция стремится, ца оьцу цара. А НАТО 50-й годашкахь юкъа яц цара сразу. Гетиш? Но Евросоюз тахана ца оьцу. ХӀунда соответствовать ца до бах. Эрдоганца нах хилча дуй, тем более. Аккха и исламский хӀумаш продвигать деш бу уьш. Поддерживать йо цац группировкаш ца оьцу цара. НАТО юкъа яцара шайн цхьа хӀуманна яцара. Вай а иштта Аль-Каидан тӀехь дойдий, Бин Ладен тӀехь дойдий, суданский конституци юьтуш, цхьа иштта вай уьш дийца буьйлабелча, ИГИЛе дӀа уьтуш, схьа уьтуш вай лелча, тем более, окхаьрга присягнуть динера ИГИЛ. Вай цхьаммо вайца гергарло лелор дац. Акха нахаца дуй, ца леладо. Цхьанне а шен лулахь цхьа жуьлка хила а луур дац. Алкоголик хила а луур дац. Нормально лулахой. Грузи бехк бац. Грузи шен баьрша некъ къастийча, тоьхна. Южную Осетию хьаяьккхи. Абхази хьаяьккхи. Аджари хьаяккха ярташ бан. Но Аджарию не отдали. Цигара хьалхаваьлла хилларг Аджари висвелла, он убежал в Москву, цигахь движение дӀайолийнера. Но они Аджарию как-то удержали. Но Абхазию, Осетию, церан шай латташ бан ду хьадаьхьна. Вуно онда йолу Украинин тӀехь дерг гуш ма ду вай. Вай Нохчийчоь юьйцу Украина коча бахана болу бац. И вай лулахо, и цхьа лулахо вац и, цхьа дика лулахо вац вай верг. Коча оьху и, хьийзабо цо даиман. Къахетаме вац и. Дика лулахо вац. Валахьара вайна дика хир дара, но вац. Цундела вай дуьненца. ХӀара вай коккхунца герга ву, хӀара вай кочара вер вац. Цхьа доцу кхечанхьа беш буй до. Евросоюз, НАТО, уьш хьан цхьа латта тӀе а баьхкина, хьан латтана претендовать деш нах бац уьш. Англичане на твою землю не претендуют. Шайн латта ду ца бах цара. Они экономический интерес хир, кхин хир. Но гӀазкхаша нохчийн латта шайн латта ду бара, наши деды там проливали кровь, шайн латта ду бара. Первый тӀом боьдуш, шайн тӀом боьдуш, шайн латта ду бара цара. Российская земля нохчийн ду ца бара, кхин эхь ца еш. Полякаш нохчийн латта шайн латта ду эр дац, НАТО юкъа эцахь. Евросоюз эха мел доккха ду, Евросоюз юкъа эца вай дуьнен тӀехула лела йиш йолуш хир ду-кх. Миччанхьа ваха йиш йолуш хир ву-кх. Тахана хьо нормально гайта Америке ваха йиш, хьан бераш деша йиш йолуш хир ду-кх цигахь, ва, ва. Цигахь дийцахь, хьан бераш, наоборот, тхуна иштта тхо маьрша доьллера, тхо гӀо дахьара иштта цхьа хӀоккхул бераш тӀелецахьара, цхьа Яндарбиев санниг хилча, конечно, и катаре водар ву, особняк чу-кх. А цхьа нормально стаг хилча, Европе гӀур вара. Европехь болчаьрга иштта тхан кхузий хьадаьхкина долу бераш деша а деший, тӀара гӀо дара тхан хьабаьхкина тӀем тӀера бойтучарна, тӀелаца араш бохуш, Европе вогӀур вара и стаг. Ну, хӀара санниг катаре йоьду. А адам халкъ дӀадедда, Европе дедда ду. ХӀара шен катаре вахана. Вообще халкъ кхеча а ваха, кхеча хӀара, ахча халкъ балабош ву бохуш вац. ХӀинца цхьа дукха хан йоццуш ладоьгӀнера. Цхьа немецкий генерал, и казачество, и до тӀом боьдучун казакаш возглавлять деш хилла иза. Ну, 41-й, 45-й годехь уже массаьрга сдаться динчу, и казакаш сдаться дина, генерал сдаться динчу, Венехь цигахь сдаться дина моьтту суна, цо сдаться динчу, тӀаккха хӀокхунга американцаша цара аьлла-кх, уже церан кара вахана хилла, хьо оха дӀа ца ло хьуна, хьо американский сфера влияния дӀа ца ло. Но хӀара казакаш гӀазкхаша дӀалуш хилла-кх цара. Казакаш буй, хӀунда аьлча как гӀазкхий бу, шай бу аьлла, гӀазкхаша хьабеа, дӀалуш хилла-кх цара, бекъа хьовса а хьовса. ТӀаккха хӀокхо ша шеца беш цаьрца дӀалуш хилча, ша цаьрга, ша дӀало шен подчиненехь хилча бу цаьрца, цаьрга, иза гӀазкхаша дӀавале хатеана дала цаьрга ша вуьйр вуй, хӀун дийр дуй. Яхь хилла иза стаг дац. ХӀара луш вац, хьо ца ло аьлла ву-кх. Иштта дуй, со катаре ваха, катаре хӀун решать дийр ду? Катаре хьуна просто сом лур ду-кх, они больше ничего. Катар эмир ву, цхьа дийр долуш хӀума дац, хьан халкъана-м дийр долуш хӀума дац. Катарехь бац нохчий, нохчий Европехь бу. Бойтта хала бойла баьхкина бу уьш, царна гӀо оьшу мотт ца хаьа, цхьа хӀума ца хаьа. Со катаре вахуй, Америка сом доьхку ас, ахь сом ца делча реза вац. Ва хьуна сом далар хӀума дӀадоьрзуш ма дац. Катар йолу лела безаш бац нохчий. Катарехь образование хир яц хӀума. Ну, катаро хӀун ду? Поддерживать ду-кх. Палестина ю, Палестинехь беш бара-кх, катарехь хойшина Ӏаш бара-кх. Палестин боьдуш тӀом барш цигахь хойшина Ӏаш, Израиль бале а йолу, цаьрга тоьхна цигахь, эца тӀе а тоьхна, яйира-кх и геза. Цундела вай къоман сагатдеш болу нах беза вай. Вайн къома джихаде хьежо гӀерташ болу нах ца беза. Вай къом дахийтур долу нах беза. А хӀокхара вай джихад суданский тӀе а лоцуьйтур ю. Сулеймановер, Закаевер, цӀахь болчеран цхьа, вообще цхьа кӀур кегош бара. А хӀорш ша бу нах эгӀош дац. ХӀорш ца оьшур да, уже всё. Европехь болчара 25 лет показали, что ничем не, чем занимались? Занимались тем, что ничего не делали. Но кхин цхьа отрицательная деятельность дина кхаьрна нохчий барт ца хилийта. И дин дуьйцуш кхузахь тӀехь нохчий бу, нохчаллий тӀехь барт ца хилийта. Къахьегна кхара. Иштта дукха, иштта дукха дийци аса. Уьш шайн болх бан новкъа баьхна нах бу, вайн цкъа политический стабильность ца хилийта, постоянно и декъалуш, цхьа дойнаш, цхьа пайда мел боцуш, юьйцуш, золотая середина, и Боьрша стаг, оцу къанвечу, оцу хене ван, докъа мел ду ца дуьйцу ала, оццул ша политик юкъехь гӀерташ, политик гина, Кремль кхаччалц переговорашкахь, Ӏиншехь, цу юьйцург, цу дуьйцу требуха дац, он говорит, а мне стыдно, короче говоря, дац. Эхь ду-кх и цӀена. Цигахь семи пядей во лбу хила оьшуш яц, просто вайн нагахь санна, вай чу са а дохуш, нахана юкъахь достойно хила лууш вай нагахь санна далахь, уггар хьалха вай хила езаш хӀун ю, политическая стабильность ю. То есть это политически стабильная сменяемость власти, налаженная структура государства и соблюдаемые законы. Вот что очень важно, соблюдаемость законов, что мы придерживаемся своих законов. Цигахь кхин хила оьшуш хӀума дац, золотой серединаш леха оьшуш дац. Всё, гӀалчӀина структураш дӀахӀиттайой, уггар хьалха хӀорачо шен-шен гергарниг ларвеш, нагахь санна и коррупция еш валахь, цхьа уз-безамаш беш валахь, и дорж дохка гӀерташ валахь, хьаваьза дай накъостий. Ахьа хӀун дийдай, короче говоря, таӀа чуьйла рогӀ бе, дуй, иштта вай нагахь санна ца хуьлий, вай цӀа нах хир дац. Нагахь санна хуьлий, вай структураш наладить йина, гӀарчӀа стабильность нагахь санна нахана дӀагой, вай цивилизованно Ӏедал хийцадала, хийца хууш дуй, выбораш ян хууш дуй гой, сразу потекут инвестиции. Цул тӀаьхьа кхин хӀума дан оьшуш дац цунна, хьай, короче говоря, просто по типу тому, как это, ну, там, конечно, это было такого вида, знаешь, образца такого пещерного, просто дӀакхайкхича зона экономического развития. То есть все законы настроены на то, чтобы по возможности эта зона имела экономическое развитие. То есть какая-то налогооблагаемость сниженная, какая-то там, короче, государственная поддержка для малого бизнеса, среднего бизнеса. Если мы такие цели установим, нам буквально 5-10 лет достаточно будет, чтобы наши дети уже обучались у себя на родине хорошим, вот, в хороших высших учебных заведениях. Вот самый главный капитал — это вот это знание. И знания накапливать, я говорю, вот. А там уже хоть там военный союз, там, хоть паччахьалкхе, царна хилчарна, цигахь хила оьшуш хӀума ма дац. А хӀорш хьайогӀий, хӀун дийр ду аша, цхьа перетрубаци ши, цхьа революци ши, цхьа страх ши, короче говоря, цхьа диларш ечу бохуш вагӀойшун. Хала хӀума ма дац цигахь абсолютно. Гуьржишна хиънарг, Саакашвилина хиънарг хӀун дац нохчичун? Эрмошна хиънарг хӀун дац нохчишна? Прибалтига, Латвин, Эстонин динарг хӀун дац? Дера хӀун ду-кх, иттуза бӀозза царчул чӀогӀа-м ваьш маьрша дитахь. Вай ваьш сема ма хилахь. Вай ваьш хӀора шен къоман, шен пачхьалкхаца бала боцуш вай нах хилахь, нагахь санна-м хир ду. Уьш хӀумма йоцу-м шу хоуьйтур ду-кх вай. Центр, европейский центр, оцу вай Соьлжа-ГӀалахь хир гайта йиш йолуш ду-кх вай в течение 10-15 лет. Ша Дубай цигахь ястор ю-кх хьуна, вай базар хьаоьхур бу-кх хьуна уьш, технологиш закупать ян. И дан йиш йолуш цхьа а проблема яц кхин. Ну, в первую очередь, вай ваьш в этом заинтересованы хила деза. Хьуьлла хьербой, хьер ши бӀаьрг баьчча Сулейманови, хӀун оцун, мила вара, Татарин вацара, да это бред баьннарг. Иза хӀора кхайга ла ца доьгӀуш, вай нагахь санна вайх нах хилахь. Де-де, хьо хезаш вац хьуна. ХӀинца хезий со? Ас хӀун бахара хаьий хьуна? До, дикка хан хьалха дуй, цхьаъ лор вара, вай цӀахь лор хилла, шен лор деша, деша, деш. Важа учитель яра, майра иза вара Ӏедалан болх бина. ТӀаккха уьш эццахь интервью лучу хенахь, цаьрца вахана яра со дуй, иштта ши-кхо дош царел сов хаьа аьлла. Юха дона, цара бахара-кх дона, шаьш гӀазкхийн махкахь деш долу дешарца лор болх тӀе ца лоцу бахара цара. ТӀаккха учитель болх иза тӀе ца лоцу шаьш бахара, шайн программа кхин ю, гӀазкхийн шайн кхин ю. Иштта эс тӀехь болх беш лаахь, пересдать езар ю хӀокхахь бахара. ТӀаккха праваш яра цаьргахь, тӀаккха праваш элира цара, шаьш праваш гӀазкхинаша ца хуьйцу аьлла, аша юханехьа уьш пересдать езар ю аьлла, шайн по-европейски дӀаса аьлла. Аса ма эца агӀор долу хӀума дац хӀинца, гӀазкхийн йолу программица и отталкиваться деш далахь, и дешар хӀора тӀелоцур дуй те бахара аса-м дона иштта. Ца до боху шаьш дона, церан праваш ца хуьйцу, обмен а ца йо шаьш, юханехьа пересдать еза бахара цо, йолу профессиональный йолу экзамен. О, дуьнен тӀехь апостиль олуш процедура ю, любой документ нотифицировать дан дезаш ду. Это стандартное правило. ТӀе ца лоцу, тӀе лоцу и дац. Нотификация документа, процедура специальная. В любых странах хуьлуш ю иза. Ну, хьо хьан цо Дедес бохург и защитывать дар, цунна мах хабар, и ду хьо дуьйцуш дерг. А юьйцуш йолу материальный, а юманш, это вообще тут не об этом говорится. Подтверждать дан дезаш ду, а хьуна, короче, хьажа апостиль бохуш. Международный база данных ю, и чохь бу любой праваш, документ, массо а ма и чохь бу международный. Ваха а вахана, ахь подтвердить дан дезаш ду. Конечно, дуьйхьа ван а веана, гӀазкхи йоза дош, диплом эцна, хьо лар дӀахӀоттавеш, хӀоттор вац де. Тебе надо пройти переподготовку. Ахь юьйцуш йолу апостиль юха а тӀаккха, это всего лишь часть эцу юкъа йоьдучу, чтобы вот эту подлинность документа подтверждать. Со чекхвала меги? Яхка ма билла. А иза часть вот этого подтверждения. Иштта ша вот, и цунна мах хадош хенахь, хӀинца, например, хьо эцу Россия хьаэца лор ву хьо, да? Скажем, по глазам, я по зубному, иштта хилийта. И кхузахь цунна мах лахаро хадор бу. И ду дуьйцуш дерг. Тот же самый уровень. Алжирера, Тунисера лоьраш мо бохьуш бу цигара. Церниг гу лакхара хад бу цара мах. Иза ас объяснить до, жоп ло хьан хаттар. Цигахь тот же самый процедура ду. ХӀинца ахьа цигахь Магистр олу цунах. Цигахь деша а дешна, хьо кхуза хьавогӀий, иза хьуна кхузахь уже максимально как бакалавр кхин сов хьуна цу мах хадор бац. Зависимо от какой страны ты приезжаешь, да? И ду цигахь важный, и мах хадош хенахь. И чтобы вот это подтвердить, хӀинца хьо цигахь хьайн магистр яьккхина кхуза хьавеаний хьо, хьуна мах, цунна бакалавр хадо, как пример. И ты можешь дальше учиться, подтвердить свой магистр. Но деша а ца доьшуш, хьуна и подтверждение хир яц, ахь чисто и до хӀара апостиль тоьхна печать, ша долун подтвердить до ахь хьайн документ. Всё равно хьуна и мах хадор бац магистр и санна кхузахь Европехь. И ду хьо дуьйцург. Мах хадор кхиниг бу. Иштта Махачкалахь яьккхина йолу учёный степень Москвахь иза яц, иза внутри тоже эти моменты есть. Так. Ас вуьйцуш волу вара, и кӀант молодой вара, деша вахара-кх юха, медицинский юкъахь, Европехь деша ду ша, ша дойтур дац, аса шен хьайкъа. Иштта дӀахоьттура цунна. Лоруш дуккхера, цхьацца университеташ, лоруш дуй, мичахь яьккхина, хӀун яьккхина, допустим, Кембриджский яьккхина, миччана, Оксфордский, Йельский, Америкера, йохий, хьан лорур ду. Москва, московские, МГУ-ш цхьаболчара лоруш, вукхара ца лоруш, дукха цигахь. Но вай хӀинца уьш массанхьа лоруш ю. ГӀазкхинчу ца лору, лоруш яц. Да, Израило хӀунда лору, хӀоккхал фельдшер ваха а вахана, Израилехь терапевт болу беш, ма бу, масийтта войск, например. Там хир ву терапевт, там, терапевт, милли яьккхича хила йиш йолуш ву терапевт, хила йиш. Дера, ва, терапевт ву. Ну, уьш специалист хуьлу, а терапевт хила йиш йолуш ву, терапевт хила йиш. Ну, Израилехь терапевт вар бохург, и терапевт вар бохург, и это ни о чём не говорит. Кхуза хьавеача хир ву терапевт. Оцу Израилехь цхьа кхой ваханера боху, иза цхьа муха эр ду, цхьа частный хӀумаш дуй, иштта санна хуьлу кхин дуьйцуш ахь. Иштта Израиле вахана терапевт ма ву кхой. Вай кхузахь дуккха Ӏарбой бу, дуккха болх беш. Бу, цхьа Ӏарбой бу шу. Европехь терапевт не имеет права от себя прописать какое-либо дело на лечение. Всё делает автоматика. Потому что человеческий фактор, цо цхьа лечение язйина, и так глаха, и судил кийкхору. Цундела загружаются все данные анализа. Оформлять там их шумацуна. Лелош дерг, цара дуьйцуш дерг, хӀокху чохь хьо дийца волавелчи, цхьамма хьала а волу. Масала, 60 шо ду шен, ну, ахь дуьйцуш долу хӀуманаш сайн дахарехь хезна дац цунна олу. СубхьаналлахӀ. Нохчийчохь Ӏийна ву ша, Ӏаш ву ша, ахь дуьйцуш долу хӀуманаш дуй? ХӀинца, масала, хьажий муьридаш дуьйцуш дерг, цара шай и бидӀаташ, и куфраш лелош заман чохь цара дуьйцуш долу церан къамелаш, церан куфраш, церан бидӀаташ хьо дийца волавелчи, хӀунда дина шо ду ша, шен ахь дуьйцуш долу хӀума суна цкъа а хезна дац. Дийца? ТӀаккха я Нохчийчохь Ӏийна а вац иза. ХӀунда аьлча Нохчийчохь ван а вина хьалакхиъна волу стагана и ца хаза йиш яц, и ца ган йиш яц иза. Дийца? Хьо мел чӀогӀа хьуна ца лаьачи, хьо мел чӀогӀа лачкъа хьаьжчи, хьуна ца гур, гур доцуш дац иза. Хьуна тӀехдер долуш дац иза. Дийца? Ган а ца гуш, я хаза ца хезаш. Цундела валлаху аӀлам, суна ца хаьа, цигахь долу хьал суна ца девза боху дагадеъча. Валлаху аӀлам. Иза суна ца хаьа. Аса сайна гинарг баха, сайна хезнарг баха, наха лелош дерг а, дуьйцуш дерг а, дӀакхоьхьуш дерг а, и баха аса. Суна и тема вообще тахана хьажа, масала боху аса. Ислам дин дуьйцучу заман чохь а, пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннат дуьйцучу заман чохь а, хьуна и нийса хетий, оцу юкъе тӀаккха Ӏадатан хӀун ду вай бохуш долу къамелана, хьуна нийса хетий, иза лар тӀехь хетий, масала боху аса. Хьо нохчий реза воцуш ву и, ахи. ХӀун бац аса деза? Хьо нохчий реза воцуш ву, ахи. Бусалба дин дезар гӀоле хир дара. Цхьа а шеко яц, дерг ду-кх иза. Дерг ду-кх иза, хетий? И шу юьртахь хилла ца Ӏа хьуна иза хьал, массо а ярташкахь дара хьуна и хьал, тахана а ду хьуна иза хьал. Цхьа а хийцаделла, цхьа а башхалла йолуш хӀума дац. Гойзан, хьо хезчул санна хӀара а долу султанийн ши чулниг шуна. Цхьа ах шо хьалха нохчалла лицемерие ю бохуш, эфираш еш вара. И ву, чош вуй? Нохчий чохь хилча, нохчий хӀума хаа деза, дера ца деза, нохчалла чохь дуьйцуш ца хилча, нохчий хӀума мичара хуу? Нохчий хӀума дуьйцуш ду вай, дера дац, вай дин дукха дуьйцуш, а дин пичча ю. Нохчийчу хиларх ца тоьа. Вай чохь дуккха нохчий чохь болуш. Цхьана хӀуманна бала а боцуш дукха нах бу-кх вай. Элементарный хӀума дуй, шен нохчий хӀума, цхьа политика, цхьа хӀума, бала а боцуш гина-кх вай. Нохчийчу хилчахьана дӀадоьрзуш ду цунна хууш де. Нохчий хӀума довзуьйтуш ду, нохчий хӀума нохчийчу дуьйцуьйтуш ду. Цхьа хьама дац. Баккхийчаьрца ларам хилар, кегийчаьрца ларам хилар, гӀиллакх, гӀуллакх, и шадерриг а дан ма дай, оцу ислам дин чохь ма дай и шадерриг а. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннат чохь дан ма дай и шадерриг а. АллахӀ ша хастийна ву пайхамар, Ӏалайхиссалам, баккъал ма хаза гӀиллакх дуьхьа. Дедо? ТӀаккха пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, цуьнан суннат чохь хьо нисвала хьажахьа, хьоьгахь инзаре хаза гӀиллакх хир ду. Оьзда да хир ву, гӀиллакх долуш хир ву, дедо? Майра а хир ву, дедо? Цуьнан суннат чохь нисвала хьажахь, цуьнан некъахула дӀаваха хьажахь, Ӏалайхиссалату вассалам. И шадерриг хир ма дай. Сан цхьа хаттар дара-кх, хьан хаттар? Кокс нюхать еш тарвора стаг. Мар тӀе ветташ. Сех-сех. Начинающий кокс нюхать еш. Вой цераш. Мар хьале. Шайн лахь неӀалт кхайкхаде, шадерг кхайкхаде, царна шайна юхадоьрзур ду-кх иза. ВаллахӀи, АллахӀ гуш ма ву. ХӀунда аьлча харц дуьйцучунна, харцо юьйцучунна, харцо яржочунна тӀедужур ду и шадерриг а, кхетий. Со сайн дахарехь харцо езна вац цкъа а, цхьанне адамаца, цхьанненца. Шайна маттахула кхайкхаде. Нохчий законный бу. Цхьацца хӀуманаш ду, но общий дика къам ду вай. Абдулла. Дика къам ду боя. Да, нохчийн къам а цхьа къам ду боя. Дикалла болх ца хаьа, сон бахьанаг дийцча. Дикалла болх ца хаьа. Вай дукхах долу адам ширкаш чу эгна, ширкаш лелош ду. АллахӀ ширкаш деш Ӏаш ду вай адам, дукхах берш бац. Динца, шаьш дин чохь бу бохуш, шаьш ислам дин леладо бохуш. Ӏакъида ю, Ӏакъида. АллахӀ ширкаш. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Дика ву, алхьамдулиллахӀ, Делахь дац хӀума, цигахь хӀун ду? ХӀокхо чу оьззарг дика йолчух тера ду. Дика адамаш ду. Дика вон ву, дика чу оьзза. Ислам дин дезаш нах бу, пайхамаран саллаллаху алейхи ва саллам суннат дезаш, пайхамар везаш нах бу, алейхиссалату вассалам. КӀеззиг бу-кх оцу хилар. Инзаре кӀеззиг бу-кх. Да, хӀокхо чӀогӀа везачух тера ду пайхамар. Дарул куфре охьахиъна, да? Цхьана бу-кх ширк лелош. Удогал первыми. Цхьана дара бохуш, леладе аьлла ма дац, и масала бац. Удуго вара-кх хьожа шу бохуш, вуьйцуш нах. ТӀаккха аса дийр дуй, де аьлла ма дац, иза массарна дара аьлла. И ду-кх и галдаьлларг. Дера ду, суна хаьа, вайна юккъахь хила ма ца Ӏай, иза декъа цӀена вайна юккъахь долуш, кхечанхьа доцуш ма дац иза. Просто вайниг дийца хӀунда дуьйцуш ду иза, вайна юххера дала дела, уггар хьалха вайна юххера дала дела. Цундела дуьйцуш ду иза. Цундела ма бахийта, хьайн чохь, масала, нийса а доцуш, цхьа кхечанхьа кхиниш нисбан ваха везаш ма вац хьо. Это. АллахӀ пайхамаре, алейхиссалам, уггар хьалха хьайн чуьра, хьайн гергарчарна тӀера дӀаволало ма аьлли. Это. Уггар хьалха хьайн чуьра, хьайн гергарчарна тӀера дӀаволало дин кхайкхош. Цундела пайхамар, алейхиссалам, хьаъ кхайкхина. Иштта тайпанаш, хӀора тайпанаш цӀераш йохуш, кхайкха ма бина цо лам буьххье хьала а ваьлла. ХӀинца цо лам тӀехьара эскар дукха шуна тӀекхеча кечделла аьлча, шу хӀаллакдан, шайх тешар дарий шу аьлча, тешар дара аьлла. АллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀца накъост ма лаца, ма ве аьлла дӀакхайкхийчи, тӀе ца лаьцна цара, кхетий, Абу ЖахӀала неӀалт хила елла аьлла, кхетий. ХӀара ала хьакхайкхина дара ахь тхо. ХӀара бахьанехь кхайкхина дара, хӀара цунна гулдина дара ахь тхо аьлла. Пайхамарна, Ӏалайхиссалам, неӀалт кхайкхина, меллаша дӀавахана. То есть адамо тӀе ца лаьцна, кхетий. Цундела боху ас. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайн Маккахь дерг, шайна юккъахь дерг Ӏадда а дитина, дӀо Византи ма ца вахана, я Перси ца вахана, дин кхайкхо, масала, боху ас. ТӀаккха дӀадолош хилча, хьайчарна тӀера хьайна хьан волуш хьо Ӏаш волу меттиг юкъера и галдаьлла хилча, уггар хьалха цу тӀера воло везаш ма вай хьо. Цундела дуьйцу иза. Вай нохчий, вай, цундела дуьйцуш ма дай иза, хӀунда аьлча вайна юкъахь дерг ца дийцина, ас кхин хӀун дуьйцур ду, кхин нах бийца безаш бу. Аренца волу дуккха а ю, бусалба вежаршца гергарло лелийна ас, амма вай къомахара вежаршца санна гӀиллакх лело ца хаьа царна. Дешан, ас ца хууш яра шуна сайн хӀун элахь и цхьа отправлено аьлла хӀоттий суна хӀокху дӀайса хьалавахь доцучу хенахь. Приглашение яха ма яц суна, цхьаьга ца хууш хетта шуна сайн. Не, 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 дӀавала. ХӀара вуй я? 8 класс яьккхина ву со школехь. Дешна ас, 8 класс яьккхина. И то тӀом болуш, шайн полный дешна чекхъяьккхина яц боху долуш. ТӀом болуш. Иштта дешна боху я. Ӏилма Ӏамош ву. Дера ву, алхьамдулиллахӀ, сайн ницкъ ма кхоччу. Ислам динца дерг бахаза. Ӏамош ву. Ислам дин Ӏамош ву-кх, дера ву. Ислам дин Ӏамош ву. ХӀора бусул, ша бусул бу бохуш волу стагана тӀехь ду-кх шен дин Ӏамор. Цунна непосредственно цунна тӀехь ду-кх иза, фард ду-кх цунна тӀехь иза. Ла илаха иллаллахӀ Ӏамадар, АллахӀ вовзар. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вовзар, цуьнан суннат довзар, тӀехь ма ду, хӀора бусул стагана тӀехь ду иза. Со дешна вац, суна ца хаьа аьлча, хьуна тӀера долуш ма дац иза, цхьанне дан тӀера долуш дац. Ислам динца бах сайн. По мере своих возможностей, хьоли, Ӏамош ву-кх, дера ву, алхьамдулиллахӀ. Цхьа а шеко яц, Ӏилма долуш ву, бакъдерг къобалдеш ву, верг тӀелоцуш верг. АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ массо а бусалба стаг ларвойла, массо а вочунах. Шайн къоман юккъера ширкаш дӀадаха къа бан хьегна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бала хьегна. Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, иман диллина хилла болу бусалба нах, сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, цара къа ма хьегна, цара бала ма хьегна, цара цӀий а Ӏенийна, цара хало а лайна, цара массо а хӀокху дуьнен тӀехь мел хуьлуш йолу, хила йиш йолуш йолу мел йолу хало ю цара, лайна ю цара. Цара хӀунда лайна иза? И ла илаха иллаллахӀ лардеш. Цу тӀехь и цуьнца иман диллина, цу тӀера дӀа а, схьа а ца бовлуш, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга аьлларг дӀа а деш, хьабаьхкина нах бу уьш, хезий? И ла илаха иллаллахӀ лардина цара. Уггар хьалха уьш хьанна дуьхьал бевлла, хьаьнца бина цара и хало, хьаьнца хьегна цара? Шайн къомаца, шайна юххера, всю жизнь шайна юххехь цхьаьна Ӏа а Ӏийна, хьала а кхин болу нахаца, шайн гергарчу нахаца, шайн шичошца, маьхчошца, вежаршца, дайшца, кхетий хьо? Ден вежаршца, ненан вежаршца, вовшийн. Иштта цаьрца бина ма бай цара уггар хьалха, хӀунда аьлча аша лелош дерг а, вуьйш а, шаьш ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дин тӀехь бу бохуш, шаьш ИбрахӀим-пайхамар дин леладо бохуш, дела хила ма бай уьш, и мушрик нах боху аса, масала. Пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, цуьнца иман диллина хилла болу сахьабаш, хӀан-хӀа, аша лелош дерг дин дац, шу харц, аша АллахӀна тӀе юьйцуш ерг харцо ю, аша лелош дерг нийса дац. Вот, тӀаккха ахь хьадийцахь, тхан варе дайш нийса ца хилла ала гӀерташ ву хьо бохуш, къамелаш ма диний цара. Уггар хьалха шайчарна тӀера дӀабуьйлабелла, шайчарна дуьхьал бевлла, шайчарна дуьхьал тӀемаш бина хьабаьхкина нах ма бай уьш. Хезий хьо? Атта дац иза. Тахана хьайн ден, хьан да, хьуна дуьхьал герзаца дуьхьал ваьлча, хьан доьзална хьуна герзаца дуьхьал ваьлча, и ла илаха иллаллахӀ, хезий хьо? ТӀе а хӀоьттина. Цунна дуьхьал ваьлла хьан да хилийла, кӀант хилийла, ваша хилийла. Хезий хьо? Царна дуьхьал тӀом бан, царна герз тоха хӀума дан атта дац иза. И атта хьал дац иза. Хезий хьо? Амма сахьабаш бевлла оцу хӀуманах чекх. Хезий хьо? Шайн дайшна дуьхьал тӀемаш бина нах бу уьш. Шайн вежаршна дуьхьал тӀемаш бина нах бу уьш. Шайн шичошна дуьхьал тӀемаш бина нах бу уьш. Хезий хьо? ХӀунда? Ла илаха иллаллахӀ лардеш. И лардеш. И атта хӀума дац иза. Хетий? Дала, Алла проблемаш еха. Бусалба стаган проблемаш хӀокху дуьнен чуьра дӀаваллалц хир йолуш ю. Цхьа а шеко йоцуш. ХӀунда аьлча Алла шуна моьттара ша, аша ла илаха иллаллах, аша ма-аьллина, шуна дуьтур ду моьттара ша, бах Алла, шу зе а ца зуьйш. Просто оха иман диллина, ла илаха иллаллах аша ма-аьлла, хӀокху дуьнен тӀехь кхин шуна цхьа а хӀума хила а ца хууш, шу зе а ца зуьйш, шу дуьтур дара моьттара шуна, бах Алла, хӀунда аьлча шул хьалха хилларш ша-ша зе ма зийна, бах. Шаьш бохуш долу хӀуманна тӀехь уьш бакъ бу я бац, уьш гучубохуш. Цундела халонаш хир ю дера. Дера хир ю, хало хир ю, ша дерг хир ду. Коьртаниг хӀун ду? Аллахье дехар, нийсонан тӀера хьо дӀа ца ваккхар, оцу тӀехь хьо чӀагӀвар, цу тӀехь хьо чаккхехалар Аллахье дехар ду. Аллахье доӀа деш хилар даимна, хетий? ХӀунда аьлча вай мел чӀогӀа хаза Ӏийчи, эрча Ӏийчи, хала Ӏийчи, муха Ӏийчи, хӀара дуьне дӀадер долуш ду хӀара. ДӀадолу хӀара. Лийр ву хьо. Мега ду тӀаккха, Аллахь дин тӀера а ваьлла, хӀара дуьненан бахьанехь керста а волуш хьо велча хӀун хир ду хьуна? Даимна хир йолу жоьжахати ю хьуна. Даимна цкъа а чекхъер йоцуш. Даимна Ӏазапехь. ХӀора де мел долу и Ӏазап чӀагӀдалар доцург, кхин атта лур доцуш, дай лур доцуш. АӀузу биллахӀ. АллахӀ лардойла вай, АллахӀ ларвойла бусалба стаг цу жоьжахати Ӏазапах. Хетий? Хир ю дера, халонаш хир ю, кхидерг хир ду. АллахӀ нийсонан тӀехь чӀагӀдойла вай. АллахӀ нийсонан тӀехь чекхъелойла вай. Ла илахӀа иллаллахӀ тӀехь чекхъелойла вайн АллахӀ. Бусалба долуш бен далар ма лойла вай. Ва Ӏалайкум ассалам. ИбрахӀим, хезаш вуй? ЛадугӀуш ву, ладугӀуш ву, пожалуйста. Ахь селхана хьахийна волу Яхьъя, цуьнан цӀе муха яра дагайта? Селхана TikTok чохь хьахайкхахь, шайх Яхья вари, мел вари, мел йоли ваххабизм чу етташ, Турция вар моьтту суна. Вохаш, варо, вохаза. Бехк ма билла, касса, занято васо, муба, юха. Селхана TikTok чохь хьа цхьа Яхья хьахайкхахь, с Турции мел йолу ваххабизм чу етташ. Вара кхин цхьана хенахь, хӀинца ву ваций хаьа суна. И цуьнан цӀе дагаяйтан полностью. Короче, со связь дӀатӀемела. Юха жинаш меттах делла хир ду хьуна телефон чохь. Скорее всего, пусть на Wi-Fi, на переключение перекидываться деш с момента. Моросить дайолила. Селхана ас хьахийнарг, и хьехам буй ва жуьгти, короче, хилла ӀиндагӀ тӀе когаш бетташ. Бусалба стаг ӀиндагӀ тӀе когаш а бетташ, дӀавохуш. Юха вукхо шаьлта а лаьцна лаг кӀел. Хьадийца хьо хӀун деш хилла, шу жуьгти даиман цхьа кӀело еш хир бу аьлла пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. ТӀаккха оцу меттехь задний тоьхна вукхо велха а волавелла, иштта хьан ӀиндагӀ тӀе когаш бетташ вара шен кхин туда-сюда дан хӀума. Иза за чистую монету, за достоверное. Хьан чу тухуш дара оцу ваххабиташа? Это ваххабиты, которые пришли и говорили, что хӀун динарг вай дайша лелийнарг недостоверно дац. ХӀинца хӀара просто случайно кего волавелла со тӀаьхьа, действительно, мичара ду аьлла. ХӀун дина, это вообще типа прикалываются с этого, бах. Исламские там учёные, тут типа иштта цхьа невежественный нехан предание ю уьш, цхьа суеверие ю иза, туда-сюда бохуш. Представь, и говно чу йиттина вайна хӀокху ваххабиташа. Яхьъя, хӀара, Мухьаммад и так далее. Ага, вот и Яхья вац, и цуьнан цӀе полностью дагайогӀу. Яхья цуьнан вешин цӀе яра. Цуьнан ваша тана Дагестанехь цхьана вийна моьтту суна. ХӀокхун, хӀокхо цуьнан ваша, вийна цуьнан ваша. Хожа Балда яра цуьнан, Яхья аьлла цуьнан. Цуьнан цӀе Хожа Балда яра, хӀокху вац. ХӀокхун цӀе. Цуьнан погоняло шена хьайн Дагестанехь вийна, ветеран. Лам чохь вийна, лам чохь, иза вара кхин цхьа кӀант вара. Шиъ вара уьш хьалавахана. ХӀорш, и цуьнан ваша уьш ду, Андижан ю, цига деш бара уьш. ХӀорш цхьа масийтта вахана цига деш бара уьш, цигара хьабаьхкина. ТӀаккха Эсхатабец хьалавахча лам чохь вийна цуьнан ваша, важа накъост вийна. Вийна. Цуьнан цӀе Хож-БалдӀа яра, но Яхьъя тиллинера цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хӀокхо тиллинера шена. Ну, хӀара я школехь дешна, цхьа хӀума дешна, вообще хӀума хууш стаг ма вац цара. И туьйранаш Ӏамийна, ба, цхьа школехь мукъане, ну, деша хан яц. ХӀара жима ву эцен школехь доьшуш, эцен школаш яц, хӀума дац. ХӀокхо и первый тӀом дӀабаьлча, тӀаккха цара и кхуьнан ваша бахьана долуш дуй, ну, цигахь и лакха авторитет яра цуьнан вешин хилла цига авторитет. ТӀаккха и бахьана долуш хӀара использовать веш, тӀаккха хӀокхо Ахмадовер массара использовать веш вара. ХӀетте хӀокхуьнан цӀарах. ТӀаккха и первый тӀом дӀабаьлча, и ваххабистийн маьждиг до тхан кӀетахь, тӀаккха и жамаӀат вовшах туху кхара. Иштта и жамаӀаташ, и чохь хӀокху и хьехамаш а беш, иштта джихад дан деза, хӀара дан деза, иштта. И шок векар кхо. А ша хӀума хууш цхьа ма долуш вац. Просто и ваша бахьана долуш. Иштта озийна, шайн использовать нах беза царна. Цхьа хьехамаш байта. Ай, хӀокхунна, хӀокхаьрга вовшах тоьхна жамаӀатехь цхьа а дешна хӀума дойуш ма, вообще цхьа а жамаӀат хӀума. Эцарна шок хила ма. Уьш а бац школехь деш, уьш мел беш бойуш, цхьа а ма хууш, вот. И нах эгӀа а беш, вот. В конце концов подготовить и Дагестан чу хуьлу бераш. А в итоге цаьрца бераш хилла гуш ду-кх вай. Яхьъя кара а воьду, нах-м лелха бара кхо, ша ма ца ду, ша кара воьду. Туьрма чуьра ара волу, ведда хьа а вой, Турцехь юха шен хьехамаш беш Ӏаш. Какой шейх? Ну, исламский шейх хир вуй, но кхин хӀума хууш шейх ма вац. Оцуьнца пересекаться дина ас оцу Яхьъяца. Цхьана цхьа масийтта дийнахь Алхан-Юрт чу кхаччалц иза Ингушети, иштта цхьа цигахь цхьа жима некъ баьхьира оха. Юха цхьа постехула дехьа-сехьа долу цхьа вариант ца нислуш, цхьа мент кера а веана. Юха оцо цхьа боьха постехула дехьа догӀуш, короче. И вообще оцу постехь кхийсайоллича сацийна, и гӀеска чов бан гӀерташ, тхуна хьалха движение юха вуьш хьан чу оьхуш, машен чу хьан чу оьхуш. Короче, цхьа кура а бина. Иштта дӀадехьа девлира тхо цига соцуш. Иштта цу накъостаца юха цхьанна хьуьнхахь пересекаться дина ас пару раз. Иштта. Дагестане вахана, Дагестанехь хилла ву иза. ХӀун ду ца хууш, шен нах болх беш бара, нах бац. И тӀом дӀабаьлча хӀара болх бара. Но кхера хьалха ваьлларш хата бер бара. Хата бен хьалха ваьлла. О, арах беш бара. Ош Нохчийчохь болх беш бара. ХӀара царна луург деш вара, хӀара молодёжь ю вай. Карс бохуш, иштта хӀума лелош бара кхара нах бац. Представь, цхьа Яхьъя, хӀара шайх Яхьъя, хӀокхунна тӀе а хӀоьттина. Цхьа хӀума, цхьа къомах тасаделла хӀума лело бац иза цхьа. Къам дуй, кӀел кхосса, схьакхосса, хӀокхунна хӀара санначарна тӀе а хӀиттина дина ван. Представь, и таг хӀун таг ву хьажа. Цхьа хӀума дойуш таг вац, дешна вац, 20 шо ду цуьнан. Вот цунна тӀе а хӀоьттина, хӀокхеран хьехамаш а бина, кхунна хьехамаш бу, кху Аллах хӀара бах, важа бах бу. И хӀумаш тӀе а хӀоьттина цхьа, представь. И ду, и цхьа даьхни кхобуш ву кхо. Грубый пример ю. Адам ду кхуза, къам ду, и къам Ӏадда а дитина, просто даьхни кхобуш иштта. 300-400 устагӀа бу кхахь. Цхьа шок яц я йо иштта. Вайшимма хӀара даьхни хӀитта дӀа а доьхкина, и цунах цхьа ахчанах хӀара а дийр ду, важа а дийр ду аьлла. Цхьа хӀун ю, мила ю ца хууш, хьан юху цхьа. Ахьа и дийр дуй, халла къахьоьгуш ву. Вай, аферист яц. Хьайчу, ахьа теша а теша, дӀалугӀу кхо шайн ден мерх дохуьйту хьан ахча. Иза со кхара шайн ден мерх дохуьйту къам. ХӀун ю, мила ю ца хууш, хӀумаш хьан йоху, я цаьрга ладогӀу, къам кӀел муха кхуссур, представьте. ХӀокхара мел дуьйцург, и къам использовать дан дезаш ма ду, эца къоме тӀом байта гӀерташ бохуш. Эца Кавказехь шайн и дин даржа ду аьлла дац. Цхьаммо вай нохчийн къам маьрша даьлла, вай чу богӀийла ду, вай чохь лагерш йойла ду. Дагестанехь цхьа лагерш йойла ма дац, Нохчийчохь яйла ду, да нохчийн къам маьрша даьлла. Вай чохь лагерш йойла, вайх плацдарм бина кӀел кхуьссу вай къам. Иштта, ну, хӀун дийр ду вай къам кӀел лакха эца нахе и хӀума леладойтуш? Цхьа хӀун ю, мила ю цо, цхьа Ӏарбой яц? Иштта цхьа уьш милаш бу хаьара, цхьанне а ца хаьара уьш хӀун ю. Царна ахча хьан кхоьхьуш дара? И хӀунда кхоьхьуш ду? Цунна хӀун хир ду? Ойла ян ца еза цхьа, хӀокхунна хӀун хир ду те аьлла? Иштта лелар дуй те вай къам? Вай цкъа къам хир ма дац, уже вай хӀун къам ду гуш ма ду вайна, вайна юккъехь долу хьал. ХӀокхара цхьа а вай нохчийн гӀиллакх, хӀокхара лоруш, признавать деш ма дац уьш, нохчий цхьа хӀума дезаш ма бац, шаьш ма бац, нохчалла кафиралла ю, мунафикалла ю, вай дайш жежалтех хир бу уьш, вай цхьа хӀуманах беш вай хилча, вай дайш ша ца ялсамане ца боху цара. ХӀеташ уьш вайх беш ма бац. Яхьъяна тӀе а хӀоьттина, Яхьъя тахана мича Турцехь ву. А 97-й, 8-й годехь мича вара хьо? 99 тӀом бал. Это маьждиг чохь вара. И иш ваккхийо, шинца Турцехь ву-кх. Яхьъяна тӀе а хӀоьттина, иштта лелийла дуй а? Яхьъя мила ву цо шен жоп лур ма дац цо цхьа хӀума. АллахӀ хӀара бахам бохург ду цо. Но цхьаммо жоп ма ца ло. Оццул чӀогӀа и ялсаман, оццул чӀогӀа хилча, цу чуьра гураш оццул беза хилча, и джихад оццул деза леррина дуьйцуш хилча, цигахь дӀакхалхар дуьйцуш хилча, цхьа суна-м цхьа чё-то масть яц цхьа кхераш, цхьа типа ша верг цига дӀа а хьажийна, ша иштта хӀу ю иза цхьа. Цундела контекст кӀеллакх, почему тӀе вохуш верг вуй, замыкающий, замыкающий, иштта дӀавохур ву со шу массо а дӀа а хьажийна. Ибрахим, а почему сам не идёшь, аьлла, чуьра ваьлла, джихад дуьйцуш вара-кх шега аьлча, почему сам не идёшь? Это не твоё дело. Какое дело, кто пойдёт, кто не пойдёт. Хьехам беш чу хьо цига дӀахьажо гӀерташ. Цига хьуна гур еш, хьуна тӀедиллина ду бах цо, хьо ваха йиш йолуш вац. Кадыровс, Межиевс бах Украинехь велла ваций хьо, я цига тӀем тӀо хьо уже нохчий вац бах ца вуьту цара, шанс юьтуш яц. Костекс кис ца юьту хьуна. Ши хи хила вала веш ву бах. Ну, хьо ца вежа, хьа ву бала. Кто пойдёт, не твоё. Представь, если нахе ладугӀуш, аш нах бу. Не твоё дело, бах, кто пойдёт, не представь, вот. Из хӀара Яхья ма ву, из къамелаш. Ва Яхьяне Костекс, Яхья. Не, чё он, блядь, кто пойдёт, кто не пойдёт, твоё какое дело? А? ХӀара мел болу молланаш, это Костекский Яхьяр ма бу, и мел болу молланаш уьш ма бу. И Костекский Яхья, уьш ма бу, уьш, все молланаш уьш ма бу. Просто у них разные имена, разные лица. Но идеологи меллиг и швак йоккхуш цхьаъ ма ю. Цхьа ма хаьа, эца маьждиг оьхуш берш, цхьа нохчийн дезаш нах бацара хаьа, уже оьхьаз буьйлира уьш. Эца маьждиг чу вогӀуш воцург, вукху маьждиге воьдург уьш цара бусулба лоруш бацара, эца маьждиг чу вогӀуш вац. Представьте, шаьш хица хьабуьйлабелла хӀорш маьждиг чу яха. ТӀаккха цигахь жима хӀума а кхачара цигахь, екъара. ХӀетте, тӀаккха хӀорш тӀе таьӀа яйш кхехкош бара, мел верг чу вогӀуш верг яй кхехкош вара. ХӀеташ тӀаккха. Дапполе яй тӀера хьан воккху. Яй тӀе хӀоттийна цхьа пекъар ву, хьан меттана кхехкош волуш, хьо хьайн тапча раций а уллий. Тоьлла машена тӀехь маьждиге а войла, маза ду хьай дӀахӀуьттух. Кхин деш вай дика хӀума ма ду. Яй бу цхьаъ, цхьаьна 10 яй бара, боккха пропаной хӀоттийна. КамАЗаш яра, уьш ву Ӏаш бан закон ду, ахь хьан яйх хӀотту, ахча хьан хуьлу, хӀунда аьлча хьо сопровождение еш кӀурш кегош меллара ахча доккхуш ву, ахь хьоьга маситта яйх хӀоттало, КамАЗ хӀоттало, эцало, хӀумаш дика Ӏаш бара уьш. ТӀаккха уже джихад дийца а лаьа, шо де полно счастье, джихад дийца. ЧӀогӀа стаг ма хуьлу, эцхен чӀогӀа стаг лоруш ву кхо. Вабиш ма ду тхо бохуш, и вабиш ду тхо бохуш, цунах баккхий а беш, тхо вабиш ду бохуш, дийца вара кхара. Цхьа модный хӀума дарий, вабиш бу, тхо вабиш ду. ТӀаккха и джихад дуьйцуш, тӀаккха уже и шен и хьалдолий мел дика, иншаллах, шахид хила лууш ву ша. И нах бу дуьйцуш, и тӀом дӀабаьлла, цхьа тӀом бина а вац. ТӀаккха и бер бу аьлла, ойла а ца йо цхьаммо а. Ну, хата бара. ХӀара жамаӀат Сулаймана хӀунда еш ду? Канци хьо ду, кӀел кху хӀокхуьнан хаа ца, шаьш ду. Оно хьан дуьллу аьлла, навалаке чу кхуьссур дуй ца хаьа кхаьнна. Юха гӀазкхи чу веача хӀун дан деза? Лелха лууш бу-кх мел беш шахидаш хила лууш. Вай первый тӀом бина цхьа а вац, хӀума а дац. Ну, конечно, уже хьайн сопровождение еш ю ахь, ахча, ахь даьхний дадду ахь. Дагестанера целый жаш хьадаьлла ду-кх ахь. Суьйлаш тӀе герш лоций. ТӀаккха вукхара, нохчий чу а даьккхина, жасехь даккхалц, вукхара автобаташ тӀе а лоций, и суьйлий латта бо, жасехь даккхалц дуй, там несколько часов надо. Жасехь даккха, тӀаккха уьш а суьйлий цара, ну, Ӏадбитху. ТӀаккха суьйлашна и го мел ду, дика хӀума ма дуй. ТӀаккха сопровождение еш хьо ву. Еш ду хьан хӀиттийна. Короче, оцу законна ахча доккхуш ву-кх. И бизнес-сторона вукху вар чӀогӀа стаг хила а ма лаьа хьуна тӀаккха. Оккхал маж йитина, иштта и мажни куьйгаш хьоькхуш, тхо вабиш ду. И цара дийцина хӀумаш дуй суна, до того, ну, цхьа тӀом бина хӀума а яц. ТӀаккха шахид хила лууш ву ша. Иза цхьа чӀогӀа стаг хила лаьа цунна. ТӀом дӀабаьлла, шахид хила лууш ву ша. Джихад, иншаллах, джихад дийр ду вай. Представь, эца нахе иш мел больной, мел яьсса хӀумаш. Къа ду церан, но иш хьабина, иш нормально бераш хир дара, хаза нохчий хьехам беш, хӀума деш, хьовсал вай хӀара хало гинера. ХӀинца вай цхьа нормально нах, эца маьждиг меттана цхьа нормально нах, хӀинца вай хӀун дан деза? Аша тӀемаш ца бинехь, хойшина Ӏачуьнга, аша цхьаммо тӀом ца бинера. Ну, аша ца бинера аьлла, хӀунда ца бинера оха шоьга бохур дац. ХӀума а ца бахь, но вай хӀун дей, хӀинца аша хӀун дей, тӀом ца бинехь, цхьа нах белла шуна. И белла болу кӀентий буй, уьш дийна баларам, цара хӀара паччалкх кхидӀа цхьа кхолла там бара. Уьш белла хӀинца, аша кхидӀа дерг букъний деш, ваккхунах цхьа паччалкх кхоллий вай. До йохийна гӀалара хӀума та дийр ду вай, важа дийр ду, эца жамаӀатехь беш буй, до буьйлабелла, оццу вай вовшах а кхетта, машина тӀе а хуьжу до, гӀалара цхьа хӀума вовшах яьккхина, ниссина хӀума а дина, улица цӀандина хӀума дийр ду вай. Бохуш цхьа нохчий ма сагатдеш нах хане. Хьалха боллуш буьлуш бу, ара хӀара хатта бу-кх. А цо эца аса вуьйцуш волу хӀара Сулаймана уллехь волчун и йоккха рагӀу кӀело йоьттина ю продуктехь. ТӀом боьдуш ханна. ТӀаккха хӀара нах тӀом беш бац уьш, но эца уллера гӀерта тӀем тӀе баха ца баьхьа, автомат тӀом боьдуш цхьаммо хьан ца оьцу. ТӀом эцча аравала ма иза. Цхьаммо ца ийци тӀом. ТӀаккха эцара мацаза боьлха, эца накъост вокхаьрна. Гали, дуга, шекар, налха цхьа цумаш дӀаяхьуьйту. ТӀаккха со цӀа веана, как раз цӀа веана иштта. Вон, тӀаккха шо цӀа аьлла, иштта со ала хьара цаьрга аьлла. ТӀаккха эр ду, но уьш со цара хьаоьцур вац а ца хаьа суна, но хьоьжуш Ӏаш ву-кх соьга иштта. ХӀун бара, хӀун ду, мила ду бара аьлла. Юха цхьана дийнахь, ваийту кӀант, делхал тӀе хьаладоьгӀуш, самукъадаьлла. Сан дӀа а вахана, са а даьнна, хьавеана, сан метте а веана, метте веана, дехун, уже дукха хуьлу, хьан могушалла хуьлу. Кийча ву-кх со. ТӀаккха, но, делхал тӀехь хьалаваха везаш волуш, и цхьаммо вайша цхьа, аса дийцара цхьа участкаш аьлла. ХӀара цхьа гуьржий латташ хьалаоьцуш. ТӀаккха цига ца ваьлча денна волавелла вахана-кх со цига. Лета вахана вац цига. Хьан тухуьйтий аса? Ца туьй, хьуна ца тухуш ма вац, ну, хьуьнца хьоьца леташ. Товш дац, нахала вала ца лаьа суна, со делхал тӀехь хӀумаш хьалаваха везаш вац. И цӀе сайн бехке ца лаьа суна. Цхьа леташ, хӀара латта къуьйсуш аьлла. Вообще борш нах и цхьа товр долу ма дац, хӀокхахь латта къийса дезаш, гӀазкх къийса дезаш баш. Ас хьоьца къийса ца лаьа, лета ца лаьара, иштта соьца хьалаволахь со, хьалавогӀуш. ХӀара тӀом дӀаберза висинчунна латташ баьлла, дуьсур ду хьуна. И нах тахана Кадыровн балха йоьлла. Цхьаммо эцуьнгара и галеш дӀакхоьхьуш волчун первый тӀом тӀехь автомат ца оьцу церан. Но и тӀом дӀабаьлча массара автоматаш, рацияш оьцу, а хӀун ду рация? И мажош яхйой, арабовлуш, хӀара Яхьъя царна хьалхаваьлла дукха хьехамаш беш. Но Яхьъя цхьа наха использовать деш. ХӀунда аьлча кхунна ваша хожа болх де боху, цуьнан цӀе яра Яхьъя. Иза лакхахь дӀакхелхина. Хетий, ай, Хаттаб цо. Но до этого Андижанехь дешнера цара. И цепочка ю иштта. Хьайохуш ма ю, и дин дуй хӀокхераш цхьа, хьабохуш. Вот хӀара школехь дешна а вац, цунна ма хууш вац. Ну, хӀара использовать до. Кхо и маьждиг тоьхна эцу чохь, и жамаӀат кхуллий. Юха Новолаке Сулеймановс хьадуьйла олу, Сулейманов тӀехь. ХӀорш бан лууш ца хуьлу, но Сулеймановс олу кхаьрга, сабар дел. Аша сопровождение еш мел дум лелочу, аша жамаӀатехь ду бохуш леллера, шу леллера пользоваться деш, пайда а эцаш. ХӀинца хьадуьйла Сулейманов, ша ма дуьйцу гелгнан жамаӀат бохуш, ша дуьйцуш ма вара. А Сулейманов со вац ца хаьа, Сулейманов. Со вер вац ца хаьа. ТӀаккха со Стамбулехь волуш, аса цхьа накъост телефон елла, аса шуьга дийца а дийцира. Телефон туьйху, иштта алахь цаьрга, со хӀокхахь вара. Иштта эццахь ваха гӀерташ Украина, цо бах. Кхечуьнга яхьийтина цо. Иштта сайн тӀаме шега вист хиллера, тхойша гӀалах цхьаьний лелла вара, иштта вара. Хьалхалера и шен характер йолуш ву, юхаваьлла вац бохуш, кхечуьнга дуьйцуш. Эцу накъост, эцунца дина хилла долу къамел хьадаийтина суна. Чохь ду. Ну, тхойшинна цхьацца личный хӀумаш долу дела аса. Ца, уьш чу кхуссур дара аса. И кӀант бах цуьнга. Вай дӀавала, цара цунна хӀо мичара дийр ду? Цара ша иза и сайн тӀаме валуьйтур ма ву хӀокху Европехь болчара. Тхойша дийна хуьлуьйтур ма вацара, какой гӀо хӀума. Велла хуьлуьйтур вара цара. Бах цо, хӀокху Европехь болчу. Сулеймановера со дийна хила луур ма дац. Ӏелим-пашина луур дац, кхечарна луур дац. ХӀунда аьлча аса сайн гинарг дуьйцур ду. А это не в их пользу. Цигахь хӀорш ма яра боьха хӀумаш гучуйовлу. Адамаш иддар, нах идбар. Хетий шу? И суьйли нах идбар. И чохь болу суьйли, арахь болу суьйли, уьш нах идош бара. Аса ма аллара, жамаӀаташ эца дозане нахиттина, и доза лардеш хиллехь, цхьа хӀума а дара. Я тӀом боьдуш тӀом ца бина цара, мел йолу боьхалла лелийра АллахӀан закон. Вот, не нужны АллахӀан законаш. Не надо. Бар, эхь-яхь хӀокхеран хӀун ю ца хаьа кхарна. Кхеран динехь дац, кхеран Магомеде ца хилла эхь-яхь. Эхь-яхь хилча, жима бер дало гӀертар вац 6 шо долу. 6 шо долу йоккха зуда яьлла, я майра, да, мел верг вевина къахетам болуш волахьара. И зуда йоцург мел верг вийна цо. Э зудчун, эцу йоӀ, Марьяна дукха хан ца хилла Софи. Иза, и йоӀ йоцург мел верг вевина, и йоӀ ца йина, хӀунда аьлча хаза йоӀ ю, хӀума ду. И йоцург мел верг вевина, и йоӀ яьлла йоккха. ХӀунда аьлча итт дуй йоӀ шена использовать, дегӀан там. А вуьш байа мегаш ду. Иштта хӀумаш леладо-кх цо. Шен кӀант дигга яьлла ю. Ахь аят даийта, Яхьъя яло мегаш ду шена аьлла. КӀант волчуьра дӀавоккху. А вай 30-й годашкахь Украинехь голод йолчу нохчаш, украинский бераш, итта бер тӀе а лоцуш кхобуш, шайн бераш а дина. Шен и бераш церан шайн долу а даьхна, хӀума а даьхна, нохчаш кхаьбба-кх. Иштта кхин а бераш ду кхунна украинцаш. Къа дац. А хӀокхо шен кӀанта, и зуда де, кӀант волчуьра дӀаваьккхи, кхин де, АллахӀ тӀехь дӀа а лечкъина, АллахӀ хӀара и вообще мегаш дац, дола ваккха мегаш дац. Делахь, дола ве къа дац иза кӀантана, а долара дӀаваьккха. Не, йоӀ ма езийла цунна. Не пойдёт нохчийн юкъехь. Но гезаршна мегар ду, цӀена нохчичунна мегар дац. Цу хӀуманца къастор ву-кх вай, нохчи мила ву вац. Шен гӀиллакхаш-гӀуллакхаш веш воцуш, шен дайшкара веш воцуш, уьш эцу ялсаманехь хир бац, и хабарш юьйцуш. Ӏарбой зударий коч вехна, хӀоккхул маж яххе, йолалла лелаш ву, шу Ӏарбой туьйранаш дуьйцуш. Цунах цкъа нохчи хир вац. Цуьнан бераш хир дац, цундела цо и шен бераш ша санна кхиор ду-кх цо. Цо лачкъа а йийр ю, питаш буттур бу, хӀунда и дин дуьйцуш, питаш юттуш, и питаш юттуш лелаш ю кхара хӀумаш. ХӀара бара, важа бара бохуш. Цхьанхьа яздина дара. И Межиевер, явный пример ю хьуна питаш юттуш цара лело. ХӀокху хьаяьккхинарг дезаре явный пример ю хьуна питаш юттуш лелаш. А нохчичо питаш буттур бац. Нохчичо буттур бац. Иштта йолалла лелаш яла и нохчи а яц. А хӀо гезарш нохчи цӀе бехйо кхаьчча-кхаьчча. Дела маршалла хуьлда, вистхуьлуш стаг ма вац. Вистхилла хӀинца, со ваьлла. Вистхилла. Ветеран, хӀун ду, брат? Сан кхета йиш елира вайшинна цхьа жима спарринге. ХӀинца спаррингаш елур яц, хьал дӀадели. Спаррингаш ю боху, дӀаделла хӀинца. Жима хьалхо мийр яра сан. ХӀинца елур яц. Вукху лагерехь волуш шина кхаа сахьтехь тренировкаш ма йора хӀинца. Дера юркъ. 5 километр, 10 километр вода а водара. ХӀинца и лаам лара, хӀинца уже пока бохуш дика дац. Но Дала мукъалахь дагахь ма ву со. Просто хӀара садаӀар дуй цунна. Ницкъ дӀабаьккхина соьгара. Коьртана цхьа жима давление латтош ю суна пока. Юхавала дагахь ма вац, иштта чу садогӀур дац, делахь шуьга. Давление хӀунда ю те, иштта и дуккха-м ца делла те иштта? Аш дема проверить дина? Ца хаьа суна, цхьа давление ю аьлла, и ма дац, но и бӀаьргаш бара сан, и цхьа куьзган хьаьжчи уже, я сам видел, бӀаьргаш любой тагар, сан бӀаьргаш хьаьжчи могуш волу цига вара. И хӀума дӀадаьлла аьлла хета суна, ну, и давление боху хӀума дуй цхьа, ша давление яц, ну, и нагрузка ю сан коьрта, и дӀа ца яьлла. Кхара астма цхьа хуьлуш, ца хуьлуш яра суна. ХӀинца санна чӀогӀа хьалха цкъа хилла суна, иштта цхьа коротко хилира суна иза. Иштта 2000 года иштта дӀайолаеллера суна. 2001 годехь дӀавоьдучу эцхенан меттах яьллера сан чӀогӀа, са ца даалуш, йовхарш еттачуьра ца соцуш. Иштта эцхенан юхкий цӀа хӀинца третий раз ду моьтту суна сайн чӀогӀа. А иштта цхьа кратковременный астма вай и да уьдуш, шайн тренировкаш еш, бераш а бош, ял ма вац. Ас как-то я возраст йолу дела дала ца хаьа суна хӀун ду. ТӀаккха, цхьа муха эр ду, я цӀахь вац, цӀахь а вац, тӀаккха лагерехь а ву, цхьа а сингаттам совбалар бен ду, я уллехь даг ца хилча, тӀаккха хӀокху чохь беш болу болх нагрузка ю коьртана. Цхьа яьсса хӀума чу йогӀу, тӀаккха цо къамел до дуьйцу. Делахь, хӀара нохчи вуй те? ХӀун ду тӀаккха? Цхьа безразличие хилча, Ӏа тӀера вара. Ӏа ца ло тӀаккха. Чуьра ара а волий, жима садоӀур ду аьлла, хӀинца тӀаьхьо бац. Телеграм, ТикТок дӀаяьккхина, баттах садоӀур ду аьлла, уьш садаӀахь, я вижу, что не то. Даже Ӏа ца велла, иза юха чу веана, делахь, цхьа чохь цхьа нах бохкуш бу. Юха чу веана, валлаш ву. Пока хьаллера хьал дац. Лапташ лаца даже бай, савда. Даже. Цхьа метта ван Дала мукъ лахь, цхьа. Тоху бераш заниматься деш парк яккхийча гичи. Вайн делахь ма дан дезара суна, хӀинца-хӀинца бохуш аш иштта хан дӀаюьйцуш. Ну, возраст, скорее всего, вайн. Если я цим кхочух сайт. Тахана хӀун ду, молодой. 18, 3 де дальше. Молодой, со а ма вац ваьшна, по-стариковски цхьа жин дац, размяться дийр ду. Хьан еттийта реза хир ву-кх со, хӀунда аьлча аса дӀатухуш хилча хьуна тӀаккха. Иштта хьатохийта дуй. Я мне нравилось бы больше летачул уходить от ударов. Хьан йоьттуьйтуш дац. Цхьа дӀатаьӀаш, схьатаьӀаш, когаш тӀехь двигаться деш, иштта со кхаьдаш цхьаболчу аьлла. Хьалаьцна йоьдуш, уходил от удара, раз аьлла, тӀехьа волуш, циркуль еш, зашаг еш, хӀумаш дуй, тӀехьа муха вала, схьавала, тӀехьа волу раз гой хьуна, вот, вроде. Иштта ловш самукъадаьлла, цхьа буйнаш бетта дета. Хало. Буйнаш бетта уже корта дика дац. Иштта маларе цхьа карнаш а яц, аз ловзар эр ду-кх вай, иштта самукъане дика хир дара. ХӀинца уллехь и цхьа площадка ю. Эци площадка, и цхьа лини хьакха, лини дара-кх цига. Эци линица и боксерский лесен болх беш, болх и еш вара со. ТӀаккха и цхьа йолу упражненеш, цхьа, я суна я мегаш яцара, хӀунда аьлча гола дика йоцуш, всё равно я делал иштта цхьа юкъара вара, раз аьлла. И гола галлелира сан. ТӀаккха уже са ца толуш ситуация яра масийтта дийнахь. Ю иштта больнице а вахана цига. Цара сан юьшти, сан кехаташ тӀехь язйина ма дарий иштта. Жидкость дӀаелли, и мениск, артроз мел йолуш. Юха цара и цхьа корсет лелира суна. Корсет со лела, йоккха корсет ца лелира со. И тренировкаш и тийзара сан. Зал чу лелаш вара со, и зал чу лелачу хенахь и голаш гала а елла. ХӀокху зал чу лелаш вара-кх со. Рудольф, Барбарос плацехь ю-кх цхьа зал. Цу чу лелаш вара. Галвелла тӀаккха. ЦӀахь сеций, юха и цӀахь сецча, айса яй аьлла, иштта дӀаволавеллера-кх со. Айса волчу иштта галваьлла, пока иштта ца ваьхна со. Ветеран, муьлхачу весовой категория ву? 90 килограмм иштта хир ю-кх сайн. Хьалха ас тренировкаш еш, хӀума следить деш хӀуманна 82 тӀе охьавеанера со хьалхо, ас тренировкаш йолчу хенахь, хӀума долчу хенахь. Но хӀинца жима хьалаьлла-кх суна, я сам чувствую. 82, 83 иштта хила лууш вара со охьавеанчу хенахь, чӀогӀа дика аьтта а дара. ХӀинца цхьа 90 хьалаваьлла хир ву-кх со. Сан цхьа 6-7 шо хан ю, 85 ас держать деш волу. И 85 дика хир ю. Рост а, вес а цуьнца йиш дуй. 85 дика вес. Сов верг сов хуьлу, я понимаю, цхьа жимачун, но воккхачун сов вес лело хала хуьлу. Не те мышцы, тӀаккха даьӀахкаш онда ца хуьлу хьалхалера, жимачу даьӀахкаш онда хуьлу. И вот и слабый даьӀахкаш цара и вес, слабый даьӀахкашна цара нагрузка йо. Кости уже не крепкие, а им приходится выдерживать. Мышцы тоже держат вес. Когда и кости слабые, и мышцы нет, и вес ю, тӀаккха даьӀахкашка хьан мышцы держать ца яло, хала хуьлу тӀаккха. Цундела жимачу как-то можно, воккхачунна йоккха вес ца оьшу, не нужно. Цундела стараться надо избегать как можно. Ростом дукха лекха вацара, 176 бен яц рост. Ну, 176 уж нормально, 85 нормально. А жима сов ю ала мегар ду хьан вес? Ну, нормально. А, не, вес вообще сов яц. Ничего лишнего. Тем более, хьайна хаалуш, тӀаккха вообще дика. Но для 76 возраст, это возраст, это хороший, у чего дика вес ю. Вот, метр 76, 85, дика вес ю. А по возрасту, жимош учитывать дичи, дика вес ю. Нормально. Для нашего возраста вообще это идеально. Тара хӀокху чохь цхьа неган тоьхнера ас кху цхьа харцо. Цул тӀаьхьа, ну, сан ю яц ца хууш, цхьа кӀурке гинера цунна, ну, юха тоьхча дика хир дацара, тоьхнарг тоьаш. Эр цунна, яхи, со волчу цхьаьний волчу тоьхна, кхин тоьхна велла хир вара иза. ТӀаккха и батт, и мел чохь и цӀиш ю, меллиг, тӀаккха, элла хӀара. Дог даьтта, дог даьттача суна уже. Это валийча уже разница ца хуьлу. ТӀаккха такхийна. ХӀара ваьхьа со чуьра юха до коридор ю. Эс коридор, и свитер, цу тӀехьа лаьцна такхийна. Эс коридор чуьра дӀахьо аса. Юха кхин цхьа коридор ю, эц дог даьтта, эц цхьа де хьалха аьллера-кх со хӀума, со йолчуьра дӀаяккха аьллера-кх со, чохь болчаьрга. ТӀаккха дог даьтта, царна тӀе такхор ву аьлла вара-кх со. Са чуьра ара а ваьхьа, чохь Ӏуьллуш ю, и цӀиш ю иза. Ара такхийна, юха коридор чуьра дӀа а ваьхьна, юха кхин цхьа коридор ю, эццахь чуьра дӀа а ваьхьна, юха кхидӀа уже цхьа чоьнаш ширкх цаьрта тӀекхаьчна. Дог даьтта, эц чу вахана, тӀаккха уже бахьара дӀаяккха ма аьллера юха. Ну, сан юьхь цаьрга гуш ду царна дог даьтта. Вай хьадуьйла, хьадуьйла аьлла, хьабар бу, эццахь коридор Ӏуьллуш ю вообще, кхетамаш яц цара. Ю, полици хьаеана, скорый еана. А уьш со кхаьна вайза, цара шаьш-шаьш баьхьа, цхьа Ӏад витча, ма дийр долуш я дойна ма вац иза. Характерист нормально. Юха, полици хьаеана юха. Царна хӀума, цхьа кхин хӀума ца элира соьга. Директор соьца нормально. Короче, юха, кхин ма толахь. Тола яц аса аьлла дуй. Кхин толахь, хьо бехке ахь. Хир ву хьуна аьлла дуй. Короче, иштта. ДӀадирзира со кхуза. ХӀокхарна и йоккха болчарна тоьаш ма ду, и цӀа гичи, Ӏуьллуш. Скорый хьаеача бен метте а ма вац. Такхийна дӀаяхьа. ТӀаккха юха цхьа 10 де ду, цхьа ши кӀира даьлча, негр гойтуш уже, балда гойтуш долчуьра вообще дуьхьал метта. Ну, кхин цхьа Тоха еш ма меттаеллера ду, ца туьйра цо, хӀунда аьлча, ну, и кхечунна динера цо, сан ду дац, ца хаьара цо. Дац. Короче, Ӏаддитира. Ну, хӀара Ӏарбой, иштта, хӀара хӀумаш чӀогӀа боьха хӀумаш ю уьш. Вообще боьха хӀумаш ю, кхар йолу. Цхьа гӀиллакх-гӀуллакх бемаш даьлла, хӀун ду ца хаьа. Со вац абсолютно дойне ветеран. Малейший шанс цаьрца дӀадерзо вариант елахь, дӀадерзо гӀурт со, но уже когда. Дойнех кхера ца волчарна, хьо цхьа кхеравелла моьттур ду шу, но Ӏад уьттуш ца хилча, тӀаккха уже. ТӀе вай хӀунда аьлча, тӀе ваьлча хьо юхавер вац, тӀаккха цига хӀу дан там бу, тӀаккха кхоьру хьо. Хьо Ӏад Ӏаш хилча, нах ца кхета. Иштта положениеш хуьлу. Хьуна хаьа, хьо хьад унда Ӏаш ву хӀун ду. Цхьа наро ме цхьа лета хьан дог ма ца дой. Цхьа представь, цхьа хӀума нисъелла, цунна лета дог хьайна ду. Цхьа боьха хӀума яра аьлла. Ну, сацо еш, ахь саца ца волуш, ахь это другое. Алей, лай оцу гӀазкхаш юкъахь Россияхь кхийна ву со. Цу хенахь сан хиларе жималлехь, хӀинца сан мировоззрение, мел йоккха разница ю хаьа, ши адам, короче, долуш санна, оцу тайпа разный ву-кх. Цу хенахь а просто цхьанах вогӀун дийнахь хӀинца лата а летта, цхьана пес мад ца йича, де эрна дӀадаьлла хеташ, оцу тайпа хьалкхийна вара-кх со, оццул харцахь вара-кх со. Ринг тӀехь хьанца летар вара со хӀинца, и, эцу ринг тӀехь леташ верг вац, цунца араваьлла, иштта цхьа дойне лата ваьхьар вацара. Хала ду иштта. Хала хӀума ду. Ринг тӀехь, я мила хилча хьанца летар вара со. Ринг тӀехь правилаш ю, ветеран. На улице правил нет. Цхьа дойне ваьлла, цхьа дойнехь леташ ма ваций ринг тӀехь. Хетий? Цхьа дойнехь вац со, тхе хьоьжуш цхьа хаза, ши леташ ву, ара цхьа правил гӀиллакх-гӀуллакх вех цхьа, кхин хӀума ду кхин. Хьуна дай возраст йоцча, чӀогӀа самукъадолу соц. Спортзале вахча, наггахь бен цига вахар хуьлуш дац, вахча оцу кегийчаьрца цхьаьна цхьа жима дегӀ меттахдоккхуш чӀогӀа. Самукъадолу, но уже нету той выносливости, нету. Всё равно видно, молодые, шустрые. От души юккъе, от души юккъе. ХӀинца со Россера цӀа веанера, даьхни кхобуш вара со, тӀаккха. Ас бах Ӏуьйранна ара гӀатта ца лаьа, даьхнина хӀун дийр ду те аьлла иштта. Даьхни кхебира-кх. ТӀаккха уже соь цӀа ван мегар ду аьлча, и даьхни дӀа а доьхкина, цӀа вахана со. ТӀаккха меттахь гӀерташ ю Ойтрахь зал. А цӀа вахарца зал чу лелар ваьлла, цӀа воьдуш яхь сай уже зал чу лелар ваьлла, настроиться дина. Ну, эцу шерашкахь вообще тренировка йина а вац, даьхни кхобуш волу стаг хала волуш ву. Ульяна ост вац, цхьа болх бан цунах вешаш вац. Ай ферма сай тайина, тӀаккха, скрытый рынок чохь сайна. Масийтта точка эцна чохь мясной отдел дӀа а йоьллур ю ас аьлла, рынок йолчунца дийца а дийцина, со чу валлий дийцина ду сан мел, тӀаккха. Эцхьена я йолийна, юха араваьлча, тӀаккха сайца картол юхкуш, цхьацца харбуз юхкуш валла ву-кх сан хьанал чекхвала. А тхайнаш кура нах бу, бешар болуш бац, тӀаккха эцу хӀуманна тӀехь цхьа тхан барт ца хуьлу. Иштта, тӀаккха цӀахь лела а лела хӀара, и базарш со вешаш вац, цо кхаьлла лела вара. ТӀаккха сайн юха чу вела араваьлча, хаза ферма сай тай вай волуш ву-кх, ну, доккхачу ца беш-кх. Ну, валича перспективе и ду. ТӀаккха эцу скрытый рынок чохь масийтта точка хьа а оьцу, я. ТӀаккха мясной отдел хир ю, продуктовый отдел аьлла, под продукты хьаэцна ас, точка под мясная аьлла олуш. Цхьа хӀума лело ваьлча, аса нахаца дӀа ца дахара-кх со, кхеташ. Оцу цхьа генна хьоьжуш бац нохчий. Цхьа соьца вай хӀара цхьаьна хӀара-м дӀадаха гӀерта, соьгара даккха ца гӀерта. ТӀаккха ас бахара продуктовый дӀайиллича. Суна цхьана эхашара ахча хьа ца делчий, хӀумма а дац, со кхара доход хьайн хьа а оьцуш, лер эца фермехь деш дерг суна туьар дона. Тхайчаьрга дуьйцуш дона. Хьайн хьа а оьцуш хӀума а де, схьа суна сом оьшуш дац цо. ХӀара дӀанисдаллалц. Какой? Иштта кхетам болу, цӀера нислур долуш дац. Меттиг юхи так. Ӏадитал хӀара меттиг аьлла, чуьра ара а бохий. Аренде дӀалугӀу сайн меттиг аьлла, мясной юьйцуш яа дац. Цхьа хӀума хьанал къахьега дӀа ца доьду-кх. Ас баха, уже масийтта бӀе устагӀа бу сан, таронаш кхо боллуш бу-кх, хала болу бу иза. Вежар гӀаттар а доцуш, аккха цигахь чохь а цӀено дан долийна аса, кхин ца хилчий. Цхьа тӀевеначунна даьхний хир ду, чохь а меттиг хир ю, тӀебахка меттиг хир ю, нохчий вовшахкхета меттиг хир бу, сайн воллуш ву-кх со. Доцахь гаражаш лаьттина меттигаш ю цигара, и уже машенаш хӀиттош йо, цаьргара и йорах гаражаш хьа а оьцуш, и кубичка хьа а йохьуш, и дӀа а йотту, воллуш, воллуш, схьа дагена хьажа. Кеста цӀа йоьдийла хир дац аьлла, ну иштта. ЦӀа ван мегар ду ахь, нах хьийзош, и дош, цхьа хӀума лелийна а вац, цӀа воьду-кх со. ТӀаккха сайн цӀа воьдучохь уже бокс лелар ву со аьлла, сайн план тоьхна дӀаву, ну, метта ван везаш хуьлу, тӀаккха буйнаш лестабар дика хан аьлла, аша вогӀуш метта вогӀуш. ТӀаккха иштта тренер болх бийр бара аьлла. Аьлла, иштта дӀаволавелира-кх со тренер болх бан. Хотя до этого тренер болх бина а вацара. Тренировкаш йора аса. Ткъа сайх тренер хир вара, ша хӀун тренер вай, дера хир ву-кх. Аьлла дуй, тӀаккха бераш дара сан Ӏамош. Дика леташ дара бераш. Ну, хӀокху системица сан гӀуллакх дӀа ца дахара, тӀаккха. Делла, тӀаккха юьсуьллуш бераш дӀа ма кхиссадара. Къа дара, сайн Мерседес чохь ойтар дӀакхоьхьуш дара сайн бераш. Хьуьжехь сан хӀума галделира зал чохь бийр бара. ТӀаккха и берех къахета дика бераш. Уьш тӀаккха оцу ойтарара. Цига хьадала де элира цара. Цигара вай федераци бокса цигара вара, Беслан бохуш. Цо бераш дӀа ма кхисса, тӀаккха ойтар кхин бераш дӀа ма кхисса, кху боху бер аьлла, делла, тӀаккха сайн Мерседес, 10-й Мерседес яра, варги чиркаш. Ай, и 12, 13 бере чу хаьа вай. ДӀакхийра цхьаммо и бераш чу хиъча, ваши машен бехъюьйтур яцара, дӀакхоьхьуш вара. Ну, и вай болх балур бу яхара суна, сайн безаш беш вара со. ТӀаккха делла, тӀаккха заллера юкъа сел. Я вижу, суна поддержка хилча, шен байча и бераш кечдалур ду хаьара суна. Шоьхьа тасаделла. Сайга далур ду хаьара. Залле волу со. ТӀаккха цхьа сайна гӀо хир ду моттара суна цхьа поддержка. Бух буттуш ву со, какой цхьа а таг вац. Тхайн вешин кӀентаца 30 метр еха зал ю аса, 11-7 шуьйра а ю шена. Бух буттуш, ах бух буттуш, оха шина боьттина цхьаьна и ах бух эцу заллана. Вуно и цхьа угалш мел йолуш, кӀорга а юттуш мел, и мел болу тӀулг биллина бу аса эца юкъа биллина. Айса била а буьллуш, мел болу юкъа буьллуш болу тӀулг буьллуш бара аса. Нах била а буьллуш, цхьа юкъа билла ца биллича, юкъа ца билла вара-кх. И ах бух боьттина шен тхан вешин кӀант, вуьшта бух буттуш лелаш волу, шен цхьа болх кара дӀагӀо аьлла, бисина бух айса бутт-кх аса. И мел болу тӀулг била а буьллуш, айса бух, бисниг айса бутт. Ю 260 тысяч кубичка оьцу, и мел йолу кубичка дӀаниссийна ю айса, хьаяуьйтуш дӀаниссиеш. И мел йолу 260 кубичка меллиг тӀе кӀел юьллуш дӀаниссайора аса. Ца, хьавеана-кх со. Ну, я вижу. Ах, Курчалойра дуьсуш, хьан цига Хасавюртара дуьсуш, цига хьаоьцу, ах, зарплата. Я получаю этот момент 5300 рублей. Вообще ахча а дац. Минимальный размер оплаты ял кӀезиг ду. Ну, эца наха питчучу тӀекхетар ду, хӀара ду бохуш, эца директор ву. Сан зал чохь, царна хаа ма хаьа и система. Сан зал чохь кхин масийтта тренер а вазвай шайн, хӀотта а дой шайн, ахча а дууш, суна тӀехь пайда а йича, тхьабохуш. ЦӀа дӀавала гӀерташ, а ма вала. Шозза волчу ма вала, хӀунда аьлча вийцаш ду со дӀавала, шен и система юхаре ца вала. Ну, гена долуш ду, вообще кхоно гена даьлла, кхоло долчу, ша дӀавалийта цо, хӀунда аьлча вообще гена даьлла ду тхойшинна. ГӀалахь де, хӀара иштта вон, вуьшта вон, мел дуьйцу. Ну, я вир хӀокху нахана юкъахь. хӀума дӀадоьду. ТӀаккха и мел йолу система юй, эца поднять бина, вахтан тренерш, вахтан мел ду. ТӀаккха и тренер болх хьоьга нормально ца бойту цара. ТӀаккха хьо хьайн воллуш ву, ю, ахь, хӀара Кадыров гой, хӀара хьесто веза. ХӀокхуьнан кӀант хьесто веза комментареш язъеш. Ца язъеш, дӀавоккху. ХӀара хӀумаш хьесто еза. Хьо нохчийн кхетам, хӀара хӀума ас хӀунда хьесто шера боьху нах бу иштта лелла. ХӀара хӀун ю ас хьесто, ца хьесто? До беллачарна хӀун дийр ду, кхечарна хӀун дийр ду? Иштта хуьлу-кх, бан ца ло кхуьнан болх, ца бойту кхуьнан. Юха гӀала митинге вола эр ду хьоьга, Рамзан, портрет эцна, хьесто везар ву-кх. А кхокхара цхьа нохчо юкъа ваьлла къонах вуй, эцун портрет кӀел а кхоьссина, цу тӀе когаш хьоькхуш, цу тӀе шеташ етта езаш ву на камеру. Иштта лелалур дуй вай? ТӀаккха вукху вара хӀара шайх Яхьъя эр бу, шайн дитт чу тоьттуш. ХӀокхунна хьесталуш юха шайх Яхьъяга ладугӀуш хӀумаш хилча, хьо нохчий хир вац дера. Маьрша хир дуй къам, цӀа хир дац. И хӀара отход виц хьан нохчийн къоман отношение йоцуш, хӀара хӀумаш яц хӀокхарна тӀехваьлча нохчий хир вуй вац дера. Хьо даиман юьхьӀаьржа хӀуттур ву. Хьо царна тӀехваьттина лели, Яхьъяс дуьйцург дош хетча, а до Рамзан хьесточеран хаа деза хьуна, хьайн сий дуй, духкуш ма ву, дойуш ма ву. Кадыровер даиман хир бац. Яхьъяьр болу питаш гучубуьйлуш бу тахана. Гучубуьйлуш бу, дин гуш ма ду, дойуш ма ду. А таг цкъа бен вехиш вац. Иштта со галваьлла хиллера, иштта цхьа пайда боцуш ваьлла лела-кх со. Со цхьа эгӀийнера, со галваьлла хиллера, хьо пайда боцуш ваьлла хилча, эццахь уже я галваьлла цхьа эгӀавелла, я понимаю, но цхьа пайда боцуш ваьллачехь уже хьо кӀелхьара, со иштта эгӀийна хир галваьлла хиллера, цундела яцара суна тӀехь хеташ бохуш дуй. ХӀетте, мигир дац. Делда, вай нохчий цкъа а лелам дац ша санна волу нохчичун хьесталуш. ХӀинца хӀокхара чӀогӀа юхадаьккхина ду-кх. Суна дезна хӀума дац и цӀаллиг цкъа. Элира-кх балхо. Даржехь волчу стаганий хьесталуш дац и, вообще суна чӀогӀа осал хеташ хӀума ду. Ас элира-кх балхоттор хӀора аьлча иштта. Соь балур бац, хӀунда аьлча сайн кхетамехь, сайн лаамехь волуш лелар волий хета аьлча. ХӀунда аьлча нормально балхоттор ву, хӀунда аьлча высшее образование дӀахӀоттор ву аьлча. Имше суна гӀуллакх дан гӀерташ олуш. Но соь и болх балур бац. Хаьа-кх суна сайга балур, сан характер цхьа балур бац. Ас аьлла-кх, сайн кхетамехь, сайн лаамехь волуш лелар волий хета суна. И давление хьалийлар чӀогӀа дика дац хьуна, и цӀий дукъаделла, ца дукъаделла, хьажалахь. И цхьа давление аьлла дац суна, хӀинца давление иштта, давление хир яц, но и цхьа корта даиман иштта цхьа, ну, эр ду ца хаьа суна. Вроде давление яц, иштта цхьа пхьуз боьлла санна хилча, муха хир ду иштта цхьа ситуация юй? Цхьа, цхьа паргӀат бац корта. Са хӀинца-м нормально, а бӀаьргаш хьаьжча со уже цхьа гуш вара со, куьзган чу хьажара, цхьа кхечарна нормально вара. БӀаьргаш чохь уже цхьа гора-кх сан уже. Дуй цхьа бӀаьргаш хьаьжча могуш воцург гора-кх сан. Вроде бӀаьргаш дӀахетта сан жимма. Иштта юсуш хӀума ду я давление? Замерять ю я? Цунах даиман избегать дина ас, молланаш ца мийлора ас. Кхузахь муьйлуш вацара со. И лори аьлчи, кху тхан чохь йолу лоьро, молланаш ло, и ша ца мийлора ас. Но уже хӀокхара астма хӀара меттахъяьлча, тӀаккха уже, ну, домашний врач вуй, цо уже уьш, ингаляторш, молханаш, вот, уьш ингалятор пользоваться ду-кх. Молханаш цо аьллаш уже со пользоваться дина ваьлла, ас юха кхин дӀа дан деза аьлча, молханаш ма мийла, ай, ингалятор пользоваться ду-кх. Ингалятор это ингалятором, а уьш дийнахьа несколько раз иштта хенаш хьай точно биргал ягӀий, понаблюдать цхьана неделю, иштта запись еш дац, Ӏуьйранна сама ма веллинехь, юха ближе к обеду, иштта 11 даьлча, юха часа в 2, в 6 и дӀавижале, иштта хотя бы доьазза замерять еш давление цхьана кӀирнах таблица составить е, хӀора догӀуне лакхуьйлуш, скакать деш ю яц. ХӀинца хьайн давление аьлча, хьалха давление, сахар мел долу маса цӀа, иштта цхьа проверка йоцуш идеально яра сан массара. Ой, вообще дика ю хьан олий. Давление жимачун санна ю. Вайцхьан иштта. Сахар юмш нормально дара. ХӀинца ца юститина хӀинца. Кхана, понедельник, вторник, четверг. Лор хуьлу тхан кхузахь хӀинца кхана. Давление юстуьйтур ю ас цуьнга. Цхьа украинец ю кхузахь лор. Кхана цуьнга юстуьйтур ю кхузахь давление хӀун ду хьажийта. Йоккха ма ца йоьгӀи, хьайна эций дац иштта замерять еш, и таблица составить еш, хӀума дича, хӀора догӀуне скакать деш ю яц. Эцари. Окуш так йош Ӏаш ву со, дера, ву иццийца дӀайолайо, сиццийца дӀайолайо, бо. До того сатестуй. Кху массо а хӀуманна дукха тӀех са ца гатдеш, ветеран. Арчала держаться де, лёд тронулся. Теперь дело времени. Оцу чохь воцуш ӀатӀаш валара со, иштта нормально хир вара аьлла хета суна, нерваш хӀума, кхара давление, цхьа. ТӀаккха хӀокху чохь хӀара сагатдарий, тӀаккха хӀокху чу цхьаъ веача, и цхьа хӀумаш дийца волавелча, тӀаккха цхьа наглый, цхьа лицемер, тӀаккха я цхьа хӀума шу веача, кхин эхь ца эцаш, цхьа нах чу баьхкича, тӀаккха. Цхьа вообще аьккха уже начинается. Алай-лай ма. ТӀаккха ша цхьа нохчи ву бохуш, хӀара бохуш, цхьа къамел, цхьа эхь йоцуш. ЦӀога сеттош долуш мел йолу агӀор. Юха селхана чу веана, Жак Ширакигара цхьа хӀума даккхийдеш, цхьа чу веана. Гуш ву хӀара. ХӀара вахтахь хӀокхунна цӀе бехке етташ. ХӀума дан етташ. ТӀаккха суна сразу новкъа ден бан сартаги хӀара, хӀокхунна коча хӀун ду хӀара, са цунна ца ву. ХӀунда аьлча гуш ма ву хӀокху. Разработке ваккха етташ ма ву хӀара. Цхьа пайда боцуш стаг представить хӀара вай накъост ма ву. Хийла хьалха аьлла, сара ма леладе. Вай накъост ма ву. Важа-м ша хӀун леладо хууш Ӏаш. Цхьа даьтта хуьйцур дарий, дац, он нашёл там тему какую-то, цу тӀера стартовать динарг цхьа. Цундела аккха меттах йолу, селхана Ӏа ца лиш, делица. Стаг чу волу хӀара хӀумаш, юьйле лелаш ю хӀара хӀумаш, яц, юьйле лелар ю. Но вайга даха ладугӀуш бу. Лечки чу волу, Дела реза хила хьуна. Хаза хета, Дела, хӀара нохчий кхетам болуш ву-кх. Но маьрша девлча, и нохчалла вай дийца йиш хир ю. И ладогӀа баьхьар бу, тахана ца баьхьа ладогӀа. Дала мукъ лахь, де тӀекхочур ду. Дала мукъ лахь. Го, ветеран, сразу уьш блокировать бар нийса ма дац, уьш дӀагайта ма бези. Насколько нис бах, нис. Насколько дӀабаьхьна бу церан, дуй, кортош, гайта безаш бу уьш нахана. Баьсса нах бу гайта беза, нис бах, аьлла. Маршалла ду шуьга, ас хӀинца тахана хьалхо элира, Султан санна шух чу бохуш хилар дика ду. Цхьа хорам бала бо царна, ну, иза цхьа мо, цхьа рабочая обстановка яра. Мила, ветеран? Хьайн цхьа холам беш, ахь хӀума лелийча, хьайн ницкъ бар бен хӀума ца хуьлу хӀинца. Церан самуа долу, церан самуа долу. И подход дика яц, и нис яц хьан подход, и цу хӀуманна дуй, ас боху ду, ты должен дийцича-м атта дуй, ну, а цкъа дийцича, шозза дийцича, а кху нуьйш цхьа Ӏемаш, цхьа с опытом дохун, и хӀума, И багетам дӀа а даккхий, и наха муха эр дара, цхьа иштта близко воспринимать ца беш хӀинца спорта тренироваться деш цхьа приём хуьлар, и цхьа хуьлар, нис ца деш цхьа дог эцаш хурам ца бо ахьа, и нис ца елча, нис хӀун ца дина те олий. Цунна цхьа тидам бой, маьӀна дой юкъа, и нис я хьожа, иштта хӀума ду хӀара, кхийда надо вот профессионально к этому подходить, хӀара лелош тӀем, тӀом ма бу, я тӀом бу, пропаганда юкъа тӀом бу, это пропагандистская война. Мы с тобой на У кого выдержка сильнее, вот он и выдерживает. Да. А выдержка сильнее хир ю, а цун подход нис йича ду, не воспринимает это близко к сердцу, а цхьа муха эр ду, цхьа жов тухучина, цхьа пӀелгахь кхечу жовхӀар ца летта вай, хӀунда аьлча хаьа хьуна, я пӀелгахь хӀунда тоьхна, а куьг раз долу де. Цунна дена и нах, хӀинца Султан цхьаъ дӀаваккха вогӀучуьра, хорошо, забанить вина, зам дӀавоккху вай. Кхин Ӏуьйранна кхинаг вогӀур ма вай, и дӀаваьлча кхинаг вогӀу, цунна иза цхьа неправильный подход иза. И Султан чу вогӀуш вуй, цунах триггер йина, иза нахана дӀахазийта безаш бара, Султан санна цхьаъ валар вайн юкъахь ша дара, ош Султанаш дукха ма бу вайн юкъахь. Уьш дегга проигрывать вай ца хаьа царна. Шаьш тоьлуш бу моьттуш, ладугӀуш, кхеташ болу нах буй, кхеташ берш. Царна хьалха шаьш проигрывать вай ца хаьа царна шайн позици юй. Но Ӏовдалчарна ми нормально, они будут, но кхеташ волу стагана Султан, знаешь, а цунна-м ша цхьаъ дуьйцу моьтту. Иза ду иза, Султан, хӀинца цо къийсалучу хенахь со цунна, и цунна цхьа, цо дуьйцург ле, сайнаг цунна хьаладаккха ле, вахтаӀа ва цхьана хӀуманна тӀехь, и дуьйцуш ма дац, и цундела къийсалуш вац цунна, ас со цуьнца къовсавалар хӀун ду, и нахана дӀахозуьйтуш ву ас, цо дуьйцуш дерг, цо лелош йолу лицемерие, цо лелош йолу шалхийнаш, ямартло а ду, и нахана дӀахазийта дезаш, денахь, буьйсанна, орда во и стаг, знаю, кула ялайо цо, хаьа суна, амма и нах ховла и волчу дика ду кху чохь и стаг. И стаг ву, и вай проблема юй, вайн юкъахь болу бала, бийца а бахьана ло цо. Короче, он триггером является этой проблемы, цхьа возбудитель муха хуьлу, цхьа вирус, цхьа дехьа кхечу, иштта хӀума ду иза, Султан санначохь лелош дерг. Цундела и нах хӀокху чу бохуш хила дика ду шуна. Цунахь а доцца аьлча полезный идиоташ олу, кхетий, идиоташ пользоваться ими надо. А не закрывать их, не банить их, не мутить их. Орден дӀаваккха аьлла, дӀа ма да, дӀаваьккхачарна чекхдолуш ма дац и, да, и ду и галдаьлларг. ДӀаваьккхача вайн юкъара и бала дӀаболуш балахьара, ша да тӀаккха хӀума. Вообще вистхуьлуьйтур вацара и санна волу стаг. И бусулба стаг вай шуна, и муха хуьлу, цуьнан мышлени муха хуьлу, чохь го-кх вайн бусулба стаг. Кадыров дӀагойтуш ду вай, а? Кадыров вохкавелла стаг муха хуьлу го-кх вайн. Цхьа яхь-юьхь ца хуьлу. И Кадыров хьесто гӀерташ го. А маьрша стаг Кадыров отношение маьрша стаг кхин хуьлу. Цуьнан представление маьрша стаг Кадыров. ГӀазкхи белла ву. Цуьнан да мила ву, хӀун ду? Кадыров цу лелийна. Мел ну кега ду. Цуьнан шен лай вуй, цо шен хазаин и цӀа хӀума ала ваьхьар вац. ЖӀаьла муха ду хьесталуш? Хьесталу кхин даим. Хьесталуш везаш хуьлу. Лай амалш хуьлу-кх. Но цо хӀара иштта ду, иштта ду ала, эр дац цо. Ваьхьар вац. ХӀинца ИбрахӀимин единственный масийтта иштта цхьа хилла ИбрахӀим. ХӀунда аьлча ИбрахӀим собар долуш ву, но сайн собар дац. Ахь цхьа хан яьлча делла, оха, наоборот, уьш меттах бохуш, кегош бу-кх уьш олий дац. Ахь хӀокхунга нийса ца хилла со олий. Ахь юха цхьа сихлой хӀума олу ас. Но и нах дерг, но ас боху, ветеран, Ӏажа, а дукха, и собар дац аьлча, ца тоьа, и собар дац аьлча, сдаёшься перед проблемой. Собар хила деза, и собар дац, цхьа каро деза хьуна. Кхетий, собар дац аьлча, чекх ма ца долий. Ты уже отступаешь, проигрываешь в этой борьбе. Собар дац, цхьа каро деза. Мел век цхьаьна кепара хила ца веза, разный нах хила беза, да, да, цундела. Ну, да, мула факт вай дош ду, вай да цара аккха тиша хьалха хир дара вай. Вай да цара ду. Ну, вай дош хӀокхаьрна новкъа ду-кх. А действительно, ду иза, и ду иза. Ицна бахьана ло вайн хьан дийца. Вай иш нах хӀокху чу боху салча, вай вовшах хӀокху чу хьан дуьсу, как бы, собственно, соку просто варимся, иштта дийца дуьсу. А иштта чу вича, цо и бала хьала, бо кега бо, иштта дийца бахьана доккху. ТӀаккха нахана дӀахазийта бахьана ду и. Цуьнца къийсалучу нах дог эцаш къийсалуш вац цунна шо. Цо суна и бахьана ло де, цунах самукъа долуш, и сайн иштта къаьа до хӀумаш дуй кийрахь, цо иштта просто хьадоьлху, дуьйцуьйту и стаго. То есть он для меня он полезный идиот, цунна шен лаахь хӀуъу моьттахь, цунна моьттуш дерг-м кӀезиг бала бара сан. Боху ду, не чтоб его переубедить, а чтоб люди услышали таких, как он. ХӀинццалц вай цхьа дис ца хуьлуш, цхьа юкъахь дов ца дезаш, цхьа юкъахь цхьа цабезам ца безаш, иштта цхьа са а детташ хьадаьхкина нах ма ду вай. Со ма иштта Ӏийна хӀинццалц накъосташна юкъахь хуьлура со. Сайна ган а гуш, и харцо ган а гуш, сан лелош дерг ган а гуш, цхьа вистхилча гӀунаг хир ву. Нах вуьйцур ву со бохуш, иштта хьавеана, иштта хӀун хуьлуш дац. Тахана шен лаахь вийца а вийца, шен лаахь гӀунаг а хуьлу, ну, бакъдерг, харцдерг къасто дезаш ду тахана. Или вай нохчий хила дуьсур ду хӀокху дуьнен тӀехь къам, как нация останемся. Или вай и цӀарбохь дӀа а тарделла, второсортный нах хила дӀадер ду хӀокху дуьнен тӀера хӀара вай къам. Вай гӀиллакхаш дуьсур дац, вай Ӏедалш дуьсур дац, цхьа хӀума дуьсур дац, цхьана хенахь и нах хиллера, цхьа джахилий лелийнера цара бохуш, иштта дуьйцур ду и церан тӀаьхьено вай, тахана Ӏаттахь аьлла бах аса. Рамштайно латийна варий цхьаъ окху чохь цхьа къамел деш. Магомед, цуьнан гонахьа болчара шайн гергарниш байора, бусалба дин бахьана долуш. Представьте, хӀокхо бохург ду, нохчашна и хӀума юкъа даьржош ву аьлла. ХӀара санначара нохчий байа Ву, иза масал далош, а? Популизировать дан олу и цунах, популизация ю цара и цунах. Магомеда динера и, цунна уллехь болчара шайн гергарниш байора, да а вера, ваша а вера бохуш. И Османская империя, хьуна дика хаа хир ду, ахь еш хир ду, и Османская империя хьалаца, вашо ваша вуьйш, девашо вешин кӀант вуьйш, иштта хьабаьхкина бу церан и нах. Всю историю. Османская империя ялийра тера эр ду хьуна, цигахь уже бакъо елла хилла. Цхьа ставка юй, цхьа хоршу, цунна и мел верг вен бакъо елла хилла церан. 40 ваша даьлча, масийтта вина, масийтта зудчо бина вежарий, 40, 20, 30 вежарий буй. Жима берий, цуьнан ваша вац, 4 шо кхаьчча, 5 шо кхаьчча, шаьш тӀехь бойуш хилла церан. Бакъо елла хилла байа. Представьте, 5 шо кхаьчча, вен бакъо юй. ХӀунда аьлча междоусобица хир ю аьлла. ТӀаккха вукхунна, я понимаю, междоусобица хир ю, но цхьа хӀума хаа деза аьлла хета-кх суна. Церан да вуй, и бераш тӀехь хӀунда дойту? Валенца, гена хьаьжча, 40 бер дайтина цо зударшка. И цара вовшийн тӀом беш, и 40 вуьйр волуш ву-кх. 39 вуьйр волуш ву-кх. Но ваша шен дегӀан там беш зударш, а цуьнан гаремаш ю, зударий бу. Шен дуьне дууш ву-кх. Хилар, иштта хилар хӀун бахьана ду хаьа. Суна муха хета хаьа хьуна, иштта хилар дуй церан, иштта ментально, иштта хилар. Вай нохчашна юкъахь санна гергарло ца хилла церан, вешинца долу гергарло, ши чохь юкъахь долу гергарло чӀогӀа ду вай, вай чуьра нах хе бу вайна иштта, ши чохь хилар, вежарий санна нах ма бай. И гергарло царна юкъахь ветеран ца хилар ду хьуна. Осман чохь бай аса. Царна и дарж къовсуш, царна ваша а, да а вуьйш нах бу, иштта и гергарло ца хилар ма дай. И бохург ду, и вай нохчийн къоман санна, и гӀиллакхаш, Ӏедалш ца хилла и цхьанна. Цхьанна а ца хилла хӀокху дуьнен тӀехь. Доцца аьлча. Единственный, в некоторых моментах в качестве награды давали выбор смерти, хьуна муха вала лаьа аьлла. Не во всех, наггахь иштта, как цхьа более уж смягчаешь, иштта муха вала лаьа хьуна аьлла ду, иштта тебе выбирать дойтуш хилла. А так мел берш бойуш хилла. Бусалба нах бу, Дала битахь. Бусалба нах бу, хӀа. ХӀокхара халифат ю, только османский ю иза, бусалба нах бу уьш. Тухий ваша, да, де ваша а вуьйш, ю, ва дӀа а вуьйде, вий ма вий, ламаз деш нах бу уьш, доцца аьлча. Иштта нах бу уьш. Иза вайна юкъа дӀадоккхуш, цундела и вай гергарло вайна юкъа тахана дӀадоккхуш ду цара. Иштта и нах ваьхьа дара. Вай тахана и гергарло дӀадолу вайна юкъа, ваша вешахь летар ву хьуна, дехь летар ву хьуна, де вашахь летар ву шуна. Дийцинарг гой хьуна, ша школехь дешна а вац, бах, хӀумма дуьне гина а вац, только бусалба дин-м Ӏамийна цо. Школехь дешна а вац, сам признаю, хӀумма довзуш вац, гина а вац, но бусалба дин Ӏамийна цо, нохчийн гӀиллакх цунна ца хаьа. Но и бусалба дин Ӏамийна, АллахӀа цу бах хаьа шуна бохуш моьттур ду, хӀара АллахӀаца къамел дина хьавеана. АллахӀа бо. ТӀаккха Магомед, цунна гонахьа болчара шайн дайш, вежарий байора цара. Бах цо. ХӀара нохчашка хьехам беш ву хӀара, хӀинца хӀокхунга ладогӀа дуьйлало-кх вай. Представьте, нохчаш байа болу-кх. Хьо со тешачунах тешаш вац, ваххабисташ бу уьш, суфисташ бу уьш, они начинают друг друга резать. И ду-кх Суданехь дерг, кхечанхьа дерг. Малехь, са малехь. ХӀунда аьлча цхьанхьа Аль-Каида ю, вукханхьа ИГИЛ ю, вукханхьа Боко Харам ю, са малехь Аш-Шабаб ю. Бойу цара къа ца хилча. ХӀокхо нохчашка бах. Да ве мегар ду, кхиниг ве мегар ду. Кхиниш ма бу дега ах, вожа цхьа хьехам беш бара, дега ла ма догӀа. Цхьа вопрос задать дирк. Иш денена ладогӀа мегаш на, цара иш дуьйций, дега ла ма догӀа бохуш, цхьа дукха вай чу кхоьссинарг. Вай дугӀур дац де, дега, нене цара ла. До, цхьа шайх ю бохуш йолу. Цуьнга ладугӀур ду-кх, шайх Яхьъяга ладугӀур ду-кх. Я до нийсочу вахь йолу де, ладугӀур ду-кх. Дег-ненга ладугӀу. И ду-кх кхара беш болу хьехам. ТӀаккха хьо дега ладугӀуш хилча, кхечуьнга ладугӀуш, хьо санна уллехь волу нохчи хьо вен гӀерташ хилча. До Магомедс байинера бохуш. Магомедс ам шен грабить деш байина. ТӀаккха вай нохчий хир дуй вай иштта, вовши, вайн юкъехь гӀиллакх, гӀуллакх мичахь хир ду? Магомедс денйина боху, вай дайа дуьллу-кх вай. ГӀиллакх маца лелор ду вай вовши? ЦӀа лелор дац, вай гӀиллакхаш мича гӀур ду? ХӀара гезар ю-кх вайн нанамаш даржош. ХӀара хьакхарчий. ХӀунда аьлча хаза дош соьга ала ца ло. Жима гӀиллакх вехна гезаре олу-кх ас, нах яц шу олу-кх. ХӀокхаьрга цхьа полный гӀиллакх лелалур дац, хӀокхаьрга и дуьйцуш. ХӀокхаьрна дийца мегаш ду-кх, нохчий вен мегаш ду, дега ладогӀа мегаш дац, нени, и дуьхьал вала вен мегаш, хӀокхаьрга хӀу дийца мегаш ду-кх. ХӀокхаьрга шу нах яц аьлла мегаш дац вай. Нах яц шу. Гуш ду-кх хӀокхаьрга дуьйцург. Я школехь дешна а вац ша, бах, цхьа а ма хуй, но байа меги хаьа кхунна. Магомедс ма байина уллехь болчара. Им хаьа кхунна байа меги. Байа реза ма вара. ХӀара санначара лелийна ма ду вай нохчий юкъехь. Царна хӀун ду къам кӀел кхоссар? До цхьанхьа тӀедиллина ду, джихад тӀедиллина вай хӀара аьлла. Царна хӀун ду кӀел кхоьссичий, ца кхоьссичий? Царна кхин хууш хӀума а ма дац. Ветеран, и Мухьаммад пайхамар вала ма веллина вовшахь летта къам ду иза, даржа къойсана. Кхин хӀун дуьйцур ду иза? И денош иза ма летта иштта. Ну, иштта денош велча да вовшах летта нах бу уьш, кхин хӀун дуьйцур ду цара лаьцна? Цара хӀун нийсо йохьур иштта нах, ала уьш, Дела. Магомед, денош и даима леттаг вуй, вац борш леттаг ам, вац, нахана тӀе леттаг, нах хьийзош стаг вуй. И ша денош ша цо лелийна, и дӀаваьлча, и велла уже, цунна леладо лаьтта, и дӀаваьлча вукхара лелийна, цо лелийнарг. Йоккхара 80 поход олу цунна, и хӀун походаш, походаш, хӀун ю хаа ма деза. Ажим истори еша, гӀамаршкахь хӀун походаш хир? ГӀамаршкахь 1000 стаг вовшах толур ма вац. ХӀунда аьлча гӀумаш ю. Масийтта денна царна дукха яа ма еза, мел дукха хи дезар ду хаьий шуна? ГӀаш гӀамаршкахь лелалур вац, говр тӀехь, эмкал тӀехь бен там надо передвигаться до следующего колодца, сиха дӀакхача веза. Масийтта дийнах ваха везаш ву. А царна мел дукха хи дезар ду ойла елаш, цигахь до цхьа ёмкость ю, тахана санна до бензовоз санна, и ёмкость ю, машенаш яц, хӀума дац. Хеташ? До кегий ярташ ячий цхьа 20 цӀа, 30 цӀа, 100 цӀа, эцарна тӀе а леташ, цаьргара бахамаш хьабохуш, делла жоьллигаш яц, цара вуьйр ву дера, милли. Де, да вуьйр ву цара, милли вуьйр ву, боьха хӀумаш ю уьш. Уьш вайн дика нах бу шуна бохуш, мел дика нах бу уьш. Цара аьлла лелийнарг вай аьлла лело мегаш ду шуна нохчийн юкъехь бохуш, хьехам беш, юкъа дурак, бархӀ класс бен яьккхина а йоцуш, дун дуккха. Зато уьш байа меги ма хаьа цунна, байа мегар дац, ва кхин хӀума а ца хаьа кхо, дун дуккха. ХӀокху чухула йолаелла лелаш ю иза. Нохчи ю бохуш, яц, хьо ма яц нохчи. Хьоьх мел верг тарлахь, нохчи хӀун хир ду? Гуш ду-кх, ахь эхь дуьйцу-кх. Денега ладогӀа мегаш дац, баш байа мегаш ду, не, нохчаш вай юкъехь и лело. Но тахана аша лелийна, Кадыровара ма бу, цара ма леладо. До жамаӀаташ ма леладо. А нохча первый тӀом балий, нохчий и къам дац, нохча вовший тӀом бийр бац аьлла. ХӀунда аьлча нохчий кхетам болу нах бу уьш. Нохча бийр бац, нохчий и къам дац аьллара. Хилла-кх вайн юкъехь гезаре ю-кх вайн. И дийр долуш. ХӀара чу еаниг йира-кх и газа. Но хӀокхо муха ду аккуратно, Магомедс ма лелийна бохуш, даржа. И ма бу кхеран хьехамаш, Магомед, а Магомед жуьрг ю-кх. Педофил, ас бах тахана зонехь. Эца парашан уллехь хир ву-кх и даиман. Наха цхьана стаг шен чу юьтур волу стаг бан вац. Вообще боьха хӀума юй. Бусалба нах ца беза, лавала. Бакъдерг хӀунда цул ца беза? ХӀунда аьлча и бусалба волу, и шен, и боьхалла яржор ю цо. Цо боьхаллаш еттар ю оцу къоман юкъехь, боьха. ХӀунда аьлча цунна тӀе Ӏарбой коч тӀе йохьа йолаелла, и мажитан, и шок лоькхуш йолаелла. Цунна нохчий везар а вац тӀаккха. И шок лоькхуш йолаелла лелаш йолу суна хӀунда езаш? Вонет деш. Суна хӀунда езаш ю и хӀума? Йогой надо тебе заниматься, Ганнибал, йогой. Занимайся йогой немножко. Хаза гӀоле ю боху цо. Бармитал, микрофон летта ю хьан. Вообще елур яц, иза, вообще я далёк от йоги, ну, и Не, микрофон летта ю аьлла, хьайниг летта ма йицахь, ахи. Сайнаг дӀаяьхьна ю. Ас дӀаяьхьира хьай, оцу клавиатурех сийна цӀе хьаеш вара оцу пӀелгаш тӀе. Да, оза безам бара, да, иза. Барматал, луьстахула ша летта дукха хан ю цунна, хила йоӀаржа меркел йолу де дӀавеанера аса. Еша Ӏа а латор ву. Африканский пачхьалкхашкахь, бусулба нах лелош долу и жамаӀаташ юй, ма ирш яц. И никто хӀара бусулба нах ца дуьйцу-кх, Палестина юьйцу-кх. Цигахь сабарнаш и догу бусулба нах ма бу. Эца ярташка, цхьа кегий ярташка, цхьа къе Ӏаш болу, цара дуьйцу шайна тӀехь лелош дерг. И цара и жамаӀат чу, цу жоьлги, олу цу жоьлгаш и боьхамаш. Вай бахамаш хьабохуш, ягош, вай зудбераш дӀадуьгуш, хьийзош, насиловать. Вай цара дуьйцуш долу ирш я, и Мали, и пачхьалкх Чад, и Буркина-Фасо, вай ирш эхь ду-кх цара лелош. И Нигери, ирш эхь адамаш тӀехь лелош. И къам даха ца, уьш тӀе гӀабаршкахь хала Ӏаш болу. Ливехь леса бай спутник тӀера, цара байина нах съёмкаш йоккхал тӀекӀел доьттина декъе. Со спутника видно. Цхьаммо Судан ца йийцора, йийца а ца юьйцу. ХӀунда ца юьйцу бара? Цигахь жуьгтий боцу дела. Цига жуьгтий бара, жуьгташ лелош далахь дуьйцур дара бара. Палестинехь чул вуно дукха байина. Ирш эхь цара муха байара даже, дуй, къиза бойуш. Нана, жима ши бера ирх муха уллур ду, представь. Жима ши бер ирх велла. Цундела хӀара нохчий ма вара чу веана. Магомедс бай вара. АллахӀ мостагӀа, и АллахӀ мостагӀа ву аьлла. Оцу хӀумма дина цхьа ваьш волу стаг хьо АллахӀ мостагӀа ву аьлла. Ара тхан Магомед къобал хӀунда ца вац тхан пахан аьлла. Да, цара цхьа гучуваьлла, цхьа гӀама, цхьа жуьлга гучуяьлла. ХӀара вай шуна хӀинца дина, да, пахан ву шуна, хӀара ваийтина ву шуна, хӀара къобал ца веш верг вуй. Вемикаш ду шуна, представьте. ХӀара вали и адам Ӏаш ду. ХӀокхо шена иштта гӀенах ша ваийтина ву аьлла, шега цхьа хаам бира ша. Шена хӀуъу микаш ду шуна аьлла. Шена луъург мел дерг магийна ду шуна Дала. Представьте. Нохчи ву къамел деш иштта. Магомедара байора ваша, да хӀуъу милли вера цара. Вай а хӀунда ца до баккхо? Нохчийчохь вай а хӀунда ца бой? А шен 8 класс бен образование яц. Зато нохчий бай лууш ву кхара. Ша нохчи ву боху кхин тӀе. Но нохчий бай лууш. Тамашийна хӀума ду хьуна, ветеран. Шен дахар Ӏаьржачу юххехь стаг ца нисло цунна теша, ма байа олуш. Да, хӀокхарна уллехь ца нисло, хӀунда хьо со нисвелча, ХӀокхарна маьждиг тӀехь беш хьехамаш ма бу ас. Цундела соьга иштта со кхаьчча меттехь маьждигехь кхиа, со маьждигехь беш нохчий бац олу. Цундела цигахь нохчий хьехам бийца. Оцу чохь бусулба Магомед сарбар хӀара динера иштта дуьйцура. А и хӀумаш я сан тӀелаца деза, я ца лаца, хӀокху чохь хӀара хӀумаш дуьйцу, хӀокху вора вац аьлла, Ӏад а. А вай дуьйцург нохчий бу, вай маьждиг чу лелаш хилча, вайх нохчий хир дац. ХӀокху Европехь маьждиг чу хьалха нохчий ма бац хьалха бевллаш. Цхьаволу меттехь нохчий хир ву, но цо нохчий хӀума дуьйцур дац. ХӀо маьждиге хьалха ваьлла нохчий ву, но цу чохь Ӏарбо ву, турко, разный нах бу-кх. Цо нохчий хӀума дуьйцур дац дера. Цо дина хӀара бах, важа бах, и дуьйцур ду. Хьо царна юккъе а хи, ладугӀуш Ӏийр ву-кх. Цига цхьа нохчийн дера эр дац, цхьа нохчийн цо ма эр дац. Ас цундела аьлла, маьждигашкахь гуллуш берш нохчий бац. ХӀунда аьлча цу цхьа нохчийн хӀума дуьйцур дац. Вай гӀиллакх иштта ду шуна, вуьшта ду шуна бохуш дуьйцур дац. ГӀиллакх ма долаш, кӀентий. ГӀиллакх вон мегар дац шуна, ларделаш бохуш, и къамел дийр дац. Цу чу хӀун дуьйцур ду? Эцу бусулба динца догӀуш дац, шайн гӀиллакх дита, важа дита эр ду. Дений, ненега ла ма догӀа эр ду. Хеташ? Ах, Магомед шен гергарниш байар эр ду. Дин дуьхьал бу бохуш. Вен мегаш ду шуна эр ду. И дуьйцур ду. Ах, хӀокху чу воьдуш волчу Ӏарбой коч тӀе а юхур ю ахьа. Юха хечи Турци дӀайоккхур ю, хӀунда аьлча цара Турцеш ца лелийна. Ой, и цунна тӀе а даьллера-кх Турци лело. ХӀунда ца лелийна до гӀамаршкахь, шайн дӀа а даьлла хӀу а. Цара муха лелор ю? ДӀадоьлхуш ду-кх вай. Сихделла дӀадуьгуш ду. ДӀахьуш ву, хьо вер хьуш ву-кх. А, со тӀера вахьа вуст ца бах цхьаммо. ХӀара базар ца. Но дӀахьу гуш ма ду, бича кхочур долуш ду. ХӀара под наркозом ву. Туьйранаш дуьйцуш. Ялсамане воьдуш ву кхаьрда. Семца дуьа гури. ДӀавоьдуш ву-кх ши хаза под наркозом. ТӀаккха хьуна жихадехь, эгӀа бо иштта цхьаъ дӀакхелхаш вара. Ша уже ялсамане дӀакхочуш ву, гуш ю, ялсамане гуш ю бара цо шена бохуш, и туьйранаш а дуьйцу, нах эгӀош. Иштта цхьа вара маджахед дӀакхелхаш вара, цо иштта уже ялсамане гуш ю шена бах бохуш, эгӀош дац нах. ТӀаккха и хӀумаш дуьйцу ша нах эгӀа бу-кх. ТӀаккха шахид хила лаьа вукхунна. ТӀаккха хьоьга гуреш цигахь, хьо дӀакхелхича гуреш дуьхьал бохуш хир бу хьоьга хьоьжуш уже. ТӀаккха кхин дуьйцу. ДӀакхелхича, юха цо эр ду бах иштта, юханехьа дуьнен чу вала лаьара шена. ХӀунда юха а АллахӀ хьан дуьхьа дӀакхалха шахид хилла. Иштта и туьйранаш юьйцуш ю-кх нах, кӀелкхуьйсуш бу-кх, бой юьйцуш бу-кх нах. Хьажахь, и мел дуьйцуш долу кхеран туьйранаш дуй, мел дуьйцуш долу туьйранаш иштта. Юха дӀакхалха лууш дац. Сабар де, и Нохчийчохь тӀом баьлла юха-юха дӀакхелхаш дуй. Ялсамане ваха гӀерташ. Ӏовде цхьа Нохчийчуьра ара а вале, хьай дӀакхелхаш, схьакхелхаш, дӀалелахь, ну, Нохчийчохь тӀом баккхий ма кхелахь. Хьо ялсамане ваха лара. И дийца волавелча, тӀаккха хӀинца эцу накъосто ма-аллара, хьо вен вохуш ма ву. ТӀаккха хьо вен бакъо йоккху суо, Магомедс ма байинера цунна гонахьа болчара шайн гергарниш тӀехь. ТӀаккха хьо со вен бигаш ву бах кхо. ХӀокху вайшимма гергара а вац хӀокхунна, вайшиъ аьттуьйр ву кхо. Буьйса дика хуьлда шу, кӀентий, хӀу чохь вистхуьлуш цхьа а вуй вана? Ассаламу алайкум, батал шишани. О. Дика ву, дика ву, сан связь яц мехча вара. А вула, йохъелла мехча Европехь. Цхьа вистхуьлуш ма вац. Хьо вист ца хуьлу те боху, оцу чохь ийна таьӀна лаба йохуш, сатуьйсуш Ӏаш вара со. Дела, со. Сан телефон галелла те, связь галелла те бохуш, ойла еш вара чу вел. Сан тема дӀахӀунца ца йолу, Ӏийса, лачкъа. Нормально, тема дӀахӀунца ца йолу. Сан. Ас хӀун дуьйцур ду суна? Шу хӀун дуьйцуш дара, цхьа юкъана ца ихкхи со? Оцу эксар вати, оцу инзар йолу движение мер дайгуш. Цхьа хеза вацара? Дера вацара сан. Хеш вацара сан. Телефон дӀаяьлла йолу ту еза те? ХӀинца хеш ма ву сан, хӀун дан веза? Оцу ян вистхуьлуш ву бохуш, хьан хьобар дагге дӀасоьцура. А йица цхьа тема дӀайолийна, цхьа муха дӀайоло мегаш дац те, да, аз ма яна тема. Вот так, леха. Ӏийса. Ӏийса, ассаламу алайкум, марша вогӀу. Ва алайкум ассалам, марша. Дика ву, Делан къинхетам. ХӀун ду цига? Абеллаг ма хьавоьдуш дац хьуна цо, салам, прикинь. Суна спикер, кхин хӀума олуш хезна ма дац, ламан. Ас шуьга салам делира, ассаламу алайкум, батал шишани. А, уже, окончание, что там ещё не уже понятно, кхетий? Ничего себе, вот нохчий турпал ву бохург ду, мегаш дац хьуна, дац? Дайна дуьйцуш ма дуй, мегаш дац хьаэца. Салам, керстанай гара, ца тешашнера гара, ну, и дукха дина сон кхетаво. ХӀунда ца мегаш ду? Мир вам бохург дац, мир хьаэца мегаш яц. И тебе мир алар хӀун галдала ду цигахь? Кхана Ӏуьйранна тӀом дӀаболабелча, юха теш а баьхкий, бусулба нах бохур ду-кх уьш. Аса Европа вуьш лууш, шуна арадолу дуьлладелла йиш ю шу? Яц дера. Со арахь хезаш вац хьуна со? Арахь со дуьйцуш вац. Суна веш ву ара ву. Ткъа подвал чохь ву шуна представить ду кхин ас шу. Подвал чуьра хьала а волий, сиха казарма тӀе а хууий, дӀавоьдуш бан. Ара йогӀу ю цигахь. 22, 23. Хьала ца йолу, 21 охьа ца йолу кхузахь. ЧӀогӀа, ма цӀахь сийна цӀе яла Ӏа хилчи. Иштта даим, иштта. Уггар цхьа къематде хьалаьлча, 25 хьалайолу, зийна, максимум шарахь. Ткъа ши де догӀу вуьшта. Средний 22, 23, иштта. Юха хьан температура. Навал дика погода яц шу долчу. До 30 хьала ца яьлча, стом ца хуьлу хаьа? Хьан хуьлуш долу стоьмаш дац уьш хьайна гича? Хуур дара-кх. Ма массо стом, массо ма хуьлуш меттиг ю. Тропика юьйцуш хезний хьуна, тропика? Дерриг доккха ду хӀара дуьне. Хьуна ца хаьа, хьуна иза хьуна цхьа йист гина яц ма-дарра дийцича. Ӏийса, хезий хьуна? Ӏийса, и цӀахь ширкан хӀуманаш леладой ахь? Я хаттар, цхьа жимма корректировка йо ас. А и ширк де бохуш нах хьийзабой ахь цӀахь? Муха бара, хьан соьлуш вара? АхӀа, Ӏийса, хьоьца барам, хьайн уллехь долу жин дац, цуьнга луьйш вара со. Хаттар дац цуьнга. ХӀун ду алал ас хӀотта? ЦӀахь нах хьийзабой ахь, ширк леладе бохуш? Делахь ца хьийзабо аса, ширк боху хӀун дара, хӀинца дага ца даийта, дицдалира со. Тройной задний сайта ю хьуна ширк боху. 28 ву оцу чохь данный момент кӀентий. Юкъаметтера сакочавар хӀун ду те хӀарамшна? Бусулба нах ца безар дуй аьлла хета суна, хӀун ву аьлла хета? Бахьана хӀун ду аьлча, хӀинца хьоьга хаттар динера ас, кхузахь цхьаъ ву иштта, цӀахь шаьш бусулба ду бохуш, ширк де бохуш, хьийзош бу бохуш. Хьо-м вац те цига юкъавоьдуш ву аьлла, иштта хаттар динера ас. Дера вац, со-м цӀа хьийзош ма вац, шуьга ладугӀуш ву кхуьнца. ТӀаккха оцо хӀун боху, ладогӀа, со тӀаьхьа ца кхуьу, цо хьо вуьйцуш вац, мел вуьйцуш ву теша цо. Бусулба бу бохуш болу нах, хӀокхара хьуна проблема ца йойла ма дац и. Шаьш бусулба ду бохуш болу наха хьан къоман юкъера, бусулба а ду шаьш, къаьхьа де ду шаьш бохуш болу наха хьо вуьтуш ца хилча хьайн цӀахь Ӏа. Кхетий хьо? И ла илаха иллаллах бахьанехь. Кхетий хьо? Цара хьо вуьтуш ца хилча, керста наха йийр ю дера хьуна. Хьуна Аллах шен пайхамаре ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Хедо, уьш цкъа а хьуна реза хир бац ма боху, я яхӀудаш, насараш. Цкъа а реза хир бац, хьо церан дин тӀехь ваззалц. Хедо. Хир бац дера, хӀунда аьлча бусулба бу бохуш болу наха хьо хьайн цӀахь вуьтуш ца хилчи, ла илаха иллаллахӀ, ширкаш де бохуш. Ахь ширк ца лелош долу дин, хьо цхьаъ АллахӀ цхьаъ веш волу дин хьо лелош хилчи, хьо ваххабист ву, такфирист ву, шайтӀа ду аьлла, хьо вен магош болу нахана бусулба бу бохуш нах ма бай уьш, хедо. Шаьш бусулба ду ма боху цара, хедо. Бац уьш бусулба. Хедо. Цара хьо вуьтуш ца хилча, керста наха йийр ю дера хьуна проблемаш, муха йийр яц? ХӀокхарна хӀун аьлла везар ву? ХӀунда аьлча АллахӀ баха ма баха, хӀокхарна хьо цкъа а везар вац. Бусулба стаг хӀокхарна цкъа а везар вац. Керста нахана, хедо, цкъа а, цкъа а. ХӀокхеран дин тӀехь ваззалц хьо. Хедо. Бехк ма бац, керста наха и хӀуманаш лелайча. АллахӀ ца делча хир дац, сий хир дац. АллахӀ, хьан сий хьалойуш дерг АллахӀ ву, хьан сий вахьадоккхуш дерг, хьо сийсаз веш верг АллахӀ ву. Хьо бусулба вац боху цо, Ӏийса. Давай, явно ваххабист ву, нахуй. Ваххабист такфирист ву бай? Бехер ву. И цӀа муха вуьту? Ша араваьккхина ву цо ша цӀера. Шен бат сацаций. Ам ду кхуза хьоь керста дин тӀелаца бохуш цхьа а стаг вац. ХӀара немцой, французаш цхьа а шайн динехь боцу, кхеран шайн конституци тӀехь яздина ду. Хьан любой дин лело мегаш ду аьлла яздина ду кхеран. Хьоь керста хила бохуш тӀедиллина а дац кхеран, цхьа хӀума а дац. Цхьа хьан маьждиг чу, цхьа хьан ца оьхуш кхеран нах бу, кхара-м ца бах. А бусулба дино хӀун бах? Бусулба вац, вен мегаш ду, хӀокхара-м ца бах. А хӀокхара шариат хуьлу. Суданский конституци, цара бусулба дин ду-кх хьан коча гӀерташ. Хьо вен магош хӀу, и дин бен дин дац, и динехь воцург вен магадо кхара. Шариат закон обязательно дан, суд а, джихад а дан деза, шарӀ закон хила деза. Нохчашна нах коча хӀорш бац цхьаьнгге ма бохуш. Кхин шайн конституци тӀехь яздина дац кхара. Хьайн луъу дин хьайн ца лелийча а мега бах, цхьанне динехь ца хилча а. Цхьа именно динехь хила веза аьлла а дац церан. Атеист хила мегаш, хӀуъу мегаш ду, кхара-м ца бах хӀума. Шаьш ца бахьа кхеран законехь шаьш къастийна а ду. Бусулба нах бу-кх коча гӀерташ. Бусулба вац, вен магадо кхара, шаьш дуьйцуш бу-кх уьш, Магомедца гергарниш а байинера, мел цуьнан гонахьа болчара а. Цу тӀехь ганет ю-кх. БархӀ классехь, бархӀ шарахь бен дешна а воцуш волу стаг нахана хьехам бан хӀоьттуш дац. Тамашийна нах бу-кх уьш. Шаьш юьйцург хӀун юьйцу те аьлла, ойла ян мегар дац. Ветеран, цӀахь хьайн керта ков дарий? Общежитие чу Ӏаш вара-кх, нехан чохь Ӏаш вара. Дацара сан, сайн хӀумма а яцара. Нехан чохь Ӏаш вара. Иза дакъа а долуш Ӏаш вара, чолхе чо де латтара-кх. Сайн декъа Ӏаш вара-кх. И зал сайн декъа тӀехь йинера-кх аса. ТӀаккха гонахьа нахана реза ца хилча, хьайн дакъа Ӏад а дитина, дӀа ма воьду, тӀаьхьа ца хуьу со просто. Хьан коьртачохь хӀун ду тӀаьхьа хуьу. ХӀумаш дуй цхьа, со кхеташ хӀумаш дац цхьа, хьуна новкъа ма цхьа осалмаш дуй. Ахь хоьттуш, лулахош реза ца хилли, хӀара дӀа хӀунда ю цхьа, хӀун проброс ю, и лулахош реза хилли, ца хилли, дӀа хӀунда ю ди? Ну, ас боху, нахана лелош. Не, хӀун ду ахь дуьйцург, цхьа жоп дала? Цхьа осал жоп дала. Хоьттуш, цхьа осал хӀума соьга дийца дуй, хӀун ду ахь дуьйцург соьгара? Не, чу ала деза ахь, цхьа нормальный жоп ло, лулахош реза ца хилли, хӀара хилли, вай, хӀун ю юьйцург? Хьуна нахана ахь сразу гал ма даккха. Ледара нахана со реза, ледара нахана со реза вац боху ас. Ледара нах бара ас аьлла, хӀун ду цхьа лулахош реза ца хилла, хӀара ца хилла бохуш, хӀун ду дуьйцург? Ахь дийца хӀун дуьйцу просто, ахь ойла еза. Иштта хӀуманна вообще жоп дала. ДӀа хӀунда вахана бац, хьайн дакъа хӀума хилча, со реза воцу, дӀа вахана сайн дакъа а дитина, со ваха ца витина дела. Со санна нахана цӀахь баха ца ло дела. Вай, тӀом баьлча мел дукха нах дӀабахана вай, мел дукха байина вайна. Вай, дӀавахар гӀоле ду де. Дакъа дитина, со-м цӀа вогӀур ву де. Сайн цӀа вай къахьоьгуш ву, цӀа вогӀур ву. Дера вогӀур ву-кх. Но со цӀа вогӀучун цхьаболу нах дӀабахана безар бу. Со санниг цӀа вогӀучун дуй. Со цӀа вогӀур ву шу, Дала мукъ лахь. Со-м вац кхуза вала гӀерташ. Кхуза валар хӀотта. Но цӀа вогӀу къахьоьгур ду шу, цӀа вогӀур ву шу-кх со. Именно цӀа ван дуй. Вац со кхарна хьесталуш дела. Маьрша нах, хьайн маьрша вон хилла дац, ахь цӀера волу-кх. Маьрша вон хилла ца хилча. Ну, вот просто цхьа лулахошна реза ца хилча бохуш, цхьа несерьёзно хӀумаш ду уьш, цхьа. Ладно, хьо нервный волуш, а хьо сразу раз хета, ас хьуна оттар еш ца ба, ас лулахой аьлча, обязательно нах лелош. Нервный хир ву таггам, нервный хир ву, у хир ву таггам. Галла вер ву. Вер ву де таг. Ас хьуна ала ца ба, просто хьайн керта ков вахалш. Вай, хӀун дийр ду? Дитта бас, дац лаьтташ ду-кх сан ков, дац лаьтташ ду-кх. Со цӀера ваьлча, юкъехь асфальт буьллуш бара, перекрёстке Ӏаш ву-кх со, асфальт буьллуш бара. ХӀоккхул меттиг дӀахоьцур яра ахь, перекрёстке Ӏаш, неӀ шор дӀахеца, шен луъучу дӀахеца. Ас дӀахоьцу шуна, и меттиг ю шуна. Аьлла дуй, со эта меттиг дӀахецна, цӀахь муьгуш ду шуна. Юьртан некъан шоралла. И угол дӀа а елла, цул хьалха ас чу узучени, нахе оккхал чу оза валлара шуна, моццал аьлча, туьэр ду. Юха хӀинцций асфальт буьллуш бу. Иштта хӀоккхал дӀахецча, дера хӀоьца цхьа проблема яц, ас хӀун ду латта. ЦӀа вогӀур ву, Дала мукъ лахь. ВогӀур ву, хӀун дина? Но цӀахь иштта Ӏачул цӀера валар волий хета суна. Хьесталуш, хӀунда аьлча со хьесталуш лелалур вац. Со цӀахь Ӏайчи нах цӀера бевлла ма бай, дӀакхетам болуш болу нах. И кхетам болуш цӀера бевлла нахана юкъехь хилар волий хета суна. ЦӀера а бевлла, дуй? Шо цхьа кхетам болуш нах. До цӀахь берш, цхьа хьесталучарна юкъехь хуьлу дела дуй, сан декъа тӀехь Ӏаш хьесталуш, Ӏачул декъа тӀера а ваьлла, хьеста ца луш, къонахошна хилар волий ду-кх. И кхетам хила йиш юй вай? А то цхьа дакъий, лулахой, дакъа а долуш цӀахь хӀунда ца Ӏарий, и цхьа житейский, бытовой хӀумаш дуй? Нет, не то. Не по нам. Со хӀун ала шу, Алла, со ду ветеран. Айдон реза волуш, хӀунда вано ала, прямой. Хьо ала, дац со. Хьуна со хӀунда ваьлла, Ӏийса, хьуна со мел долу хууш ма ду, хӀунда ваьлла, зачем это спрашивать? Хьуна со гуш вац, ахьа эхьа ца бах. Ахьа со санна стаг цӀахь Ӏайла хир доций хьуна а ца хаьа. ХӀинца со цӀа веача цӀахь вуьтур вацарий ца хаьа, хӀунда хоьтту, хьо ца кхеташ ма ваций, хӀунда хоьтту, зачем им, хӀунда дуьйцу? Хьо цӀера хӀунда ваьлла, хьуна со хӀунда ваьлла ца хууш ду. ЦӀа ван йиш яц ца хаьа. ЛадугӀуш ву ахь дуьйцучуьнга, ладогӀа ца до. Ахь ала ца вуьту гой, ахь хӀума со хӀун ала шу, хьо ахь хӀун дуьйцу де аьлла, да? Бехк ма билла, новкъа деана. Цхьа хӀума алийта, ахь хьайн спортзал хилча, хӀума хилча, хьайн хӀума ца бохуш, хьайн болх беш вуьтуш вацара оцу ахь? Дуьйцуш вац, болх ца байтина боху ас, ца бойту кхо болх. ДӀаваьккхина-кх масийтта. Ца бай хьоь, вай хӀинца цу чу ладугӀуш Ӏаш, или соьга кхин керла цхьа хӀума даккха гӀерташ вац хьо, информаци. Вай масийтта дӀаваьккхина, хьо оха чохь дийца ма дийцина ас. ТӀаьхьа дӀаваьккхича дийцина-кх, тӀаьхьа буьйсанаш ма ялахь, хьо дӀавуьгур волуш ву. Таханехь Нохчийчуьра аравалахьара, 21 годехь хилла къамел ду кхунна. Цул хьалха а ваьккхина, тӀаьххьара хилларг и ду хьуна, цӀера вала бахара хьоь, Нохчийчуьра аравала бахара. Ахь хӀун дуьйцу хьо цхьа? Цхьа юханехь цхьа хӀума даккха гӀерташ вац хьо. ХӀун ду ахь? Вац цхьа хӀума даккха гӀерташ, ветеран. Ва со кху дийца ма дийцана ахь. Дийца ма ца витора, маьрша чохь дийца ма дийцана ас. Ца хаза йиш юй сан, ахь дуьйцу шайна. Делахь, аццан Ӏийса, шоьца дан къамел дан, цхьа хала хуьлу шоьца, цхьа муха дийца а. Цхьа нах, цхьа шайн нормально дуьйцург ладугӀуш, цхьа хӀума ду-кх. Ас бохург ду, ас бохург, например, ладогӀа, ветеран, ас хӀун боху, ас просто хьо Ӏедална реза вацахь, я хьо маьждиге лелачарна реза вацахь, хьайн маьждиге а ца оьшу, Ӏедал балха а ца оьшу, кхин агӀо яцара аьлла бара сан цкъа а хьайга. Вай Ӏедал балха ца вахчарна, и Ӏедалехь берш дӀабевлчарна, сайн балха а вара, сайн цхьа лела мегаш дац цо. Ӏедалехь берш дӀабевлча, сайн балха а вара хӀума. И цаьрга мел йолу меттиг дӀа а лаьцна. Хьо мича ву? Цхьа муха ваха везаш ву? Цхьа хьан балхахь воцуш, хӀума а доцуш. Цхьа хӀума а доцуш, хьо муха вехар? Суна вовшах дӀа а ву, ветеран, вала къинтӀера вала, юкъа яц ву. ХӀара ца хаьа цо хӀокхо дан къамелехь, ца кхета-кх со хӀокхунна. Ца кхета-кх. Ас хӀинца, Ӏийса, суна вовшах цхьа накъост ву, как раз, короче, Ӏедал балха вац а лаьа цунна. Беш маьждиге лелаш къахьегна а вац иза. ХӀинца ас цунна цхьа газель эцал ахча тосур дара. Иштта хьайна иштта тӀаьхьахӀоттийна луьтур вара ахь и газель тӀехь, йохьуг я йохьуш, муха мехах йохьуг гойтуш, мичахь дӀавахка иза гойтуш, иштта. Хаза оза хьайн цӀийне дӀасавуьгуш хаза, цул тӀаьхьа ша лелор вара. Вала хайпа. Дела да вуьгур вацара, сан цхьа а тӀаьхьа а тесна. Ша вогӀу веза шена. Ара, хьа, и ду-кх. И ду-кх. Иштта дохчий ду-кх. И боьхам Ӏедалера дӀаяла мегар дац, со Ӏедална реза а вац аьлла, со дӀаволу цхьа хьан ца воьдуш елча, и боьхам эца Ӏедалера дӀаяла мегар дац. Нах бан, нохчий бан, хьийза а беш, зударий, бераш, дӀабуьгуш, хьийзош. Марехь ерг, берах ерг, хьийзош бой, и дӀаяла мегар дац цул а. Со цхьанах волчул дуй? И цуьнан гонахьа еш дӀайолла мегар дац, цаьрга де хьан вопрос задать. И дӀадовла мегар ма дара шу, эццал хан ма ю шу Ӏедалехь. Со Ӏадда а вита ба иза. Со цӀера ве хӀунда ваьллий, хьо балха ца воьдуш Ӏа мегар дарий, соь дуьйцучул дуй? Со санна адам дукха ма ду, со цхьаъ ма вац. И цхьа боьхам дӀаяла мегар дац. Могуш яц, и хьашт дохчу яллуш яц и хӀума. Хала лелалуш ю и хӀума. Цуьнга ло хьайн вопрос. ХӀетахь соьга а ца луш, со Ӏадда а витий. ХӀинца дӀавала мегар ма ду хьо аьлла. Цуьнга ло яхь вопрос, цуьнга ло. Соьга а ца луш дуй. Ветеран, и дӀавалар хьан. Цхьа нисло долуш хӀума дацара вай. И санна цхьа хиниг вала, дӀахӀоттавала. Может, даже хуже. Иза гӀазкхашна кӀелара ву дӀа ца довла хьан. И цунах юха ловзур долуш хӀума. Бу-кх, Ӏийса, хала болх бу-кх. Хьоьга балуш берг соьга балуш бац. Хала болх бу хьайна. Ахьа тӀехь дог лозуш вуй, гуш ву цо, цунна дог лозуш хилча. И ца бу, ас кхиниг бийр бара эр дара, цунна дог лозуш вуй, гуш ду чу. Амма ма дара хьан олийла дац, хӀун де, хала болх бу. Иштта бан. Делла, аш болх беш вуцур ас. Сан просто хаттар деш вара, сан дагадеана хаттар дан йиш яц шуьга ца хаза. Аш шу демократаш ду олуш, шуьга хаттар дан йиш ма яц. Шу Ӏайдале дагӀа, аш вообще вистхила багатто йиш йоцуш чубухкур бу аьлла хета суна. Цхьа хӀума ду, Ӏайдале дахка гӀерташ со ма вац, цхьа Ӏайдале ваха гӀерташ, ас малар иза, цхьа даьхни кхобуш Ӏад ир вара, но суна цхьа хӀума хаьа. Нохчий Ӏайдале баьхкича, нохчий бакъдерг ало, бакъдерг ала йиш йолуш хир ву. Мел лакхара даржехь валахь, нах ма хьийзабе, Ӏовде, сабар дел, туьйр ду, ала йиш хир ю. Хьайн машен жимма милаш лелаел, ара хьо бӀа машен охрана а хӀоттийна хуьлу, хьераваьлла чохь. Хьо мила ву, мукъане а? Хьо хьайн цхьа болх ахь нарм хаьржина ву. ХӀара хьайн бераш, хӀара хӀумаш юй. Так. Нормально лела алал кхаьга. Нохчий цӀе бех ма ел. Хьан кӀанта до Журавель нет? Ахь медаль а еллина йолу цхьа газо. ТӀаккха нохчий, гӀазкхи туьрмашкахь нохчий бераш хьийзадо. Хьан кӀант гагуш етташ ю цхьа пекъарна. Къуръан да гина, хӀара гинера бохуш. И Къуръан питаш ю шу. Но хьан кӀант хӀара динера бохуш ю, нохчий бераш хьийзош ду. Дуй, ала йиш яц. Сабар дел, хӀара къен зудчун ку бахьа шен зарплата ма сецаде бу ахь, де цуьнан зарплата хӀунда сецадо? Пошёл, хӀара санна газа тхуна цхьа хьан должность тӀехь цхьа а оьшуш яц. ДӀаяьккхала хӀара, юха возбудить дан деза. Прокуратура, следствие, прокуратура, мел возбудить. Халкъ ахча дууш. Юха хӀара боьха хӀума, хӀокхунна гергара миг денлиг, дӀа мел йолу боьха хӀума ю дарже хӀоттийна. Шайн лугара, нехан халкъ хьан ахча а дууш. Чу юлкху хӀара хӀума яц. Чу юлкху хӀокхеран. ХӀара хьесталуш болу, хӀара гезаре хьесталуш йолу хӀума чу юлкху. Эцу хӀуманна хьесталуш ду-кх вай. Со вац хӀокху вийца веш верг. Со вац. Сан характер яц, нерваш яц. Со вац. Со цхьаъ бен вац. Система ю Нохчийчохь. Кадыровер бийца беза, нах хьийзош, ваьхьаш дегӀош. Нах хьийзош. Со ма вац. Со тахана дӀаваьлча Кадыров чохь вош и система йош ма ю. Нохчий ма ду вай дуьйцург. Цхьа таг вац вуьйцуш. ГӀазкхаша хӀоттийна система ю, нохчийчу хӀоттийна, къам чу са ца дайчу, вахтеӀош, хьийзош, бойуш. КӀант вевзаш, коле хьалха а вуьллуш. Вай шуна ахь Нохчийчохь нормально ду олу-кх, нохчийн юкъехь нормально ду. Ну, Россехь цхьа хьан кӀант вевий вахь ма ца вуьллий. Россехь цара шайна мага ма ца дой, но нохчийн юкъехь мага дойту. ХӀунда аьлча нохчий бех беш хӀума ду. Вай шуна хӀара хӀума ша яхийта мегар дац шуна, паргӀат йолийта мегар дац шуна, хӀокхара арш хьоьху хӀун дийр ду, хӀокхера закон ду кхин, нохчийн закон. Дац нохчийн закон, амма арш хьоьху школе хьалха бераш вахьа а дохкуш ду, дац, нохчийн закон дац. ГӀазкхаша вайн юкъехь, эцу Кадыровега леладойтуш. Ну, бусулба динехь мегаш ду, хӀунда аьлча Магомед шен гергарниш байина бах. Цуьнан гонахьа гергарниш байора, байора дера, дина хӀума дац. АллахӀ къобал ца во аьлла дац. ХӀокхеран хӀума ду-кх, бусулбанийн хӀума дуй, гӀазкхаша йохкийна, нохчийн хӀума дац. И ду дуьйцуш. Аккха хьан и цӀахь дуьйцийла яц, цӀера волу-кх аккха. Иштта ваьлла ву-кх со цӀера, и цӀахь дуьйцийла йоцу де. Кхин хӀума дуй, Ӏийса, ала хӀума дуй? А да, хӀума да, да, латта ду. И цхьа хьан гӀур дац. Ветеранском догдохкинца Москва вац, эскорте Ӏовохуш хьайн, первый тӀе бевлча хьайн. Бераш тӀера Ӏадохуш машен тӀехь. И цхьа конфликт яьллера церан. По Старопромыслов догӀу. Ӏовига е бохуш, цаьрца Москва охрана чу а хецна. Царна трасса дӀа а лаьцна, сигналаш деш. Ирахь автомат ечу. Цхьа ши-кхо машен хьаэца. Хьаэца, дӀайса ву, вуй, кхин князь мац, кхин цара мац бохуш, бераш, еш, еш. ТӀаккха суна догдо, например, премьер-министр хӀоттира-кх Басаев Шамиль. Цига дон дӀа а бахана, зударий лаьцна араяьлла газ бохуш. И церан цхьа а поддержка яцара нохчий ца хилча. Масхадов къонах вара, но гонахьа беш, гонахьа беш вара. Цхьа а поддержка яцара церан, вай нохчий ца хилча. Цунна и гӀазкхи поддержка, цундела тӀехула цхьа хӀокху дон нохчий кхара. Дин коч Ӏуьттуш дара-кх цунна, и шарӀа Яндарбиев ша дӀаволчехь хӀун бара, цунна коч Ӏуьттуш дарий хууш ма ду. Яндарбиевс хӀун элира? Ша хьоьга дӀалуш ерг маьрша бусулба пачхьалкх ду. Уже коч Ӏуьттуш ву, вай. Бусулба пачхьалкх ду. Вай Намного больше дара боху вай оцу хенахь. ХӀара и мел йолуш вал, хӀара и Халимов, хӀара мел йолуш гора, это так. Намного больше дара боху ас вай. Аьлла йолу маршонна ду ас. Первый тӀом боьдуш, Масхадовн гонахьа охранаш яцара шуна, царна машенах кхо-виъ стаг ца передвигаться деш вара. Кхетий шу? Ну, тӀом дӀабаьлча, охрана еза езара цунна, хӀунда аьлча и вен гӀерташ хӀара жамаӀаташ мел-мел хӀумаш йохкуш яра. ГӀазкхех ларвала везаш вацара, хӀара жамаӀат чу бу, хӀара боьхурш юй, царах ларвала везаш хьалхаваьттинера-кх цунна. А тӀом боьдучу и машенаш хӀиттина лелаш вацара шуна. Цхьа а вацара шуна. Но тӀом дӀабаьлча, хӀара боьхурш ярий, уьш яра-кх и вен гӀерташ, хӀума чекх ца далийта гӀерташ. Иза-м къонах вара. Ду да вара иза къонах. Просто хӀара гонахьара боьхурш йолу, цхьа хӀума чекх ца далийта вара. Зендарбес бахаш, я хьоьга дӀалуш ерг маьрша бусулба паччахь. Какой маьрша хӀун паччахь дӀалуш? Бусулба паччахь. Уже коча долуш ву цунна. Ну, ша воде дӀавоьду-кх, цунна Далла вай тӀом баьлча, катаре дӀавоьду-кх. Кхетий шу? Ца вогӀу Европе хьа а веана кхузах. Цхьа кхуза болх бан Ӏедалшца гергарло. Катаре а веди, цхьа особняк чу а, цуьнга я юуш, цо сом лур ду аьлла. Сом даларх цо лур ду до? Ара хӀун ду, сом делча, тӀом бан дуй? Вайн тӀом боцург дукха хӀумаш ду, вай тӀемаш дукха балур болуш ма бац. Кхетий шу? Иштта нах ца беза вайн. Вайн къоман бала болуш нах беза. Цхьа джихадаш дайта нах ца беза вайн. Ас бахьана цӀий первый тӀом боьдучу охранаш яцара-кх цунна. И цхьана машенах дӀавоьдура-кх. Гина-кх вайн. ТӀом боьдуш веана, гина-кх вайн. Тхан юьрта веана, юьрта аьлча эца. Веана. Курш-Эвланий, Гелганий, эца юккъехь цхьа тӀом болуш, 95-й годехь цхьа движение яра-кх. Цига веана хилла дагадогӀу шуна. Август бутт бу, маца ду, дага ца догӀу суна. И бутт, август бутт буй те моьтту суна. Цига веана цунна охранаш яц, цу ма яц, УАЗик яра моьтту суна, масийтта накъост. Но и первый тӀом дӀабаьлча, охрана лаца езара-кх цунна хьанах. Лацара гӀазкхехь. Нохчехь. Муьлха нохчехь? Магомедца байина гергарниш, кхиниш. Вайна байина цара Масхадов вуьйр ву дера, мостагӀа хӀу хьа. Но цунна коча доьллара-кх цара, и дин Дудавна, Дуда светский стаг ву, Масхадов светский хилла стаг ву. Царна дин дойуш дан, но коча Ӏуьтту кхунна. Гонахьа мел йолуш ваьлла ю-кх. Кхетий шу, и ду-кх. ХӀара ма дийца бах. ХӀара дийца хилча, цӀера вала веза-кх. А, дакъа дара аьлла, цӀахь Ӏийр ву хӀинца, дакъа, аккха балха оьцур ву. Не, не, лайш дац, лайш дац. И шуна, Ӏийса, мига, шуна мига. Тхуна ца мига. Кхетий шу? Иштта волий хета-кх. Декъера ваьлла, зато бакъдерг ала, хӀума йиш йолуш ву-кх хьо. Маьрша ву-кх хьо. Хьайн совесть дуй? И совесть. И хьан цхьа яхь, юьхь я ма я яхь. А шу яц, и шу цӀахь хила йиш йолуш яц, аша и нах вахтахь. Вай халкъе ца бах. До цхьа хьесталуш болу нах буй, иштта цхьа хьесталуш. Ахмат, сила, Россия, мощь, Аллах. Шуна шу и яц. Шу цӀахь Ӏийр, дика Ӏийр ду. Со-м цӀахь Ӏачу газ йоцуш Ӏаш ву, газ дӀахар. Ветеран. Дика Ӏийр ду. Оккхахь, иштта арахь воьдуш вогӀуш цхьа милиционер хуьлу, полицейский тӀе веача, цунах хьестал оьшуш, хьестал везаш ма ца хуьлу, ца хуьлу. Ле балхахь волчу нах начальник вара аьлла, цунна хьалха зуда лело дезаш ма ца хуьлу, ца хуьлу. Цхьа хӀума дац, цхьа хӀума ца. И ду оккхахь маьрша ву Ӏийса. Маьрша корта хьала а айбина, чу а вогӀу, ара а волу, цхьа да хьуна тӀе веача цуьнга маьрша. Масканаш а яьхна, автоматаш а эцна лелаш бац кхеран полицейскийш. Кхеран полицейский шен хила езаш йолу хӀуманца а бу. Масканаш а яьхна дуй, цхьа автоматаш а эцна, дӀахӀитта, цхьа бохкуш бац. ХӀара маьрша меттиг ю хӀара. И маьрша меттиг вайна езара. Кхеран аша ма аллара, конституци тӀехь хьайна лаахь дин леладе, мали хьо керста вуй, бусулба вуй. Вообще, цхьаннех теша вац, хоьттуш кхеран да дац. Маьрша аш. А вай маьрша хӀуьттур вац, бусулба вацахь бохуш дуй. Юха жима Ӏийча, Афганистанехь санна хӀоккхул маж хила еза, хӀара яц, вай и къам даха дуьтур долуш. ТӀаккха цо маж кхилиг дера, тӀаккха и Магомедца байна аьлла, бойуьйтур бу вайга. Овш. Цо больнице вахча, меда вуй, молланаш эца ца деза. Больнице вахча, и вуй, дуьйцуш хаза дац, цхьа тӀейохам хуьлар, и мотт гӀайба хуьлар, и хӀумаш яхь ца еза. ДӀавахча волуш ву Ӏийса больнице, кхетий, массо а кийча бу. И ю маршо. Керст, боьха керст нах бу хьуна уьш. Бусулчу нах цхьана метте била а ца магош, цхьа боьха хӀума шуна иштта. нахе а хьоьжуш. Пачхьалкхаш шина Ӏаш, кхетий, диканна а, вониг къаста а деш. Цхьанне ахча дала а ца деза, цхьа а подкупить ван а ца веза, хьо нийса вуй, хьо нийса новкъа тӀехь чекхвалур ву хьо суде гӀахь. Цхьа а шариатский судиш яц хьуна, нехан шайн адамийн судиш ю хьуна. Судьяна ахча дала а ца деза, хӀума а яла а ца еза, цо бакъ валахь бакъ эр ду хьуна по закону, вацахь вац эр ду, хьо мел чӀогӀа вехаш валахь, хьо мел чӀогӀа къе валахь. Разница чу еш? Бусалба пачхьалкхахь муха хуьлу, боьха керста пачхьалкхахь муха хуьлу арвар дахар. Зарплатанаш чу а ца сеца догӀун, фонд Аймани дай, хӀокхун фондан дай, бохуш хьоьга цхьа а проценташ ца йогӀун, налог дӀало ахь, стеха кхин итт итт луш вац со стагана, иза Ӏедал. Кхетий хьо, ма лолла цара шайн хенан зарплата, хьа? Хьо балхал дӀаваккха йиш яц шайн, просто так, дӀавала, дӀагӀо ала йиш яц, ицне хьуна. Церан эца Магомедс, эца гӀамаршкахь колодцаш яха, эццал Делан ницкъ а белла хилча, ваийтина а хилча, колодцаш йохуш дел, цхьа больницаш дӀайоьллуш. И гӀийла нахегара хьа а ца йоккхуш хӀума. Царна гӀо деш лелла, иштта цхьа цо хӀумаш и перечислить дан кхеран далахьара дац цхьа хӀума дина. Я инвалидашна гӀо деш, кхеран инвалидность дуьллу могуш вац, допустим, пенсия йоьду хан тӀекхаьччехь пенсия ло, бере доьшуш юьйту. ХӀинца и Магомедс и хӀумаш лелийна аьлла, да дуй, цхьа хӀума дина и цо, ваийтина волу ба иза. И хӀу, цо иштта хӀара лелийнера хӀу дийца, туьйранаш дуьйцу. Цхьа туьйранаш дац, общий чӀогӀа дика стаг вара, цӀена стаг вара, къахетаме вара, ма кӀезиг хьекъал долу стаг ву хьо, ма хьай. И туьйранаш дуьйцу, и туьйранаш дуй. Хьоьгахь дукха дуй, гуш ду, хьо дукха хьекъал долуш вуй, гуш ву. Ахьа аьлла цаьрга кхийтара со хьоьга, хьекъал дукха дуй. И туьйранаш дуьйцур ду-кх вайн. Цхьа хӀума дийца хӀума ма ду, и туьйранаш дац. Цхьа хӀума дац-кх дийца. Дийцийша делахь, цо динарг хьан дийцийша. До къахетаме варий, дика варий, и хабарш а ца юьйцуш. Иштта хӀара а динера, хӀара ду аьлла дийцийша. Цхьа хӀума дац-кх. Ӏа дезар дукхаш ладугӀуш ду йо, хӀара дуьйцуш, хала Ӏийр дукхаш ду, чу а ваьхча хала Ӏа дезар ду.